Fyrsti þingfundur á kirkjuþingi 24-25 er hafinn. Fyrsta mál á dagskrá er kosning fyrsta og annars varaforseta. Það eru Kristrún Heimisdóttir og Steindór Runneberg Haraldsson. Þau hafa bæði gefið kost á sér áfram. Eru aðrar tillögur? Svo er ekki, svo þau skoðast samþykkt. Þá er kosning 2 þingskrifara og þau hafa verið Axel Árnason Jarvík og Áslaug Kristjánsdóttir. Eru aðrar tillögur? Svo er ekki, þannig þau skoða samþykkt. Þá er kosning til fastanefnda og þá ætla ég að biðja Hermann að setja upp fastanefndirnar. Fyrst er það allsherjarnefnd og þið sjáu nöfnin þarna. Geta fulltrúar samþykkt þetta? Jú, það er óbreytt, við þurfum samt að láta kjósa það ef það koma aðra tillögur. Það er ekki, þá kjósum við Auður Torberg hefur verið Já, hún er ennþá hann inni. Varamaður hennar kemur inn í þessa nefnd, á að vera komin hann inn. Tekur bara hennar sæti í öllu, það þarf bara að leiðrétta þetta. Og þá er enga aðrar athugasemdir við allsherjarnefnd. Auður Torberg hefur verið formaður og varaformaður hefur verið Axel Árnason Jarvík. Eru aðrar tillögur? Ríkharður er í nefndinni eins og hún er núna. Hann er ekki að hætta á kirkjuþingi. Hann er orðinn aðalmaður. Jú, en hann er ekki kosinn í nefndina varamaðurinn. Það er bara þeir sem eru fulltrúar. Hann er bara með leyfi núna þetta kirkjuþing. Varamaður hann situr í nefndinu sem hann hefur verið í. Eru aðra tillögur formann og varaformann? Svo er ekki, þannig það skoða samþykkt. Þá er það fjárhagsnefnd og þau eru þarna að birtast og þarna eru athugasemdir við fjárhagsnefnd eða aðra tillögur. Svo er róa sig. Svo er skoðast þú samþykkt. Margrét Eggertsdóttir er formaður og varaformaður er Sigurður Grétar Sigurðsson og vil ég henda honum út á í tilefni dagsins. Eru aðrar tillögur? Svo er ekki, þannig að þau skoðast samþykkt og þá er það löggjafarnefndin og aðeins að hífa hana upp þarna. Þarna sjáu þið nöfnin. Er einhver athugasemdir við löggjafarnefndina eins og hún er núna? Ég ætla að leggja Konráði varaformaður. Þeir sem geta samþykkt löggjafarnefnd, eru einhver aðrar tillögur, þannig að hún er samþykkt og Bryndís Malla Elídóttir hefur formaður og Konráð Gylfason er varaformaður. Eru aðrar tillögur? Svo ekki, svo þau skoðast samþykkt. Þannig að þá er þessi liður búinn. Og þá er komið að fyrsta máli. Það er skýrsla biskups Íslands og stjórnar þjóðkirkjunnar 2014 og flutningsmaður er Guðrún Karls Helgudóttir og Rúnar Vilhjálmsson og gef ég þá Guðrúnu Karls Helgudóttir biskupi Íslands orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ég flyt hér fyrir hluta fyrsta máls sem er skýrsla biskups Íslands. Biskup Íslands fer með yfirstjórn þjóðkirkjunnar eftir því sem kirkjuþing mælir nánar fyrir Biskup Íslands gætir einingar kirkjunnar og hefur tilsjón með kristnihaldi, kenningu kirkjunnar og þjónustu samkvæmt 3. grein laga nr. 77/2021 þjóðkirkjuna.
Biskup Íslands boðar til biskupafundar sem meðal annars endurskoðar skipan sókna, prestakalla og prófasdæma og setur fram tillögur breytingar í þeim efnum og fjallar málefni varða trú, kenningu kirkjunnar, helgisiði og helgihald, samanber starfsreglur biskupafund nr. 34/2022-2023. Biskupaskipti urðu á árinu en Agnes M. Sigurðardóttir, biskup Íslands, lét af störfum 1. september síðastliðinn sökum aldurs. Þann dag vígðist Guðrún Helgadóttir til biskups Íslands en tók við ákvörðunum biskups á vettvangi stjórnsýslu hinn 1. júlí síðastliðinn og voru þá 2 biskupar í þjónustu frá 1. júlí til 1. september. Agnes var fyrsta konan til að gegna embætti biskups Íslands en það markaði nýjan kafla í jafnréttismálum kirkjunnar. Hún hefur fengist við afar krefjandi starf fyrir þjóðkirkjuna og gengið í gegnum mikla breytingar bæði hjá þjóðkirkjunni sem og í samfélaginu öllu. Biskup Íslands hefur að venju komið fram og tekið þátt í ýmsum viðburðum og fjölbreyttum samkomum yfir árið en það mikilvægt hlutverk biskups að vera þáttakandi og styðjandi í lífi þjóðar. Agnes biskup lauk vísitasíum sínum í byrjun sumars. Biskup og vígslubiskupar hafa verið fulltrúar Þjóðkirkju Íslands við biskupsvígslur og tekið þátt í ráðstefnum og fundum á erlendri grundu. Helgistund með biskup Íslands á aðfangadagskvöld og jólamessa í Hafnarfjarðarkirkju voru sýndar í Ríkissjónvarpinu, auk þess sem bein útsending var frá biskupsvígslunni 1. september síðastliðinn. Þá messaði biskup í Dómkirkjunni samkvæmt venju á nýársdag, páskadag og sjómannadaginn sem útvarpað var í Ríkisútvarpinu. Biskup predikaði og blessaði í fjölda annara guðsþjónusta víðsvegar landið og leiddi helgistundir í vísitasíum. Biskup Íslands þjónaði fyrir altari í Dómkirkjunni við setningu alþingis og við innsetningu forseta og einnig á 17. júní. Á aukakirkjuþingi 27. október 2023 samþykkti kirkjuþing að vígslubiskupar færu með allar stjórnsýslulegar ákvarðanir biskupsembættisins sem lögfylgjur kynnu að hafa, þar til nýr biskup tæki við embætti. Tilefni þeirrar ákvörðunar var úrskurður úrskurðarnefndar þjóðkirkjunnar nr. 2/2023. Verkaskipting var með þeim hætti að vígslubiskup Skálholts umdæmis Kristján Björnsson bæri ábyrgð á þessu hlutverki í prófasdæmunum 3 á höfuðborgarsvæðinu en vígslubiskup Hóla umdæmis Gísli Gunnarsson í landsbyggðarprófasdæmunum. Biskupsstofa gerir fjárhagsáætlanir fyrir þau svið heyra undir biskup Íslands í samráði við rekstrarstofu og starfar samkvæmt þeim fjárheimildum sem kirkjuþing samþykkir. Biskupsstofa hefur eftirlit með því að sviðin haldi sig innan fjárheimilda. Biskupsstofa veitir söfnuðum landsins ýmsa ráðgjöf og þjónustu. Boðið hefur upp á fjölda námskeiða í héraði og hafa þau fengið góðar viðtökur. Bæði hafa verið námskeið á vegum fræðslusviðs og einnig verið boðið upp á námskeið við samtal við sóknir á vegum tengiliðs sókna hjá biskupsstofu, þar sem farið yfir störf, starfsemi og hlutverk sóknanemnda. Þetta framtak hefur mælst mjög vel fyrir og mikil eftirspurn eftir þessari þjónustu. Skjólið athvarf fyrir heimilislausar konur starfar undir verndarvæng biskup Íslands á tímabilinu 1. október 2023 til 12. september 2024. Nýttu 66 konur sér þjónustu skjólsins. Heimsóknirnar voru 1092. Af þeim voru 22 konur að koma í fyrsta skipti en konurnar voru á aldrinum 19 til 16 ára. En að meiri hlutinn, eða 60%, var á aldrinum 26 til 45 ára. Aðsókn í skjólið virðist aukast eftir sumarfrí starfsmanna en að meðaltali komu 5 konur í heimsókn daglega frá október 23 til júlí 2024 og í ágúst til september nú í ár komu 8 konur í heimsókn daglega. Peace in and with creation yfirskrift ráðstefnu ritara samkirkjumála á Norðurlöndunum og Eystrasaltslöndum og hún var haldin í Reykjavík í janúar síðastliðnum. Alls sóttu 30 manns ráðstefnuna sem gekk vel í alla staði. Sálgæslu og fjölskylduþjónusta kirkjunnar hefur verið þéttsetin á starfsárinu. Heildarfjöldi viðtala voru 3000,
sem skiptast á 3 starfsmenn. Viðtölin skiptast í sorgarviðtöl, handleiðslu, sálgæsluviðtöl, sambúðaviðtöl og fjölskylduviðtöl. En flest viðtalna heyra undir 3 síðustnefndu. Fjöldi starfsfólk kirkjunnar, vígðir sem óvígðir þjónar, sækir handleiðslu hjá sálgæslu og fjölskylduþjónustu kirkjunnar sem einstaklingar eða í hópum. Frá 1. janúar síðastliðnum hefur prestur sinnt vinnu við að aðstoða þolendur ofbeldissambanda, bæði með einstaklingsviðtölum sem nú hafa náð 420 skiptum sem og með hópstarfi. Þá starfa jafnframt hjá þjónustunni 2 fjölskyldufræðingar sem aðstoða fjölskyldur fanga, en er að ræða stöður greiddar af félagsmálaráðuneytinu, Þrátt fyrir að hægt sé að leita til þjónustunnar í gegnum fjarfundabúnað, lýsir starfsfólki yfir áhyggjum á landsbyggðinni sem þau myndu vilja hlúa betur að. Hum.is er vefur sem fræðslusvið vinnur að með UT-sviði, en vefurinn hefur það að markmiði að veita fólki á öllum aldri greiðan aðgang að heildstæðri og nútímalegri fræðslu kristna trú. Sviðin hafa einnig unnið í sameiningu að uppfærslu á vefnum efnisveita.is. Kirkjudagar voru haldnir í Lindakirkju dagana 25. ágúst til 1. september síðastliðinn. Yfirskrift dagana var Sælir eru friðflytjendur. Kirkjudagar voru vel sóttir, bæði helgihald sem og vinnustofur. Fræðslusvið tók virkan þátt í undirbúningi og framkvæmd kirkjudaga og hefur unnið eftir fyrir yfirskriftinni Sælir eru friðflytjendur og hefur unnið efni undir yfirskriftinni Sælir eru friðflytjendur til þess að nota í kirkjustarfi í vetur. Meðal annars unnið að gerð myndbanda fyrir samfélagsmiðla sem og gerð fræðsluefnis fyrir barnastarf, kirkjunar, fermingastarfið og fullorðinsfræðsluna. Og ég verð bara að nefna hér hversu vel heppnaðir þessi kirkjudagar voru og þakka öllum þeim sem að tóku þátt og skipulögðu þetta. Þeir voru algjörlega kirkjunni til sóma. Leikmannastefna var haldin í Grensáskirkju 14. október 2023. Þar var samþykkt að starfsmenni leikmannastefnu yrði endurskoðuð með það markmiði að vera vörn og vígi sókna og safnaða í þjóðkirkjunni, bæði gagnvart ríkisvaldinu sem og kirkjustjórninni. Samþykkt var að kjörin yrði 5 manna starfshópur, 3 einstaklingar af hálfu leikmannastefnu og 2 frá sóknarsambandi sem undirbúa stofnun slíks félagssamtaka sem leysa mun af hólmi sóknarsambandið og leikmannastefnuna. Aðgerðateymi þjóðkirkjunnar fekk til sín 6 tilkynningar á tímabili skýrslunar, það er frá 1. október 2023 til 30. september 2024. Á borði teymisins eru nú 11 mál, þar af eru 5 í bið og verið að ljúka 4 og unnið að könnun 2 mála. Á tímabilinu var 3 málum lokið endanlega og rétt að taka fram að teymið heldur ekki skrár yfir aðila sem leita ráðgjafar hjá teyminu eða upplýsingar, en árlega berast teyminu nokkur slík erindi. Söngmálastjóri sinnti fjölmörgum verkefnum á sviði kirkjutónlistar. Hún hafði umsjón með upptökum á útvarpsmessum, sá vikulega aðstoð við sálmaval og útvegun organista í messur guðfræðinema. Söngvahátíð barnanna var haldin 1. apríl, bæði á Akureyri og í Reykjavík. Þá fór Sálmafoss fram 30. ágúst á kirkjudögunum, en alls tóku 16 kórar þátt, en 550 kirkjukórsöngvarar voru heiðraðir fyrir að hafa sungið í kirkjukór í 30 ár eða lengur og nutu heiðursviðurkenninguna Liljuna á kirkjunni 2024. Og það er enn verið að veita þessa viðurkenningu, þannig að ef þið vitum fleiri að þá er það ekkert of seint. Bókasafn Tónskóla Þjóðkirkjunnar var endurskipulagt á árinu, en það rann saman við Bókasafn Þjóðkirkjunnar og heitir nú Bókasafn Þjóðkirkjunnar, kirkjutónlistadeild. Safnið er skráð á leitir.is og er kirkjutónlistadeildin hýst í húsnæði Tónskólans sem flutti í nýtt húsnæði hér í Háteigskirkju í Reykjavík í sumar.
Aðgangur að tölfræði þjóðkirkjunnar, tölur starf í söfnuðum og fleira hefur verið sett upp á innri vef þjóðkirkjunnar, naust.kirkjan.is. Þar hægt að sjá tölurnar á landsvísu sem og í hverju prestakalli. Á vormánuðum hófst innleiðingarferli að nýju skjalakerfi, GoPro, en öll skjöl skjalasafnsins frá nóvember 2012 eru nú aðgengileg á einum stað. Einnig hafa verið fest kaup á fundagerðakerfi GoPro. Það verður notað fyrir fundi kirkjuþings og nefndir á vegum þess. Það hefur í för með sér mikið hagræði og hægt að varpa fundargerðum úr kerfinu yfir á heimasíðu kirkjunnar og betri tenging verður við skjöl sem lögð eru fram á fundinum. Eins hafa skil á fundargerðum nefnda ekki verið góð en það horfir nú til betri vegar. Í júní var skipt bókhaldskerfi en fyrir valinu varð Business Central en breytingin hefur í för með sér talsverðar hagræðingar. Samráðs- og upplýsingafundir, stjórnendur biskupsstofu og rekstrarstofu, biskup, biskupsritari, framkvæmdastjóri og skrifstofustjóri biskupsstofu hittast ásamt forseta kirkjuþings á samráðsfundum á 2 vikna fresti þar sem farið yfir málefni sem efstur á baugi hverju sinni, svo sem ráðningar presta, djákna, tilfærslur og önnur málefni sem mikilvægt að allir stjórnendur séu upplýstir Biskup Íslands boðið á fund stjórnar þjóðkirkjunnar áður framkvæmdanefndar einu sinni í mánuði og þar fer hún yfir það helsta sem á borði biskups og starfsfólks biskups hverju sinni. Þá hafa skrifstofustjóri og framkvæmdastjóri fundað reglulega til að fara sérstaklega yfir hreyfingar í mannahaldi í víðri þjónustu. Allir stjórnendur biskupsstofu fá sundurliðað yfirlit yfir raunstöðu launa miðað við áætlun í byrjun hvers mánaðar og fylgjast þannig með því að þessi stærsti útgjaldaliður þjóðkirkjunnar standist áætlanir. Miðað við yfirlit frá 1. október síðastliðnum launakostnaður þjóðkirkjunnar enn undir áætlun. Þrátt fyrir að almennar launahækkanir á árinu hafi farið umfram það sem áætlað var. Mannauður, þann 1. október var starfsfólk þjónustumiðstöðvar fækkað væntanlega. Var 17 í 15,8 stöðugildum auk 2 starfsmanna kirkjuþings í 1,5 stöðugildum. Margrét Bóasdóttir lauk störfum fyrir kirkjuna á árinu sem söngmálastjóri sökum aldurs. Við starfi hennar tók Guðný Einarsdóttir sem auk þess að sinna starfi söngmálastjóra tók einnig við starfi skólastjóra tónskóla þjóðkirkjunnar. Gyða Marín Bjarnadóttir mannauðsfulltrúi og Margrét Hannesdóttir sérfræðingur luku báðar störfum á árinu. Verkefni þeirra færast á annað starfsfólk, að minnsta kosti til að byrja með. Endurráðið var í störf biskupsritara og samskiptastjóra. Æskulýðsfulltrúi Austurlandsprófastsdæmis Berglind Hönnudóttir lét af störfum á tímabilinu og Gunnfríður Katrín Tómasdóttir sinni starfinu fram að áramótum. 2 prestar létu af störfum á tímabilinu, Dalla Þórðardóttir og Ragnheiður Jónsdóttir. 6 prestar sögðu starfi sínu lausu og voru 4 þeirra ráðnir tímabundið til þjónustu í öðrum prestaköllum. Í lok september 2024 eru 128 prestar á launaskrá í 126 stöðugildum. Þar af eru 6 prestar með tímabundna ráðningu og 3 prestar 3 stöðugildi í námsleyfi. Að auki sinna þeir 3,25 stöðugildum í aukaþjónustu í 7 prestaköllum. 4 fastráðnir prestar eru í fæðingarorlofi. Þjóðkirkjan þakkar þeim sem hafa lokið störfum á árinu fyrir vel unnin störf. Þjóðkirkjan hlaut jafnlaunavottun haustið 2022. Viðhaldsvottun fór fram í október og því starfi nú lokið. Þjóðkirkjan stendur sig vel í að fylgja eftir markmiðum jafnréttis- og jafnlaunastefnum sem samþykktar voru árið 2021. Áramótin 2023-2024 lauk mannauðsmælingum sem fyrirtækið HR Monitor hefur framkvæmt 12 mánaða skeið. Niðurstöður mælingana voru kynntar á prestastefnu í vor og á starfsmannafundi fyrir starfsfólk á skrifstofu þjónustumiðstöðvar þjóðkirkjunnar. Hafa mælingar reynst mjög gagnlegar og mikil umbótavinna farið fram til þess að bregðast við því sem betur má fara, svo sem með námskeiðum og fræðslu.
Ánægjulegt var að sjá að starfsfólki telur sig geta leita til mannauðssviðs biskups, viðkomandi prófasts, sóknarprests, sóknarnefndar og fleiri aðila. Mannauðssvið þjónustumiðstöðvar kom vel út sem afar ánægjulegt enda mikilvægt að starfsfólk allt land geti verið í góðu sambandi við þjónustumiðstöðina og leita til hennar. Mannauðsstefna þjóðkirkjunnar var tekin í notkun nú í október og hún aðgengileg á heimasíðu þjóðkirkjunnar. Góður andi ríkir á biskupsstofu eftir að starfsfólk sameinaðist á eina skrifstofu í byrjun sumars. Starfsemin fer nú fram í kirkjuhúsinu Borgartúni 26. Skrifstofuhúsnæðið ekki alveg tilbúið en það fer þó vel alla. Og mér langar kannski aðeins að nefna hér, það verið aðeins misræmi hérna, hvort ég nota biskupsstofu eða þjónustumiðstöð. En við sem að störfum á biskupsstofu erum öll sammála það að biskupsstofa sé bara gott nafn yfir allt saman, þó þetta séu 2 skrifstofur. Það þá kannski frekar hérna þjónustusvið og rekstrarsvið, en að biskupsstofa sé bara gott nafn, þannig ég ætla bara að nefna það núna. Það vita allir hvað það og þekkja allir. Og kirkjuhús gott nafn yfir húsið sjálft. Biskup þakklátt öllu því góða og mikilvæga starfsfólki sem starfar og þjónar í kirkjunni í launuðum og ekki síður ólaunuðum störfum. Öll vinnum við að sama marki sem að gera kærleika Krists sýnilegan í heiminum. Biðja, boða, trú og veita fyrirmynda þjónustu ekki síst. Og að lokum gott að gera yfirskrift nýliðinna kirkjudaga að okkar og taka alvarlega hlutverki okkar allra sem friðflytjendur. Guð blessi þjóðkirkjuna, þjónar hennar og starfsfólk og öll þau hann að sækja. Takk fyrir. Það ekki venjan að klappa á kirkjuþingi, bara svo til að halda því til haga. En þá tekur til máls Rúnar Vilhjálmsson og flytur skýrslu stjórnar. Forseti, góðir fulltrúar á kirkjuþingi. Á fundi kirkjuþings 2023-2024 þann 9. mars 2024 þá kusu kirkjuþings fulltrúar úr sínum hópi stjórn þjóðkirkjunnar, samanber 4. grein starfsreglna kirkjuþing nr. 10/2021-2022. Aðalmenn auk framsögumanns hér sem formaður, Árni Helgason varaformaður, Arna Gretarsdóttir, Einar Már Sigurðarsson og Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Varamenn Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Guðni Már Harðarsson og Jónína Rós Guðmundsdóttir. Stjórn þjóðkirkjunnar leysti af hólmi framkvæmdanefnd kirkjuþings í kjölfar breytinga á skipulagi þjóðkirkjunnar sem samþykkt var þann 8. mars síðastliðinn í 53. máli þingsins 2022-23 og samkvæmt 3. málsgrein 4. greinar starfsreglna kirkjuþing nr. 10/2021-2022 þá starfar stjórnin á ábyrgð kirkjuþings og lýtur boðvaldi þingsins. Stjórnin fer með æðsta vald í fjármálum kirkjunnar á milli þinga, innan þeirra marka starfsreglur fjármál setur henni. Þá ritar meirihluti stjórnar firma þjóðkirkjunnar. Kirkjuþing samþykkti að stjórnin sem fyrst væri kosin sæti fram að reglulegu haustþingi 2025. Stjórnin fundar mánaðarlega, fundagerðir stjórnar aðgengilegar á vef þjóðkirkjunnar. Auk stjórnarmanna situr Birgir Gunnarsson framkvæmdastjóri stjórnarfundi ásamt Eiríki Guðlaugsinni, ritara stjórnar, og eftir að séra Guðrún Karls Helgadóttir tók við sem biskup Íslands hefur hún setið stjórnarfundi ásamt biskupsritara séra Evu Björk Valdimarsdóttur. Fundir stjórnar fóru að jafnaði fram í fundarsal þjónustumiðstöðvarinnar en einn fundur var haldinn í Skálholti og hófst hann á skoðun á þeim framkvæmdum sem áttuðu sér stað á staðnum og fundi með stjórn staðarins og starfsmönnum hans. Þá hefur stjórn þjóðkirkjunnar fjallað á fundum sínum skipulag og rekstur staðarins.
Miklar breytingar hafa átt sér stað í rekstri þjóðkirkjunnar á þessum stutta tíma sem stjórnin hefur setið. Þar ber helst að nefna að nýr biskup tók við, starfsemi þjónustumiðstöðvarinnar flutti í nýtt húsnæði og nýtt skipurit var innleitt. Þær miklu breytingar hafa tekist vel og vill stjórnin koma á framfæri þökkum til allra þeirra sem tóku þátt í innleiðingu þessara breytinga og sérstakar þakkir frá Birgir Gunnarsson, framkvæmdastjóri, og Eiríkur Guðlaugsson, ritari stjórnar, fyrir gott samstarf. Stjórnin hefur unnið að því að setja sér vinnureglur og fékk stjórnin Bjarna Snæbjörn Jónsson ráðgjafa sér til fulltingis við þá vinnu. Eru reglurnar lagðar fram sem viðauki við skýrslu stjórnar. Og ég kem kannski að því hér á eftir að þetta reyndist okkur gagnlegt að fara þannig í gegnum verklag sem við ætluðum að hafa í heiðri við okkar störf. Framkvæmdastjóri hefur annast mánaðarlega rauntölur hvað varðar fjármálin úr bókhaldi kirkjunnar samanborið við áætlun. Með tilkomu nýs fjárhaldsbókhaldskerfis hefur reynst unnt að fá nákvæmari og uppfærða stöð úr kerfinu og það er mikil framför frá því sem áður var. Rekstur þjóðkirkjunnar hefur gengið vel á árinu og raunar umtalsvert betur en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir. Ef framfer sem horfir mun reksturinn skila afgangi á árinu og það er mikið fagnaðarefni en stjórn leggur áherslu á að halda þurfi áfram samstilltu átaki allra hlutaðeigandi við að halda rekstrinum í jafnvægi og mynda burðugan varasjóð. Þess má nú geta, sem eru umtalsvert tíðindi, að varasjóður sem þegar hefur myndast nær nú því hlutfalli af gagngjaldi ríkisins sem reglur þjóðkirkjunnar kveða á um. Fjárhagsáætlanagerð fyrir árið 2025 hófst í september. Í áætlun er gert ráð fyrir tekjum að fjárhæð 4.684.163.833 krónur. En útgjöldum að fjárhæð 4.684.025.718. Og þar af leiðandi tekjuafgangi upp á rúm 138.000. Það er mikil framför frá fyrri árum en á síðasta ári var áætlaður halli upp á 25 milljónir krónur. Á árinu var unnin úttekt á upplýsingamálum þjóðkirkjunnar og í kjölfarið hófst vinna við að endurskoða og draga úr þeim kostnaði sem hefur tekist vel en vinna við það er enn í gangi. Nú í fasteignamálum að þá dró til tíðinda árinu er biskupshúsið að Bergstaðastræti 75 í Reykjavík var selt. Kaupverðið nam 360,5 milljón sem stjórn telur viðunandi verð fyrir eignina. Líkt og áður hefur verið rætt og ritað verður kaupverðið sett í varasjóð þjóðkirkjunnar. Samhliða sölu eignarinnar hófst leit að hentugu móttökuhúsnæði fyrir biskup og hefur nú verið gengið frá samningi leigu á hæð af Tjarnargötu 4 í Reykjavík sem verður nýtt móttökuhúsnæði. Aðrar eignir sem seldar voru á árinu eru Dalbraut 2 Dalvík, íbúðarhúsið að Syðra Laugalandi í Eyjafirði og Smáragata 6 í Vestmannaeyjum. En söluferli á hinum tveimur fyrrnefndu eignunum var þegar hafið áður en stjórnin tók til starfa. Samanlagt kaupverð þessara eigna var 200.250.000. Nú stjórnin hefur fylgst með ráðstöfun eigna svo sem með leigusamningum og lóðarleigu og er sífellt leitast við að hámarka þær tekjur sem þjóðkirkjan hefur af nýtingu eigna. Viðhald fasteigna fór fram úr áætlun á árinu og skýrist það mest af því að upp kom raki og mygla í prestbústaðnum að Breiðabólstað svo ráðast þurfti í mjög kostnaðarsamar aðgerðir. Stjórnin telur nauðsynlegt að fasteignum þjóðkirkjunnar verði sinnt betur og með markvissari hætti. Það er ekki góður business að reka fasteign sem að drapast niður. Það er einhver versti business sem að hægt er að hugsa sér. Nauðsynlegt skref í þessa átt er skýrsla ástand fasteigna sem er í vinnslu hjá fasteignasviði
og er áætlað að verði tilbúin þegar kirkjuþing kemur saman á nýju ári. Ýmis önnur mál rötuð að borð stjórnar. Það má meðal annars nefna málefni Reykholtsstaðar sem eru mjög flókin. En það þarf að endurskoða núverandi fyrirkomulag á rekstri staðarins. Í því sambandi hafa formaður stjórnar og rekstrarstofa átt samskipti við fyrrverandi sóknarprest og stjórn og einnig við formann Snorrastofu í Reykholti. Eins hefur stjórnin fjallað málefni Jöfnunarsjóðs og Kristnisjóðs og átt fund með formanni úthlutunarnefndar sjóðanna störf og verkferla nefndarinnar. Þá hefur formaður stjórnar átt ásamt stjórninni fundi með kjaranefnd þjóðkirkjunnar vegna hlutverks nefndarinnar og ákvarðana hennar bæði varðandi kjarasamningamál og samræmingu þóknana og greiðslna fyrir störf innan þjóðkirkjunnar. Og eitt af málunum sem liggur hér fyrir þinginu er framhald af þessu samráði við kjaranefndina af hálfu stjórnarinnar. Eins og fram hefur komið að þá hefur stjórnin unnið að vinnureglum sem skýra stöðu, ábyrgð og verkefni stjórnarinnar í samræmi við samþykktir kirkjuþings. Reglunum er ætlað að vera til leiðbeiningar fyrir stjórnarmenn í störfum sínum. Viðsnúningur hefur orðið í rekstri þjóðkirkjunnar til hins betra og stefnir í rekstrarafgang á þessu ári og því ber að fagna, en ýmsar áskoranir og úrlausnarefni eru þó framundan. Þjóðkirkjan þarf að marka sér stefnu og reglur umsýslu og ráðstöfun varasjóðs sem nú hefur myndast. Og það snýr þá bæði að ávöxtun sjóðsins og því undir hvaða kringumstæðum hann er nýttur. Varasjóð skal ekki nýta til almenns reksturs kirkjunnar. Skálholtsstaður hefur sérstaka stjórn, framkvæmdastjóra og tekjustofna. En málefni staðarins koma jafnframt inn á borð stjórnar þjóðkirkjunnar, sem þó hefur takmarkaða yfirsýn yfir reksturinn á staðnum. Það er ástæða til að athuga hvort og þá hvernig skilgreina megi betur stöðu Skálholtsstaðar í skipulagi þjóðkirkjunnar. Til að auka gagnsæi og til að viðhalda því góða trausti sem ég tel vera í gildi milli stjórnanna og til að tryggja að stjórnin sjálf hafi fullnægjandi yfirsýn og upplýsingar starfsemina. Fasteignastefna þjóðkirkjunnar þarf að vera heildstæð og hún þarf að byggja á raunhæfu mati á ástandi og rekstrarkostnaði fasteigna. Húsnæði í eigu kirkjunnar þarf að vera vel við haldið svo verðmæti spillist ekki, en ástandsskýrsla þar er í vinnslu eins og áður sagði. Þá þarf að taka tillit til markaðsaðstæðna þegar gjald fyrir afnot af fasteignum kirkjunnar er ákvarðað. Meta þarf sjálfstætt og heildstætt hvaða húsnæði þjóðkirkjan skuli eiga og hvaða húsnæði leigja. Jarðeignir í eigu þjóðkirkjunnar skuli gilda önnur og strangari sjónarmið. Það er ekki sjálfgefið að rekstur þjóðkirkjunnar sé réttu megin við núllið, en til að það takist þurfa allir að leggjast á árarnar og mikilvægt að hafa í huga að þetta er áætlun sem þýðir ekki endilega að allt sem áætlað er nái fram að ganga. Mikilvægt er að vakta reksturinn frá mánuði til mánaðar og bregðast við ef eitthvað sýnist vera að fara úrskeiðis í rekstrinum. Orðið er laust og til máls tekur Elínborg Sturludóttir, síðan Steindór Runnuberg Haraldsson. Forseti kirkjuþings. Það var gleðilegt að heyra það í máli biskups Íslands áðan að það skuli ríkja góður andi í kirkjuhúsinu og að sameining þjónustu og rekstrarsviðs skuli hafa gengið svona vel. Og ég fagna því af heilum hug og jafnframt hinu sem kom fram í máli formanns stjórnar að rekstur þjóðkirkjunnar skuli vera í rétta átt. Það var athyglisvert og raunar eftirtektarvert
að heyra það hér áðan í ávarpi frú Guðrúnar Karls Helgudóttur í kirkjunni að búið væri að leigja biskupsskarð út í bæ. Og þetta áréttaði formaður stjórnarinnar svo í skýrslu sinni sem að hann flutti hér áðan. Eins og okkur öllum kunnugt þá samþykkti kirkjuþing svo sannarlega sölu á Bergstaðastræti 75 fyrir nokkru, enda var það húsnæði að mörgu leyti óheppilegt fyrir þá starfsemi sem því var ætlað sem biskupsgarði. Á síðasta kirkjuþingi var tillögu það að leggja niður biskupsgarð í Reykjavík hafnað af þessu fólki sem situr hér í þessum sal. Enga síður hefur stjórnin eða framkvæmdastjóri þá í umboði stjórnar tekið á leigu biskupsgarð, eins og framkom í máli biskups Íslands. Á síðasta kirkjuþingi var samþykkt nýtt skipurit fyrir þjóðkirkjuna og sem lögð hafi verið mikil vinna í, og það var lögð mikil vinna í það að ná sáttum þetta skipurit. Og markmið þess var meðal annars það að skýra boðleiðir, umboðskeðju og ábyrgð sérhverrar stofnunar þjóðkirkjunnar. Og einmitt í því ljósi má ég til með að spurja formann stjórnarinnar hvaðan stjórnin hafði umboð til að taka á leigu húsnæði til að nýta sem biskupsgarð þegar kirkjuþing hafði ekki tekið ákvörðun það að móttökustaður biskups yrði í leiguhúsnæði út í bæ og hafði raunar hafnað því í fyrra að biskupsgarður yrði lagður niður. Hér virðist mér stjórnin hafa farið fram úr umboði sínu og ég vil líka spyrja í leiðinni hve lengi eða til hve langs tíma leiguhúsnæði í Tjarnargötu 4 hefur verið leigt. Mig langar jafnframt, fyrst ég komin hingað í pontu, að spyrja út í samráðs- og upplýsingafundi sem greint frá í skýrslu biskups málefni sem talið mikilvægt að stjórnandi þjóðkirkjunnar séu allir upplýstir og ég hef mjög mikil skilning á að það þurfi að halda samráðs- og upplýsingafundi. En þarna sérstaklega tiltekið að þessir samráðsfundir varði meðal annars ráðningar presta og djákna og tilfærslur í embætti og ég get svo sem alveg ímyndað mér að það sé ýmislegt fleira þarna á dagskrá. En enga síður finnst mér ástæða til að spyrja, er það hlutverk forseta kirkjuþings að vera inni í mannauðs- og starfsmannamálum þjóðkirkjunnar? Það er ekki fleira að sinni. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, kæru vinir, það er gaman að koma saman hér aftur til kirkjuþings. Ég verð að segja það að með undanfarin ár eða áratugi þá séum björtum augum til framtíðar fyrir kirkjuþingið, enda fer ég að hætta og hálfnað þetta kjörtímabil. Það var líka gaman að fylgjast með ræðu biskups Íslands hér í fyrsta skipti á kirkjuþingi og það blæs manni svona í brjóst von það að hér séu bjartari tíma framundan. Og ef að við getum nú hætt að fara að hugsa þessi fjármál og allt það þras og farið að beina okkur að því raunverulega sem að kirkjunni snýr, þá er það mjög gleðilegt. Ég þakka biskupi fyrir hennar tölu, þakka líka formanni stjórnar fyrir hans tölu. Nú, ég verð að taka undir að hluta til það sem að hún Eilborg talaði hérna áðan. Ég tel að ég hafi 1/29 part af fjárstjórnarvaldi þjóðkirkjunnar. Það sé þannig, 1/29 part. Ég minnist þess ekki að hafa, ég veit ekki til þess að varamaður hafi nokkuð tíma komið inn fyrir mig
Ég hef setið alla fundi, mig hefur aldrei vantað og ég minnist þess ekki að ég hafi samþykkt biskupsgarð eins og hún var að tala um. Ég minnist þess ekki. En það má vera, ég er orðin 75 ára og maður er gleyminn, en ég held að þetta sé rétt hjá mér, að þetta hafi ekki komið fyrir mín eyru. Og það væri gaman að vita sko af hverju þetta er svona. Kannski var þetta allt í lagi og innan allra fjárheimilda og allt, ég skal ekki það segja. En ég ætla að spurja formann stjórnar kirkjunnar af því að það kemur nú svo vel fram í 4. grein starfsreglna kirkjuþing að stjórnin starfar í umboði kirkjuþingsins. Hún starfar ekkert í umboði neins annars. Og þá spyr ég það, forseta þingsins sem að fer fyrir okkur hér og æðstemaður þingsins, honum boðið að sitja stjórnarfundi eins og það var viðhaft í þeirri nefnd sem að stjórnin tók við. Og ef svo er ekki, þá finnst mér það mjög óeðlilegt og ég tel það rétt að endurskoða þá hluti. Takk fyrir. Til máls tekur Axel Árnason Jarvík og eftir honum talar Stefán Már Gunnlaugsson og svo Stefán Magnússon. En orðið er laust. Forseti, ég þakka greinargóða skýrslu og mjög efnismikla. Það eru mörg rauð strik hjá mér líka og sem hafa vakið athygli mína og bara sem ábendingum það að lesa þennan pappír vel. Það er margt í pappírnum sem sýnir farsælt starf og til framdráttar og ástæðan fyrir því að ég stend hér upp er kaflinn að lokum. Þar stendur að ástæða til að athuga hvort og þá hvernig skilgreina megi betur stöðu skálstaðar í skipulagi þjóðkirkjunnar. Okkur er mikið tíðrætt umboð og hvað heitir hitt orðið? Umboð og ábyrgð. Og það er ekki gott að hafa margar hluti á mörgum stöðum eða saman hlutir á mörgum stöðum og með þessum orðum þá vil ég benda á það að í 31. máli sem ég lagði fram er talað eiginlega nákvæmlega sama atriðið og það vakti gleði mín að sjá að stjórn þjóðkirkjunnar sá aðstæða til þess að skoða hluti og reyna að fá yfirsýn og hið góða og merkilega starf í Skálholti. Geta þess að ég er búin að vera heilt ár þar sem sóknarprestur og þekki þetta eiginlega alveg út og inn og upp og niður. Og með þeim orðum vil ég draga 31. mál tilbaka til þess að við séum ekki að hræra í mörgum pottum eða margir í saman potti. Og þakka það. Dugar þetta? Til máls tekur Stefán Már Gunnlaugsson og eftir honum talar Stefán Magnússon og síðan Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti og biskup Íslands og ágætir kirkjuþings fulltrúar. Ég þakka biskupnum fyrir góða skýrslu og sem gaf góða og yfirgripsmikla mynd af starfi kirkjunnar. Ég get þó ekki orðað bundist, það kom undir þessu lið að þeir kirkjudagarnir báru að góma, en ég var verkefnastjóri þeirra og ég vil nefnilega nýta þetta tækifæri til að koma á framfæri þökkum líka fyrir hlýju orð í okkar garð sem stóðu að þessu. En þá koma fram þökkum til þeirra fjölmörgu sem lögðu hönd á plóg við að hrinda kirkjudögunum í framkvæmd. Ég ætla að fá að leyfa mér aðeins að vera ítarlegur hér, en þetta var býsna stórt verkefni. Yfir 100 dagskrárliðir og það komu 500 manns af dagskránni með einhverjum hætti og yfir 3000 manns sóttu dagskrána. Það var svolítið gaman að því að kynnast því að fyrirvarinn að þessum dögum voru kannski ekki mjög ýkja langur, rétt 8 mánuður og það er sumar inn í því, en það er svo gaman að finna kraftinn í kirkjunni og hvað við kunnum þetta vel, að
hrinda svona hlutum í framkvæmd, jafnvel svona stórum eins og þessum. Og ég vil nú meina það að þetta sé stærsti viðburður kirkjunnar á árinu og þá lengra hefur leitað. En þetta kunnum við svo vel. Við kunnum að kalla fólk til samfélags, við kunnum að halda utan um fólk og það sem maður fann líka á kirkjudögum var það að það skipta svo miklu máli fyrir okkur sem erum að starfa innan kirkjunnar. Oft erum við okkar svolítið í okkar eigin horni, í okkar söfnuðum að sinna okkar starfi þar. En þarna komum við öll saman sem ein stór og öflug kirkja og það fundum við svo vel og það skipti svo miklu máli og því ég líka kynst í mínu starfi sem héraðsprestur í Kjalarnesprófastsdæmi að það skipti máli að leggja rækt við það allt góða fólk sem starfur út í söfnuðunum, sjálfboðaliða sóknarfólk og starfsfólk safnaðanna. Og ég vil bara ítreka þakkir mínar til allra þeir sem komu að og ég vil bara sérstaklega nefna hana Elín Elísabetu, fræðslustjórann og Guðnýju Einarsdóttur, söngmálastjóra og Ragnhildi Ásgeirsdóttur sem eiga mikinn veg og vanda að kirkjudögunum og hvernig til tókst. Takk fyrir. Til máls tekur Stefán Magnússon, eftir honum talar Þuríður Björg Víum Árnadóttir og síðan Kristján Björnsson vígslubiskup. Forseti. Það var gaman að hlusta á erindi hér og ávörp setningun á þann og allt var þetta mjög fróðlegt og uppbyggjandi og jákvætt og eins og framkom hér áðan svona gefur okkur góðar vonir gott framhald. Nú ég vil kannski nýta þetta tækifæri að óska nýjum biskupi til hamingju með starfið. Mér auðnaðist ekki að koma hér í vígslunni eins og tilstóð sökum anna og ég vil líka óska okkur öllum til hamingju með nýjan biskup. Það hafa orðið miklar breytingar í kirkjunni síðustu árin. Það samningur ríkis og kirkju fjárhagsleg málefni 2019, ný þjóðkirkjulög 21 og nýtt skipurild kirkjunnar í framhaldi á því sem við erum nýlega búin að taka í notkun og erum svona að prufukeyra. Mér fannst það reynda að skjóta svolítið skökku við þegar starfsmaður þjónustumiðstöðvar hélt í fram í blaðagrein rétt í aðdraganda biskupsvígslu að biskups hafi leitt þessar breytingar. Hið rétta er að kirkjuþing náði fram þessum breytingum þrátt fyrir einarða andstöðu biskups. Fullyrðingar annað eru sögufölsun og óþarfi að gera fyrrverandi biskupi upp skoðanir í þessum efnum. Tími kirkjunnar undir lögum stöðu stjórnar starfshætti kirkjunnar frá 1997 til 2021 er tími sem þyrfti að skoða og gera upp. Það færi vel á því að haldin yrði málþing þetta tímabil og það rætt þar og gert upp. Það voru ýmsir hlutir þar sem voru sérstakir og dálítið á skjön og því sjálfsagt að afgreiða þetta mál, þetta tímabil undir þessum lögum sem við bjuggum við á þessum tíma. Nú, það er ánægjulegt að varasjóður kirkjunnar skuli vera komin í þá stærð sem honum er ætlað að vera og þá kannski vonandi
sjáum við nú færi á að nýta fjármuni til viðhalds fasteigna. Lifandis löngu tímabært verkefni og eiginlega okkur til skammar hvað það hafi verið staðið illa af þessu til fjölda ára. Það líka nauðsynlegt að selja eignir pressetur miklu ríkara mæli heldur en gert hefur verið. Sérstaklega og fyrst og fremst pressetur í byggðakjörnum. Þetta eru oft á tíðum stór hús, illa viðhaldið og óhagkvæm í rekstri. Og það þá miklu betra, finnst mér, að selja þessar eignir í mörgum tilfellum og kaupa aðra hagstæðari, minni, nýtískulegri eignir í staðinn. Hafandi sagt þetta, þá verðum við líka að passa okkur á því að gera þetta ekki of þungt og flókið í framkvæmd. Það segir skýrum orðum í starfsreglum fasteignir að framkvæmdastjóri ber þar alla ábyrgð. Það ekkert sem heitir stjórn eða neitt þvíumlíkt sem kemur þar að málum. Það ekki minnst einu orði á það. Það líka aðeins verð ég að nýta pínulítið stjórnina. Leið og ég óska henni nú bara velfarnaðar og áframhaldandi góðra starfa, að menn verða að passa sig svolítið að fara ekki út fyrir sitt verksvið. Það ekki hlutverk stjórnar að vasast í fasteignamálum eða málum í Reykholti. Það heldur ekki hlutverk stjórnar að vasast eða hafa einhverja ákvarðanir í leigu á biskupsgarði eða húsnæði undir móttöku biskups. Þetta fasteignamál sem að framkvæmdastjóri og biskup í sameiningu bara finna út úr. Og það var í umræðinni í fyrra, þá var það margrætt að við sölu á Vestfjarðastræti þá yrði að finna húsnæði fyrir móttöku á biskupi. Og eigum við þá ekki bara að gera það? Og liggur þetta ekki hlutalins eðli að þegar þessi aðstæður ekki lengur fyrir hendi, þá bara finnum við aðra sem dugar. Og við eigum ekki að þurfa að flækja það málegt mjög mikið, finnst mér. Nú, það í vinnureglum stjórnar, sem nú svona svolítið athyglisvert plagg kannski. Ég ætla nú kannski ekki að gera stórkostlegar athugasemdir við það hér. Annað en það kannski til gamans að þarna undir lokinni talað að menn eigi að fara eftir sannfæringu sinni en ekki eftir því sem þeir sögðu sem voru að kjósa þá. Vita menn hverju kusu þá? Var þetta ekki leynilega kosning? Ég hélt þetta var svona pínu klaufalegt orðalag. Auðvitað fara menn eftir sannfæringu sinni, punktur. Ekkert meira það að segja. Nú, öðruti þá bara læt ég gott heita og hlakka til áframhaldandi þings. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir og eftir henni tala Kristján Björnsson, vígslubiskup. Síðan Arna Gretarsdóttir á mælendaskrá, Steindór Haraldsson og Einar Már Sigurðarson. Forseti, mig langar til þess að þakka biskupi Íslands fyrir góða skýrslu. Mér finnst vera mikil birta yfir henni og ég fyllist bjartsýni fyrir framtíðinni
og mér finnst gott að heyra og vita af því að biskup ætli sér að vera í góðum tengslum við söfnuðina allt land og gott að heyra af henni fyrir austan og ég veit að það var látið vel að þeirri heimsókn og mér finnst svona áþreifanlegt í þessari skýrslu að það er verið að bregðast við aðstæðum út á landi og ég vona á sama tíma að sé verið að halda vel utan þá presta sem eru að sinna auka þjónustu til þess að leysa stöður þar sem prestaskortur. Og mér langaði þess vegna til þess að hvetja biskup Íslands til þess að gera handleiðslu vegna sem hún talar handleiðslu í skýrslunni sinni og að margir þjónar kirkjunnar séu að leita sér handleiðslu. Mér langar að hvetja til þess að það verði skylda en ekki bara möguleiki, bæði hóphandleiðsla á þessum samstarfssvæðum og líka einkahandleiðsla. Svo er ég með bara svona vinalega ábendingu líka að titillinn hennar Berglindar Hönnudóttur var ekki æskulýðsfulltrúi Austurlandsprófastsdæmis heldur svæðisstjóri æskulýðsmála. Það má endilega laga það, annað ekki í bili. Takk. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup og eftir honum talar Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég ætla nú að þakka fyrir afar góða fyrstu skýrslu biskups Íslands. það verður bara að segja þetta núna og til hamingju með það. Hún sýnir fyrst og fremst alveg gríðarlega mikla og breiða þjónustu sem að heyrir undir biskupinn og það er hinn vígða þjónusta í kirkjunni og þjónustu biskups Íslands og biskupa þjóðkirkjunnar. Þetta er afar mikil og góð þjónusta þegar búið að taka þetta svona saman og við sjáum og sérstaklega kaflanum sálgæslu og þjónustu miðstöð kirkjunnar. Og það hefði mátt koma að svo mörgum öðrum þáttum eins og til dæmis endurmenntun og það var komið vel inn á handleiðsluna og þetta eru gríðarlega mikilvæg mál. Og skýrslan sýnir það fyrst og fremst og er afskaplega vel gerð. Og svo þakka ég nú fyrir ræðurnar við setningu, allar þrjár og mér langar samt til að taka upp eitt atriði úr ræðu af því það er heimilt undir þessum lið, úr ræðu dómsmálaráðherra Guðrúnar Hafsteinsdóttur þegar hún talar sóknargjöldin og talar nefnd með það sem hugsanlega er verið að vinna að breytingum á fyrirkomulagi sóknargjalda og því starfi, hún ýjar að því, eða talaði bara reynda mjög skýrt það og þá getum við ekki þannig að fagna því en þá er skylda okkar, hún er svo ofboðslega rík og knýjandi að við látum leiðrétta sóknargjöldin sem eru núna í fjárlögum til Alþingis og við reynum að hækka þann grunn vegna þess að það útskoman úr sóknargjöldunum núna ef það verður fara út í breytingar, verður væntanlega grunnurinn að því sóknargjaldi sem verður svo byggt á í nýjum tillögum. Þannig að það er gríðarlega mikilvægt að reyna að hækka hennar grunn. Ég veit ekki í hverju þetta felst, þetta nýja módel, en gaman að Steindór Runneberg hristir hausinn yfir þessu, að ég sé á einhverju villigötum, en það breytir því ekki að við verðum að vinna og setja gríðarlegan kraft núna á þessum metrum sem eru eftir á Alþingi til að láta hækka því við höfum dæmi það eins og í fyrra þegar það hækkaði í annarri umferð, sóknargjöldin hækkuðu þá lítillega. Við verðum að gera þetta, þetta er eitt stærsta máli fyrir sóknir landsins og þetta vildi ég nú nefna. Nú svo hnaut ég náttúrulega með eitt það sem snýrað manni sjálfum svona þessum vettvangi sem ég er mest starfandi í fyrir utan það að vera út allt í mínu umdæmi Skálholts. Það er allir bara árétta það sem segir hérna í skýrslu stjórnarinnar að árétta það þannig að það sé ekki farið af stað með einhverja vitleysu og það er að stjórn Skálholts kjörin hér á kirkjuþingi og er því með sömu stöðu gagnvart kirkjuþingi og sú stjórn sem er að tala í skýrslunni að ætla að fara ofan í störf þessara stjórnar í Skálholti og endurskoða skipulag þess, hvernig það er. Stjórnskipan heitir það víst, en ég
ætla að draga fram, svona bara til fróðleiks, fyrir virðingu kirkjuþings sem að kýs stjórn Skálholts og þarf að halda utan hana, að þá það þannig að það liggur allt fyrir hvernig stjórnskipulag Skálholts í gríðarlega góðri ársskýrslu, ársreikningum og fjárhagsáætlunum og öllu sem að víkur að þessu litla sæta starfi sem í Skálholti þessi árin. Það kann að vera áberandi og freistandi að fara aðeins ofan í það sem vel gengur, en ég vara við því að það verði eitthvað farið að rústa því kerfi eða hræra upp í því sem í lagi. Og það svolítið annað sem í ólagi í kirkjunni, eitt og annað, en þarna eru hlutirnir í lagi og þeir eru allir upp á borðinu. Það liggur nákvæmlega fyrir hvernig skipulagið það þarf ekkert að rannsaka það. Það eru gefnar skýrslur hingað til kirkjuþings og þetta stjórn kirkjuþings, takið eftir því, sem í Skálholti. Og ég vek athygli á þessu og svo dálítið gaman að því að sem sagt, öll skoðun á stjórn Skálholts þarf að koma þá frá kirkjuþingi en ekki stjórn þjóðkirkjunnar. Ég ætla bara að reyna, ég að hækka standardinn á virðingu kirkjuþings gagnvart þessu. Og það bara kirkjuþing sem fer með fjárstjórnarvald í þjóðkirkjunni. Það engin önnur stofnun sem fer með fjárstjórnarvald. Ekki eins og segir í skýrslunni fer með fjárstjórnarvald á milli kirkjuþingsfunda. Það ekki neitt sem til sem svoleiðis. Það bara þannig að kirkjuþing virðingarinnar vegna hér á þessu kirkjuþingi, og ég brýni ykkur fulltrúar sem sitji hér, það þið sem farið með fjárstjórnarvaldið og látið stjórnirna vinna samkvæmt því og samkvæmt þeim fjármunum sem að koma héðan samkvæmt ákvörðun kirkjuþings. Takið eftir þessu. Og kirkjuþing mér vitanlega hefur ekki framselt fjárstjórnarvaldið til annarra aðila. Nú síðan og alls ekki til nefndar sem kosin af kirkjuþingi eða skipuð öðruvísi. Nú, bara svona til gamans að þá var haldinn fyrsti ársfundur Skálholts með stjórn Skálholts í vor og þar var bara allt til umræðu, þannig að það liggur allt fyrir eins og séra Axel kom inn á. Það alveg ljóst hvað í gangi í Skálholti og það haft eins einfalt og hægt til það virki og það virkar vel. Og stjórn Skálholts hefur skýrt erindisbréf, ég bara vek athygli á því, þannig að það ekkert óljóst. En svo hérna spurning í lokin sem varðandi annað holt, sem Reykholt. Hvaðan eiginlega, hvernig gat formaður stjórnarfarið einn til erindis upp í Reykholt sem hefði verið eðlilegt og ég hefði talið eðlilegt svona utanfrá séð og í fljótheitum að það væri þá framkvæmdastjóri sem væri sendur í erindi til að vinna upp í Reykholti að einhverjum frágangi eða einhverju þess áttar. Og stjórn Skálholts og stjórn þjóðkirkjunnar og aðrar stjórnir sem kosnar til ákveðinna starfa, ég bara vil lýsa þeirri skoðun minni, hún þarf ekkert að vera rétt, en skoðun mín sú að hverskyns svoleiðis stjórn hefur aðeins umboð og fer með ákveðið vald eða umboð á fundi sem settur. Ekkert á milli funda að einstaklingar úr stjórnunum geti verið að vinna í framkvæmdasýslunni nema þá að þarna liggja á bakvið tiltölulega skýrt umboð, samþykkt stjórnar að formanni sé falið að gera eitthvað og svo framvegis, en venjulega það þá framkvæmdastjóri sem gerir hlutin á milli funda stjórnar af því stjórnarfólk einstakt hefur ekkert umboð til framkvæmdasýslu í mínum huga á neinn hátt nema bara á settum fundi. Þannig var þetta var alveg niðurnjörva þegar við vorum með kirkjuráð, þetta var algjörlega skýrt þegar ég var í kirkjuráði og fleiri menn í kirkjuráði og fleira fólk í kirkjuráði, það algjörlega skýrt þar, sú hefð var skýr að við höfðum ekkert umboð til starfa utan settra funda. Ég vil bara að við vinnum vel. Takk fyrir það og takk fyrir frábærlega góða skýrslu og greinagóða og frábær orð í morgun. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir
Henni talar Steindór Haraldsson í annað sinn og síðan eru á mælendaskrá Einar Már Sigurðarson og Óskar Magnússon og Rúnar Vilhjálmsson. Forseti, að sjálfsögðu vil ég þakka biskupi Íslands, Guðrúnu Karls Helgudóttur, hjartanlega fyrir jómfrúarskýrsluna og jómfrúarræðuna. Bara virkilega gott og ég tek undir önnur orð, það er mikil birta yfir kirkjunni. Öll þau önnur sem hafa sagt það. Það var gott að lesa í skýrslunni að það er fókus á stuðning við sóknir landsins. Og á leiðaþingi sem við héldum núna í vikunni í Kjalarnesprófasdæmi, að þá kom það mjög skýrt fram að það var mikill vilji til þess að fara aftur í það kerfi, þessi einn fulltrúi inn á biskupsstofu sem er þetta andlit og þessi fulltrúi sóknarna sem allir geta leita til. Var fyrir einhverjum árum Magnhildur, að sé einhver ein manneskja sem heldur utan þau mál og þjónusta sóknir landsins. Þetta er bara svona, við viljum koma þessu bara framfæri, að mögulega er þetta hægt eitthvað tíman. Síðan langar mig að taka undir önnur orð að þakka fyrir virkilega vel heppnaða kirkjudaga og þar verð ég að fá að nefna það að hitinn og þunginn af þeirri vinnu allri og verkefnastjórnun átti hann Stefán Már Gunnlaugsson, séra. Og það var virkilega gaman að vinna með honum og náttúrulega öðrum sem unnu baki brotnu við að gera þessa daga góða. Ég kom aðalega upp til þess að hvetja okkur til þess að standa vörð skjólið. Skjólið þar sem þær sem höllustum fæti standa í samfélaginu okkar að eiga sér örlítinn verndarvæng. Verndarvæng kirkjunnar og verndarvæng biskup Íslands. Að passa upp á það að það sé fjármagn til þess að reka skjólið og jafnvel að hugsa aðeins lengra og útvíkka þessa þjónustu, vonandi í samstarfi við borgina eða sveitarfélögin í kringum höfuðborgarsvæðið og hugsa lengra. Við eigum höfuðstað á Akureyri líka. Þetta er ofboðslega mikilvæg þjónusta, ofboðslega mikilvæg þjónusta og þarna slær hjarta kirkjunnar algjörlega. Þá ætla ég að fara í aðeins leiðilegri mál varðandi biskupsgarð og það er þannig að það var ákveðið að selja Bergstaðastrætið. Ég var á móti því að selja Bergstaðastrætið, það var samt tekin ákvörðun það og allt í lagi það, en bæði inn í nefndum og svo hér úr ræðustól að þá var það rætt að það þyrfti þá að koma eitthvað í staðinn, eitthvað móttökuhús, það var ekki hægt bara afnema biskupsgarð bara svona með því að selja Bergstaðastrætið. Enda ákvað, eins og séra Elinborg kom inn á, ákvað kirkjuþing að afnema ekki biskupsgarð sem búsetu stað biskups Íslands. Hins vegar hefur biskup Íslands og hafði líka, áður en við ákváðum þetta núna í mars, val það að búa á biskupssetrinu. Við eigum Mosfell til dæmis, sem við þurfum ekkert að afnema það að kirkjan geti veitt biskup Íslands eitthvað embættisbústað. Það þarf ekkert að afnema, það þarf ekkert að kaupa neitt í staðinn. Þannig að það þarf ekkert að breyta neinu. En móttökustað verður biskup Íslands að hafa að mínu viti. Og það eru 9 tímar og það votta fyrir þessum 9 tímum og eigum við þá ekki bara hægt að tala það sem var og kannski verður eitthvað ný og skemmtileg notkun á þessu móttökustað, ég veit það ekki. Ég get alveg séð það fyrir mér. Meira að segja hafði samband við okkur í stjórninni kirkjuþingsfulltrúi ónefndur og lagði til að verði keyptur flygil inn í biskupsgarð og það var farið að stað að skoða það og nú liggur það náttúrulega á borðinu bara hjá framkvæmdastjóra eins og vera ber vegna þess að ég lít svo á að það sé mjög skýr verkaskipting og alveg ljómandi góður samstarfsandi með okkur og það er það sem skiptir máli. Við höfum sikkurt hlutverk, við erum að vinna saman, við erum á leiðina í sömu átt og það skiptir öllu máli að við getum skipst á skoðunum, meira segja skoðunum á því hvert okkar hlutverk er. Það er mál líka. Og þá ætla ég í lokin að taka upp máli sem hann Axel dróð tilbaka vegna þess að ég tel mjög mikilvægt að við ræðum opið Skálholt. Og vegna þess að þetta,
mér þykir svo ofboðslega vænt hennar stað og það verður að ríkja eining hann og við verðum að vera samstillt á kirkjuþingi að Skálholtsstaður verði bara vagga kristninnar aftur hér á Íslandi. Nú kannski einhver rómantík í mér, einhver sögurómantík í mér, en hvað það? Hvar hefur kirkjuþing rætt erindisbréf stjórnar Skálholts? Hver skrifaði það? Við þurfum að, já, þú, já, en það allt í lagi. Og við þurfum að ræða þessi mál, við þurfum að, og það ljómandi góð skýrsla sem að stjórn Skálholts gaf út og við þurfum að ræða Skálholt vegna þess að okkur þykir vænt það, en ekki vegna þess að við viljum rífa eitthvað niður. Til máls tekur Steindór Haraldsson og talar hann í annað sinn og eftir honum Einar Már Sigurðarson, Óskar Magnússon og Rúnar Vilhjálmsson. Ég fer svona loka mælendaskrá bráðum til að gefa verki. Forseti, gríp orðið á lofti. Við Stefán Magnússon skrifum erindisbréfið að ósk kirkjuráðs og það var samþykkt samhljóða í kirkjuráð á sínum tíma. Þannig að við vitum pínlítið þessar hlutarnir hérna. En hvað það? Þá það svo að ég greip þá loftið þar sem að ræðu Stefáns hérna áðan þar sem hann talaði það að við yrðum að gera upp 2 fyrstu áratugina síðustu aldar. Það algjörlega nauðsynlegt og kirkjan hefur alveg sýnt það að hún getur gert upp erfið mál. Við þurfum að gera það og loka þessu. Þetta svakalegt ýmislegt þarna í farteskinu og það vont að hafa þetta í farteskinu. Og ég bara hvet til þess að svo verði og svo minnst það líka á prestbústaðina út landið. Við þurfum sennilega bara að hugsa það mál upp og nýtt. Hvernig getum við komið til móts við það að fá presta til starfa landið? Þetta bara umræða sem við þurfum að taka alveg opið. Þetta hefur ekkert reynst og létt og ekkert í mínu umhverju heldur. Ég þekki þetta bara. Og þið þekkið öll. Og þetta kannski að birtast okkur núna ákveðin vandkvæði sem við þurfum að taka á. Og ég treyst okkur alveg til þess. Varðandi stjórnina þá það alveg rétt að það mjög gott að sitja sér viðmiðunarreglur og það nú sennilega viðmiðunarreglur stjórnarinnar eins og ég las það þarna heldur við að meira en þjóðkirkjulögin en allt í lagi með það. En það bara fínt. En hvað varðar erindisbréf og annað og reglur starfsemi stjórnarinnar. Ef að menn lesa upphafið af starfsreglum kirkjuþing þá eru þar í upphafi reglur hæfi og vanhæfi. Og það ekki við hæfi, eins og sagt að fólk skrifi reglur sem við samþykjum hérna sjálft sig. Þess vegna þarf að búa til nefnd eða vinna það hér með öðrum hætti að gera stjórnin erindisbréf. Það ómögulegt að hún hafi ekki erindisbréf og þá að víxlast á þessi maður hlaupi þetta og þessi hlaupi þetta og það þarf að vera mjög ljós sá vettvangur sem stjórnin hefur. Það þarf bara að vera mjög ljóst. Það sem að Kristján Björnsson, vinur minn og vígslubiskup sagði að kirkjuþingi hefði ekkert framselt fjárstjórnarvaldið, þá ætla ég að biðja hann að lesa 4. grein þingsköp. Þar stendur að kirkjuþingið hefur framselt fjárstjórnarvaldið til stjórnarinnar. Það bara þannig. Og þetta fór fram hjá mér og mjög mörgum í fyrra, eða síðast, þegar voru við það. Ég hef verið að leita eftir því hvort að þetta yfir höfuð löglegt og það sem ég hefur komist að þetta sé bara alls ekki löglegt af þinginu að gera þetta. Að þingið geti ekki framselt fjárstjórnarvaldið nema það sé tekið fram í lögum að hún geti það. Og til þess að fá úr þessu skorið þarf ábyggilega mörg lögfræðiálit því að ég alveg viss það enginn sammála öðrum. Og veit ekki hvernig á að fara því
En þetta eru bara hluti sem við eigum líka geta rist hérna inni, bara í góðu. Þetta skiptir bara mjög miklu máli og hvernig þetta allt saman er. Og reyna að koma í veg fyrir svona agnúa strax í upphafi. Ekki láta þetta gróa með okkur í mörg ár. Ég hvet alla til þess. Nú, ég ætla ekki að hafa þetta lengra en ég bara, þetta leggst þinglegst vel í mig. Ég held að við getum komist að skynsamlegum niðurstöðum og takk fyrir. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum talar Óskar Magnússon. Forseti, til að flýta fyrir, þá tek ég bara undir þær þakkir sem að hér hafa verið sagðar, sérstaklega biskupsmegin en ekki til stjórnar. Því ég ætla ekki að þakka sjálfur mér eitt eða neitt, mínu ágæta samstarfsfólki í stjórninni. Það eru örfáatriði þó sem að mér finnst nauðsynlegt að leggja aðeins orð í belg. Ég veit að formaður kemur hér á eftir og mun fara ítarlega yfir hlutina. Það er þess vegna meðal annars eitt sem að ég verða að koma hér til þess að lýsa. Mér fannst aðeins í máli Kristjáns áðan gæta svona misskilnings og kannski það að formaður væri að gera eitthvað meira en ég hef orðið var við að hann væri að gera. Það er að segja að milli stjórnarfunda þá þykir mér eðlilegt að formaður sinni starfi formanns meðal annars með því að kynna sér mál eða hann hefur aðstöðu til og upplýsa síðan stjórn slíkt. Og þannig hefur það verið gert. Þannig að mér finnst ekki gott þegar er svona verið að jafnvel gefa eitthvað í skinn. Ég vona að ég hafi misskilið Kristján, en mér finnst bara nauðsynlegt að þetta sé alveg á hreinu og af því að nefndi sérstaklega Reykholt, þá er það nú þannig að formaður stjórnar hefur sérstök tengsl við Reykholt og ég held að það hafi verið bara mjög uppvísandi fyrir okkur í stjórninni að hann skyldi hafa þar samband við nokkur aðra til að upplýsa mál. En það er algjörlega ljóst að það er framkvæmdastjórinn sem ákvarðana tekur á milli stjórnarfunda og stjórnin veitur umboð til ákvarðanatöku. Formaður hefur ekki verið að taka ákvarðanir utan stjórnarfunda. Þannig að þetta sé bara allt saman á hreinu. En það hefur starfsandi í stjórninni verið mjög góður og vegna reynslu minnar af setu í framkvæmda nefndunum gömlu, þá má segja að það hafi verið þannig bara alla tíð. Og menn hafa náð saman, það hafi verið mikið traust og mikið hreinskilni. Það er að sjálfsögðu ekki þannig að menn hafa alltaf í fyrstu atriðum verið sammála alla skapaða hluti, en það væri þá ekki lifandi umræða. En hins vegar hafa menn náð sameiginlegum niðurstöðum og menn hafa getað talað sér þangað og það er mikilvægt. Aðeins það sem kom fram hjá Stefáni sem var mikilvægt og kom fram auðvitað líka í skýrslu stjórnar, í raun er varasjóðurinn sem sagt orðin til. Og það eru mjög skýra reglurnar það hvernig með hann skuli farið. Og með viðhald fasteigna sem að Stefán hefur áður komið inn og er alveg hárrétt. Og þá lá við þegar Stefán var að tala að ég fór bara hreinlega að velta því fyrir mér. Var Stefán á stjórnarfundi hjá okkur? Heyrði hann það sem við vorum að tala því að það sem hann sagði varðandi þetta og viðhald fasteigna var nákvæmlega sem við höfum verið að ræða í stjórninni hvernig aðskuli staðið og það er hins vegar auðvitað þannig að við erum að bíða eftir skýrslunni sem kemur fram í ástandsstöðu fasteigna. Við erum að bíða eftir henni til þess að geta síðan unnið áfram hlutina þannig að menn geti tekið skynsamlegar ákvarðanir og forgangsraða rétt. Og það er hárrétt eins og kom fram hjá Stefáni og síðan erum við þetta líka að vinna að sölu fasteigna og sérstaklega á prestbústöðum í þéttbýli þar sem við erum stöðugt að fá betur og betur fram þetta sem Stefán nefndi að gamlir prestbústaðir þeir henta ekki alltaf í dag fyrir þá presta sem að störfum koma. Og þess vegna er mjög mikilvægt að þeir verið þá seldir og keypt annað í staðinn þar sé ekki endur verið að leggja niður prestbústaði og síðan ef að prestur býr eins og við með dæmum núna í eigin húsnæði, það er prestbústaður sem að við gerum ráð fyrir að verði seldur en það þýðir ekki það að það verði aldrei prestbústaður aftur skiljið á staðnum. Og
það voru aldeilis ljómandi orðin sem biskup hefur látið falla bæði við setninguna áðan og svo aftur hér í skýrslunni varðandi þau málefni sem snúa að landsbyggðinni. Ég ætla hins vegar ekki að fjalla um það núna því að eins og einhverju hafa séð þá er sérstök tillaga hér sem fyrir liggur sem að verður til umræðu síðar. Það var einhvers staðar eitt í viðbót sem að ég vildi nefna og nú er bara í krafsi mínu að finna nákvæmlega það sem var að ræða. Hlýtur það ekki, Steindór, að hafa verið einhverju sem að þú varst að fara yfir? Mér finnst það ekki ólíklegt, en það kom og tengist því sem að þú sagði núna í seinni ræðinu, Steindór. Og það var einmitt með fjárstjórnarvaldið. Sko, þetta er merkilegt orð. Og Kristján var með túlkun á því sem ég held að hafi nú ekki verið alveg 100% rétt og Steindór var að benda honum á hvaða samþykkt var það, en síðan þurfum við að vera sammála það hvernig við túlkum það að fjárstjórnarvaldi sé hjá stjórn á milli kirkjuþinga. Sko, það er til dæmis alveg klárt að það er eingöngu ráðstöfun á því fjármagni sem að kirkjuþing hefur samþykkt í fjárhagsáætlun. Ekkert annað. Það er ekki fjárstjórnarvald það að láta sér detta bara eitthvað í hug og framkvæma. Það er ekki svoleiðis. Dæmi þetta gætu menn verið að tengja, það er varðandi biskupsgarð. Eins og hann hefur komið, þá var það fellt að hafa ekki biskupsgarð. Og það liggur sem fyrir það eigi að vera biskupsgarður. Nú, hvað var til ráða þegar að nýr biskup kominn og svo blessunlega, vil ég segja, vildi alls ekkert búa í biskupsgarði heldur áfram í sínu eigin húsnæði. Þá var það að hafa móttökuhús og það var rætt hér á þinginu að það bæri að gera. En stjórnin var ekki með nefið ofan í hvers manns koppi í þeim efnum. Það var ýmislegt skoðað, en það var að lokum biskup og framkvæmdastjóri eins og með rættu sem tóku ákvörðun hvaða húsnæði skyldi vera. Nákvæmlega eins og hlutinir eiga að vera. Þannig að ég held og tel mig tala örlítið til reynslu að við séum hreinlega á fleygiferð í rétta átt. Fleygiferð í rétta átt í fjármálum og fleygiferð í rétta átt að reisa þjóðkirkjuna aftur við í þær hæðir sem hún á skilið. Til máls tekur Óskar Magnússon og eftir honum talar Rúnar Vilhjálmsson, síðan Elíborg Sturludóttir og Stefán Magnússon og 3 aðrir. Nú fer forseti mjög snarlega að loka máli þess. Forseti, ég vil nú byrja því að segja að mér finnst vera nánast grundvallarmunur á þessu þingi og þeim öðrum sem ég hef setið. Það hefur ýmislegt gerst og það sem einkennir þá umræður sem hér hafa farið fram sem hafa verið mjög hófstilltar og komið víða við. En það er kannski fyrst og fremst það að þessar breytingar sem orðið hafa, þar að segja við samþykktum hér nýtt skipulag sem virðist vera að virka í öllum aðalatriðum. Við erum hér með nýjan biskup sem hefur laga og nálgast greinilega strax viðfangsefni með nútímalegum og góðum hætti. Og já, ég segi það bara fyrir mig svona sem í nýliða, ég hef ekki búin að vera þá nema í þessi 2 ár hér, þá finnst mér þetta að vera mikill munur og ég ætla ekki að fara að fjalla hér einstök mál sem menn eru búin að vera að nefna hér í þessum umræðum. Það er kannski að tala þau seinna þegar þau komu upp í eðlilegri röð á þinginu, en það er einföld ábending sem ég langar til að koma að strax, svo ég þurfi ekki að standa upp undir hverju einasta máli hérna allt þingið, en það háttar þannig til að það er mjög víða í gögnum þingsins, hérna tillögum og þingsályktunum og öðru, og það er hér í orðræðu, það er hér í skýrslu stjórnar, það er hér í skýrslu biskups, við erum að tala fyrirbrigði sem er ekki til lengur. Mér langar til að biðja mönnum og ég segi bara, þetta er eins og annað sem við erum að tala hérna, fjárstjórnarvald og svona, við erum að slípa það sem við samþykktum hér síðast og við verðum að
bara gefa okkur tækifæri til þess og þess vegna það núna nauðsynlegt að átta sig á því hvernig skipulagið og tala það þannig. Það til dæmis ekki til neitt sem heitir þjónustumiðstöð kirkjunnar. Það fyrirbrigði ekki til undir því heiti í skipulagi þjóðkirkjunnar. Og við verðum að tala hlutina eins og þeir eru settir upp í skipulaginu svo við skiljum hvað verið að tala en ekki búa til einhver heiti að nota gömul heiti. Og sama að segja rekstrarstofu. Það ekkert til sem heitir rekstrarstofa þjóðkirkjunnar. Hún ekki í skipritinu. Hún eru leifar sem tilheyrði á vissan hátt tilrauninu eða millibilsástandinu með framkvæmdanefndina. Og allt í lagi með það. Þetta allt saman skiljanlegt. Þetta bara hluti sem menn verða að hafa í huga og þeir sem að flytja hér tillögur, mér langar til að biðja þá það að fara nú yfir tillögurnar sínar og taka út þessi orð þar sem þau af því að þau ekki viðeigandi lengur og svo getur vel við að þurfa að fara fram einhvers konar hreinsun á frekari starfsreglum sem ekki eru hér til umræðu núna. Þá það bara svona sérstakt verkefni að renna í gegnum það og ég verð að hryggja samt biskup með því að í samræmi við þetta þá eiginlega ekki hægt að leyfa það að kalla allt batterið í biskupsstofu þó að sé voða fallegt og æðislegt. En það bara þannig að það eitt stykki þjóðkirkja sem þarna. Og það framkvæmdastjóri þjóðkirkju, ekki framkvæmdastjóri rekstrarstofu. Svo af sérstakri virðingu og vegna sérstakra ástæðna sem að ríkja í þjóðkirkjunni og var hér tilefni ítarlegra umræðina þegar við vorum að vinna í þessu skipulagi, þá biskup alveg sjálfstætt og það sem að þar heyrir undir biskupsstofa, því virðulega og fallega nafni. En það ekki verið að hræra því saman við einhver fjármál og fasteignadót og fleira slíkt, heldur það bara undir þjóðkirkjunni og undir framkvæmdastjóra þjóðkirkjunnar. Mér langar til að biðja ykkur að hafa þetta í huga, þetta nú bara svona vinsamlegar athugasemdir en það margt sem að slípast eins og við heyrum og við gefum okkur bara færi á því og gerum það í þessu ágæta andrúmslofti þangað til að mér tekst að finna upp á einhverju til að gemma það. Takk fyrir. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson. Heyrðu, já, ég ætla að leyfa Einari Má að vera undan, gjörðu svo vel Einar Már, og talar hann í annað sinn. Forseti, takk fyrir þetta. Óskar, takk fyrir ræðuna. Það alltaf gott að fá brýningu, lögfræðilega brýningu og það hvernig við notum orðin og eigum svo ekki að gera. Þetta mikilvægt. Og ég held nú, Óskar, að það sé að hælaði verið það. Þetta var nú verið stiltasta ræða sem voru haldið á kirkjuþingi. Heldur að það sé ekki rétt. Nálægt í allavega. Það var eitt atriði sem ég glemdi. Af því að það kom fram hjá Kristjáni Björnssyni, það var varðandi sóknargjöldin. Ég tek undir með honum að mikilvægt það. En af því að það verið nefndur hér starfshópurinn og ráðherra nefndi starfshópinn í ávarpi sínu í morgun, þá held ég að sé rétt að það komi fram, af því að það hefur ekki komið fram ennþá, að formaður starfshópsins kirkjuþingsfulltrúi, Kristrún Heimisdóttir. Þannig að við vitum þá getur þá gengið að henni og fyllt hann á upplýsingum, þó ég hafi heimildir fyrir því frá fyrstu hendi að hún hefur töluvert mikið af heimildum frá Gísla okkar Jónasinni sem okkar mentor í þessum efnum. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir og Stefán Magnússon og síðan Árni Helgason og þau tvö fyrrnefndu eru að tala í annað sinn. Forseti, ég varpaði hérna fram áðan spurningu sem ég gerir ráð fyrir að ég fái svör við. Ég ætla að taka það fram að ég geri alls ekki ráð fyrir því að allir séu alltaf sammála mér og athugasemdir mínar leigu á Biskupsgarði í gæsalöppum
snúa ekki það hvort það sé góð eða skynsamleg ákvörðun, heldur snúast athugasemdir mínar fyrst og fremst umboð og rétta röð á hlutunum. Mér hefur nú fundist Stefán Magnússon hafa haft tilhneigingu til að vilja vera prinsippmaður og þess vegna kom það mér á óvart að hann skyldi láta í veðri vaka að það væri fyrst og fremst mál framkvæmdastjóra og biskups að græja fasteignamál sem að vörðuðu Biskupsgarð. Það svo sannarlega rétt sem að hann talaði að það kom fram hér í umræðum í fyrra að það væri góður kostur ef að Biskupsgarður yrði seldur og jafnvel lagður niður að leigja móttökuhús í stað Biskupsgarðs og í því samhengi var safnaðarheimili Dómkirkjunnar nefnt til sögunar. Og athugasemdir mínar eru fyrst og fremst þetta að það sé á hreinu hverjir hafi umboð til að gera hvað. Það það sem ég í raun og veru hér að tala Ef að það, eins og fram hefur komið bæði hér og líka á opinberum vettvangi, að biskup Íslands hafi ekki vilja búa í Biskupsgarði, þá finnst mér að það hefði verið ráð að bíða með það að leigja móttökuhúsnæði, sérstakt móttökuhúsnæði, þar til eftir kirkjuþings, þar sem að biskup Íslands hefði haft tækifæri til þess að tala því máli hér á þessu þingi og nýtt þannig áhrifavald sitt til þess að fá þá niðurstöðu sem biskupi hefði þótt besta niðurstaðan. Það sem ég að kalla hér eftir, fyrir utan það ég gleymdi að bæta því við og vil gera það núna, sem sagt, að ég óska eftir því að kirkjuþingi sé upplýst það hvert leiguverðið, fyrir utan það að vita hversu lengi Tjarnargata 4 hefur verið leigð, þá óska ég eftir því að kirkjuþingið sé upplýst það hvert leiguverðið sé og til hver margar ára. Og ég verð að segja þá, bæta því og hnykkja á því að mér finnst óeðlilegt að framkvæmdastjóri / stjórn þjóðkirkjunnar bindi hendur kirkjuþingsins með fjárhagslegum skuldbindingum þegar ekki hefur verið tekin ákvörðun það hér á þinginu að leggja Biskupsgarð niður. Hins vegar mér kunnugt það, eins og ykkur öllum líka, að fyrir kirkjuþinginu liggur tillaga þessa efnis. En ég vil þá bara taka það fram, hún hefur ekki enn verið samþykkt. Og það sem mér finnst þetta svolítið snúast í hvaða röð hlutirnir gerðir og hvað hefur verið samþykkt á kirkjuþinginu. En mér finnst það ekki vera geðþótta ákvörðun, hvorki framkvæmdastjóra stjórnar eða biskups Íslands eða nokkurs annars að taka ákvarðanir burt sér frá því hvort okkur finnist þar vera skynsamlega ráðstöfun. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum talar Árni Helgason og síðan Bryndís Malla Elídóttir og síðan framsögumenn. Svona í framhaldi af þessum umræðum þá sem eru fínar og upplýsandi, þá svona velti ég fyrir mér hvort það sé ekki eðlilegt að kirkjuþing geri erindisbréf fyrir stjórn. Að því stjórnin starfar í umboði kirkjuþings, þá það svona ákveðin lógík, Þannig að ég set það nú bara hér út í loftið, eins og maður segir, það að við skrifum erindisbréf. Mér fannst það skynsamlegt hjá Axel hér áðan að draga tilbaka það mál sem hann hafði varðandi Skálholt, þar sem þetta í farvegi og mér þykir líklegt að málið þá verði skoðað af framkvæmdastjóra þjóðkirkjunnar. Eitt prik.
Umræða var hér skjólið og alltaf reglulega. Það vildi svo til, þar sem ég hafði nú tíma rúman í gær, að ég átti leið Laugaveg og gekk þar fram á nokkra útilegumenn. Útigangsmenn heita það víst. Ég voru sveitinni sjóði. Og þeir hafa ekkert skjól til að leita í. Og það eðlilegt að við séum í einhver kyngreiningahhlutverki í þessu samhengi, sko. Það ekki líka umhugsunarvert hvort að við sem kirkja eigum að eyða allnokkrum fjármunum í verkefni sem tilheyrir sveitarstjórnarstiginu. Það liggur fyrir að þetta hlutverk sveitarstjórnarstigsins að sjá mál af þessu tagi. Og ég allavega vona að sveitarfélög, að minnsta kosti hér á höfuðborgarsvæðinu, komi að þessum rekstri með myndarlegum hætti, svo ekki þurfi að grípa til þeirra úrræða að hreinlega loka þessu. Nú ég ítrekka það sem ég sagði hér áðan, sem má nú kannski ekki að þurfa, að fasteignir eru í grunninn ekki að borði stjórnar. Það að borði framkvæmdastjóra. Það segir bara í starfsreglum fasteignir, skýrum orðum, að þetta sé að borði framkvæmdastjóra. Framkvæmdastjóri getur síðan eftir atvikum borið þetta undir stjórn og allt þvíumlíkt, en þetta alveg kristaltært. Svo síðan rétt í lokin þá eiginlega þarf kirkjuþing að fara að ræða stöðu sókna í landinu. Það bara verkefni sem við höfum hummað fram á okkur alla tíð allavega síðustu 10-15 árin. Nánast ekki verið umræðu sóknir. Sóknargjöldin, punktur, ekkert meira. En við verðum að fara að ræða þetta. Við megum ekki hins vegar að taka einhverjar drastískar ákvarðanir bara upp á þurru, en umræðan þarf að eiga sér stað. Af því þetta eiginlega gengur ekki með þeim hætti sem nú að við höfum mjög mikinn fjölda af mjög litlum sóknum annars vegar. Svo höfum við slatta af sóknum annar staðar á höfuðborgarsvæðinu og sem sóknarvitundi þar með allt öðrum hætti heldur út á landi. Það bara algjörlega tvennt ólíkt. Svo árpásmenn til að flytja hér yfir göttuna eða eitthvað flýst, þá mun allt inn komin í aðra sókn. Þetta bara hann það sé sagt og við þurfum að ræða þessi máli í fyllingu tímans. Takk. Til máls tekur Árni Helgason og eftir honum talar Bryndís Malla Elídóttir og síðan framsögumenn. Forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir afar fallega og góða setningu kirkjuþings og ræður sem að þar voru haldnar. Þær voru ákaflega jákvæðar og upplífgandi og ég fagna því og ég vona að þetta þing verði í þeim anda. Það eru örfá atriði, ég ætla ekki að lengja umræðuna mikið, það eru örfá atriði sem ég vildi nefna sem hafa komið fram. Í fyrsta lagi þá ég sammála Óskari í því að það stundum dálítill hugtakaruglingur þegar við erum að tala hérna og við þurfum að passa okkur á því að nefna hlutina réttum nöfnum. En þá vil ég líka benda honum á að til eru starfsreglur þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar, þannig að væntanlega hún þá til. Þannig að það númer 13 frá 2021-2022. Síðan varðandi, það hefur komið til umræðu hérna skoðun framkvæmdastjóra á málefnum Skálholts
og það var vissulega rætt í stjórninni. Engar ákvarðanar sjálfsögðu teknar annað en að upplýsa stjórnina það hvernig málum þar háttað, og ég efast ekkert að vígslubiskup veit allt það, en það virðist vera takmörkuð þekking annars staðar hjá kirkjuþingsfulltrúum og ástæða til þess að skoða þetta. Eins finnst mér dálítið sérstakt, mér finnst eins og menn séu að reyna að búa til einhvern ágreining á milli framkvæmdastjóra og stjórnar sem fjarstæðukennd. Því að ég sat í framkvæmdanefnd áður og í stjórninni núna og það hefur bara verið afskaplega gott samstarf. Og það kom meira að segja af því að Reykholt var nefnt hérna áðan. Þá kom fyrirspurn frá stjórnarmanni á síðasta stjórnarfundi hvort eitthvað væri til í því að stjórnarformaður væri að vasast í málunum sem honum kæmi ekki við. Framkvæmdastjóri var algjörlega skýr með það. Það gerði hann ekki. Það framkvæmdastjóri sem sá gerð þeirra samninga sem gerðir voru, og ég frábið mér það að maður séu að búa til einhverja vitleysu og koma hér í ræðustól og annarkvort ljúga gegn betri vitund eða vita ekki hvað þeir eru að tala og ég veit ekki hvort þeir verra. Síðan vildi ég benda Stefáni Magnússyni á varðandi fasteignirnar. Stjórnin hefur að sjálfsögðu aðkomu af þeim sem firmaritunaраðili. Það eini firmaritunaраðilinn í þjóðkirkjunni og þess vegna verður stjórnin að koma að þeim. Hins vegar það framkvæmdastjóri sem undirbýr þau mál og leggur þau fyrir stjórnina. Stjórnin ekkert að koma með hugmyndir út í bláinn það hefur ekki verið þannig og mun örugglega ekki verða þannig. Við treystum framkvæmdastjóra til að sinna því. Ég held að ég ætla ekki að lengja þetta, en ég vil bara endurtaka það. Ég frábið mér það að menn séu að búa til einhvern ágreining á milli stjórnar og framkvæmdastjóra og það hvernig stjórnin eiga að starfa sem ekki fyrir hendi. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni talar Rúnar Vilhjálmsson og að lokum Guðrún Kars Helgudóttir, biskup Íslands. Forseti, ég tek undir þakkir sem hér hafa verið færðar til biskups, forseta kirkjuþings og formanni stjórnar. Þakka góða skýrslur. Hér hefur skipuritin verið nefnt og ég fagna því, tek undir með Óskari að við erum kannski eitthvað að slípa það til, en við erum alls ekki að prufukeyra það, eins og hér var nefnt í einni ræðunni. Þetta gott skipulag og við erum að sjálfsögðu að vinna eftir því. Tek líka undir það sem að Óskar nefndi varðandi þjónustumiðstöðuna, svo gott bara að hafa skipuritið með sér þegar maður mætir á kirkjuþing. Það stendur hvergi skipuritunni neitt þjónustumiðstöðuna. Það sannarlega til starfsreglur þjónustumiðstöð, en þá veki athygli á máli 23 sem liggur fyrir þinginu, það sem við erum að leggja til að starfsreglur þjónustumiðstöð verði felldar úr gildi. Því þær eigi ekki heima lengur í okkar skipuriti og þá bara eðlilt að fella þær reglur úr gildi. Það væri líka mjög eðlilegt að skipuriti væri einhvers staðar að finna á heimasíðu kirkjunnar. Það hvergi sjáanlegt. Ekki einu sinni þegar þú leitar í leitarvefnum og þeir muni finna og kemur ekkert skipuriti upp. Þannig ég hvet til þess að skipuriti verði aðgengilegt á heimasíðu kirkjunnar. Svo fleiri geti kynnt sér þetta góða skipurit sem við erum að vinna eftir. Steindór ræddi aðeins fjárstjórnarvaldið og umboð stjórnar og vitnaði þar í 4. grein starfsreglna kirkjuþing og fór að draga í efa að það var eitthvað sem var samræmdist kannski ekki lögun sem þar stæði og kannski ekki ef við lesum bara það sem hann vitnaði til, svo þess vegna langar mig að lesa 4. greina eins og hún stendur í starfsreglunum með leyfi forseta. En þar segir: stjórnin starfar á ábyrgð kirkjuþings og lýtur boðvaldi þingsins. Stjórnin fer með æðsta vald í fjármálum kirkjunnar á milli þinga innan þeirra marka starfsreglur fjármál setur henni. Þannig að þetta alveg skýrt og við erum með þess að líka með núna fyrir þinginu starfsreglur eða tillögum starfsreglur fjármál kirkjunnar.
Þannig að ef að það er einhver vafamál, hvernig þessum málum hátta, þá höfum við tækifæri til þess í gegnum starfsreglur fjármál kirkjunnar. Þannig að ég held að þetta sé nú alveg ljóst og standist nú fyllilega lög, þó ég hætti mig nú sjaldnast út í að fullir eitthvað þeim málum háttar, en þessi 4. grein í starfsreglum kirkjuþings finnst mér vera bara mjög skýr og algjörlega líka í samræmi við skipuriti sem við erum að vinna eftir. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og síðan biskup. Já, forseti, það fylgir nokkur áhætt að vera síðasti ræðumaður undir þessum lið og endurtaka allar þau góðu skýringar og svör sem hér hafa þegar komið fram. Ég ætla að reyna að forðast það, en verð þó að nefna nokkur atriði. Hér var spurt í upphafi hvaða heimild var á bakvið það að leigja móttökuhúsnæði eða aðstöðu. Hér þarf auðvitað að gera greinarmun á annars vegar leiguheimild og hins vegar söluheimild. Og það var skýrt ákall það hér á síðasta þingi að athugað yrði með móttökuhúsnæði fyrir biskup og stjórn og framkvæmdastjóri tóku það auðvitað mjög alvarlega í góðu samstarfi við biskup. Það húsnæði sem síðan varð ofan á og bæði framkvæmdastjóri og biskup töldu hentugast í þessum efnum var það húsnæði sem hér hefur verið kynnt. Og við fögnum því og það var einhugur í stjórninni að þetta væri farsæl niðurstaða í því máli. Steindór spurði hvort þetta væri innan fjárheimild og það er það. Og við þurfum ekki kannski að lengja það, en við erum með annan lið hér fjármálin rétt á eftir. Steindór spurði hvort forseti ætti ekki að sitja fundi stjórnar eins og biskup. Við höfum kallað forseta endurtekið til fundar í stjórninni. Það er reyndar ekki þannig að forseti sitji alla fundi. Svona faglegur aukinn fyrir því að við vorum með biskup og sammála það að biskup sæti alla fundi voru þau að það er svo mikilvægt að huga alltaf að þessari samþættingu, reksturs og þjónustu og að þjónustusjónarmiðin geti komið til skoðunar samhliða rekstrar ákvörðunar. Þetta er ekki einhver 2 aðskilin hólf, heldur verður að vinna þessa hluti saman. Og það voru þessi faglegu rök. Að sjálfsögðu þurfum við iðulega á forseta þingsins að halda til að upplýsa stjórnina ýmis mál inn á fundi og það má vel ræða það hvort að þeir samverufundir ætti að vera fleiri eða færri og kannski sennilega fleiri og alveg sjálfsagt að ræða það. Stefán var með hugmyndir að það þyrfti að setja starfsreglur fyrir stjórnina. Þetta er bara ágætis umræða. Það má alveg fylgja því eftir. Varðandi skjólið, þá vil ég nefna það að stjórnin hefur þegar samþykkt að formaður stjórnar og biskup fara á fund borgarinnar og ræði framtíð rekstrar fyrirkomulags skjólsins. Og þetta hefur auðvitað verið endurtekið hér í umræðu varðandi reksturinn á skjólinu. Það má líka segja að það sé kannski óheppilegt að þessi fjármál skjólsins byggi á umsóknum sem geta verið með breytilegri niðurstöðu frá fundi til fundar inn í nefnd á vegum kirkjunnar. Og það er betra að koma þeim kannski fyrir með fastari og svona fyrirsjáanlegri hætti þessum rekstri. Og við munum sem sagt ræða þarna sem fyrst, vona ég, við stjórn borgarinnar þau mál. Kristján talaði það að það ætti ekki að rústa því sem að væri í lagi. Það er enginn að tala að rústa nokkrum sköpuðum hlut. Við erum öll mjög áhugasöm vöxt og viðgang Skálholts í stjórninni. Það er engum blöðum það að fletta. Það eina sem þarna er verið að ræða er það að stjórnin hefur ekki frekar en framkvæmdastjóri fulla yfirsýn yfir rekstur staðarins sem væri æskilegt bara þó það væri ekki nema til upplýsingar fyrir stjórnina og fyrir framkvæmdastjórann.
og svo má auðvitað ræða skipulagslega stöðu Skálholts í því samhengi líka og alveg sjálfsagt mál að fara yfir þau mál. Og það er ekki gert til þess að koma höggi á einhverja starfsemi í Skálholti eða draga úr vægi eða viðgangi Skálholts, heldur þvert á móti. Og nú svo spyr Stefán það hvernig formaður stjórnar gat farið á fund inn í Reykholt til að ræða þar við heimamennum einhvern frágang á málum þar. Sá fundur hefur aldrei farið fram í Reykholti. Ég veit ekki hvað vígslubiskupinn er að vísa þarna til. Við höfum ekki farið á neitt fund í Reykholti. Það er misskilningur. En hitt er annað mál að við höfum aflað okkur upplýsinga og við höfum aflað okkur upplýsinga bæði frá sóknarprestinum og frá formanni Snorrastofu. Þessi rekstur þetta er land í eigu kirkjunnar, þetta er eign kirkjunnar og því miður hafa mál verið þar á mjög háu flækjustigi og það þarf að reyna að finna leið út úr því og svo liggur fyrir ósk auðvitað sóknarprests um að kirkjan taki þarna við staðnum þannig að fyrirkomulaginu verði breytt. Þetta þarf alltaf að skoða bara mjög vandlega og þannig að hagsmunir kirkjunnar og staðarins verði hérna í heiðri hafðir á sama tíma sko. Nú en svo er það þetta, já þú nefndir erindisbréf, ég byrði að afsaka það, þú varst að tala um erindisbréf en ekki starfsreglur og mér finnst alveg sjálfsagt að ræða það mál áfram með erindisbréfið fyrir stjórnina, alveg sjálfsagt mál. Og ég tek undir það síðasta sem hér kom fram, að það er einhver kannski söguleg tilhneiging hér á þinginu að gera einhvern ágreining og búa til einhverja togstreitu milli framkvæmdastjóra og stjórnar. Ég kannast ekki við slíka togstreitu og ég hef átt mjög gott samtal og samstarf við framkvæmdastjóran og þannig á það að vera. Og ég vil bara frábiðja mér einhverjum uppstillingum af þessu tagi hér á þessu ágæta þingi. Nú ég vil svo að lokum bara þakka fyrir góða skýrslur og erindi sem hér voru flutt í upphafi og fagna sérstaklega nýjum biskupi og vonast til mjög góð samstarfs við hana í stjórninni. Takk. Þá tekur biskup Íslands til máls, Guðrún Karls Helgadóttir. Forseti, þakka góðar umræður, hlý orð, ábendingar, spurningar, gott að fá þetta veganesti, virkilega. Mér langar að bregðast við tvennu, þakka Þuru fyrir hvatningu varðandi handleiðsluna. Ég tek undir það, þetta er ákaflega mikilvægt og þetta er í framtíðarsýninni. Það verður tekið sannarlega á dagskrá og kanna hvort við getum þróað þetta eitthvað lengra. Og það komið mitt fram að þetta með landsbyggðina, þetta er svolítið flóknar og það er ekki það sama að fá handleiðslu í gegnum netið eins og á staðnum. Þannig við þurfum að skoða þetta vel. Svo spurt samráðs, já, Elinborg spurði samráðs- og upplýsingafundina. Ég hef alltaf unnið í teimum og með fólki og vil bara vinna í samstarfi og samvinnu og kalla sem flest að því borði og við vinnum ákaflega vel saman öll á biskupsstofu og á þessum fundum þar sem að forseti kirkjuþings hefur líka setið með okkur enda er hún með aðstöðu á biskupsstofu þá eru við fyrst og fremst að ræða þegar kemur að ráðningum og flutningum á fólki í starfi og þess háttar þá erum við fyrst að ræða það út frá fasteignastefnu og rekstri og við erum að samræma okkur þannig að við séum ekki ekkert okkar sé að taka ákvarðanir sem að hin vita ekki þegar kemur að nákvæmlega þessu málum. Því að við þurfum öll að vera samstíga þessa hluti. Prestar verða að vita hvar þeir eiga að búa þegar þeir eru ráðnir eða fluttir til og það er því mikilvægt fyrir báða eða alla aðila að vita nákvæmlega hvað er í gangi og taka ákvarðanir að nokkru leyti í sameiningu og sátt.
En takk fyrir góðar umræður. Þá er fyrri umræðu lokið fyrsta mál. Lagt er til að málið fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Það er enginn á móti, tel ég. Lagt er til að málið fari til allsherjarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Það er samþykkt og nú gerum við hlé í svona 10 mínútur á þessu fundi.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið annað mál á dagskrá. Það er þingskjal 2a fyrri umræða, tillaga til þingsályektunar fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar fyrir árið 2025. Flutningsmenn eru Rúnar Vilhjálmsson, Arna Grétarsdóttir, Árni Helgason, Einar Már Sigurðarson og Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Flutningsmaður er Rúnar Vilhjálmsson og tekur hann út til máls. Forseti, þetta er tillaga til þingsályktunar fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar fyrir árið 2025. Vinna við fjárhagsáætlun hófst í lok ágúst. Helstu tekjuforsendur lágu þó ekki fyrir fyrr en með framlagningu fjárlagafrumvarps á Alþingi miðjan september. Og það er fyrirtækið Sessor sem aðstoðaði við vinnslu áætlunarinnar með sama hætti og síðustu 2 ár og hefur gefist vel. Niðurstaða áætlunarinnar gerir ráð fyrir hallalausum rekstri á næsta ári. En það hefur orðið eins og hér hefur áður komið fram algjör viðsnúningur í rekstri þjóðkirkjunnar á síðastliðnum rekstrarárum. Ekki einungis hefur tekist að stöðva hallareksturinn heldur hefur umtalsvert handbært fé orðið til. Fjárhagslegu styrkur þjóðkirkjunnar er því allt annar en hann var svona fyrir 3 árum síðan. Áætlunin gerir ráð fyrir óbreyttri starfsemi á yfirstandandi ári að mestu leyti. Það er komið til móts við áherslur nýs biskups í áætluninni og það er afar mikilvægt. Áður hefur verið bent á mikilvægi þess að sett verði í gang vinna við að endurskipuleggja með markvissum hætti þá þjónustu sem þjóðkirkjan veitir í landinu og hvernig henni verður best fyrir komið til framtíðar. Biskupafundur hefur ákveðið að hefja þessa vinnu og það er vonast eftir niðurstöðum á kirkjuþingi næstkomandi vor. Sú vinna verður mikilvæg forsenda áframhaldandi vinnu við fjárhagsáætlunina. Heildartekjur næsta árs eru áætlaðar tæplega 4,7 milljarðar. Þetta er sem sagt gaggjald ríkisins samkvæmt fjárlagafrumvarpi 4,5 sem hækkar 3,8% núna á milli ára. Og skýrist fyrst og fremst af kjarasamningsbundnum hækkunum samhliða kjarasamningunum sem voru gerðir núna á árinu. Gjaldamegin, eins og hefur reynda komið fram, að þá er launakostnaður stærsti útgjaldaliðurinn, en samtals eru laun og launatengd gjöld áætluð rúmlega 3,4 milljarðar. Þetta eru 74% af heildarútgjöldunum. Áætlunin gerir ráð fyrir að viðhaldskostnaður fasteigna verði 157 milljónir. Það er hækkun frá yfirstandandi ári, áætlun yfirstandandi sem sagt árs, en samt ekki nóg, ef miðað er við viðhaldsþörf fasteigna sem er í eigu þjóðkirkjunnar. Það hefur verið töluvert selt af húsnæði í eigu þjóðkirkjunnar á undanförnum árum og er gert ráð fyrir að því verkefni verði haldið áfram í samræmi við ákvarðanir kirkjuþings hverju sinni. Í áætluninni er gert ráð fyrir hagræðingarkröfu á almennan rekstrarkostnað allra sviða. Hagræðingarkrafa nemur 2% eða það bil 12 milljónum. Auk þess voru allir útgjaldaliðir rýndir með það að markmið að ná fram hagræðingu og ljóst að ekki verður lengra gengið án uppstokkunar eða endurskipulagningar á starfseminni. Það er engir feitir bitar hér sem að okkur sýnist að hægt sé að skera niður að óbreyttri starfsemi. Áætlunin gerir ráð fyrir að 10% af gaggjaldi ríkisins renni í jöfnunarsjóð eða 450,7 milljónir og 2,3% í kristnisjóð eða 102 milljónir. Starfsreglur gera ráð fyrir að framlag í kristnisjóð sé að lágmarki 0,5% af gaggjaldinu og framlag í kristnisjóð er því 80 milljónum krónum hærra en þá að vera að lágmarki. Það er rétt að hafa þetta í huga í umræðum kristnisjóðið. Heildarframlag í jöfnunar- og kristnisjóð nemur því 552,7 milljónum á næsta ári. Og þetta er þessi almenna yfirferð yfir fjárhagsáætlunina, en ég hefði viljað með leyfi forseta og að biðja framkvæmdastjóra að koma hér upp, Birgir Gunnarsson, og gera nánari grein fyrir einstökum liðum áætlunarinnar. Þá tekur Birgir Gunnarsson til máls, framkvæmdastjóri.
Forseti, ég ætla í örfáum orðum að fara yfir helstu forsendur og svona hvað á bakvið áætlunina hjá okkur og hvernig hún var unnin. En eins og kom fram hérna áðan í máli biskups að þá fórum við í þá vegferð í vor að uppfara hjá okkur fjárhagsbókhaldið yfir í bókhaldskerfi sem heitir Business Central og ofan á það erum við komið með svona stjórnendasýn sem heitir Power BI á fínu máli og þannig að við sjáum í rauninni frá degi til dags bara hver rekstrarstaðan er á þjóðkirkjunni í heild sinni og líka á einstökum sviðum sem er náttúrulega mikið framför og forsenda fyrir því að við getum brugðist við ef eitthvað er að fara úrskeiðis og getum haft eðlilegt eftirlit með rekstrinum. En ég langar að byrja á því að sýna ykkur. Þetta er semst bara stjórnendasýn úr Power BI. Þetta er yfirlit yfir reksturinn fyrstu 9 mánuði þess árs og fremsti dálkurinn sýnir rauntölurnar fyrstu 9 mánuðina. Dálkurinn við hliðina sýnir rauntölur á sama tíma í fyrra og þarna sjáum við að það er semst afgangur á rekstrinum upp á 238 milljónir eftir fyrstu 9 mánuðina. Af því er tekjufærður söluhagnaðar eigna rétt 200 milljónir. Þannig að ef við tökum það út úr mengina þá er reksturinn með afgang upp á cirka 40 milljónir eftir þessa fyrstu 9 mánuði. Á sama tími fyrra þá var halli á rekstrinum upp á 24 milljónir og við höfum áætlunar línan eða dálkurinn er hérna. Þessi dálkur hér. Að við höfum áætlað að það væri halli á rekstrinum upp á réttum 9 milljónir á þessu tíma. Þannig að reksturinn er í raun að koma betur út heldur en við höfum áætlað og það skýrist fyrst og fremst af því að launakostnaðurinn er undir áætlun. En ef við reynum að átta okkur bara á því hvernig fjárhagsstaðan er, að þá er annars vegar hægt að horfa á hver hefur verið niðurstaðan í rekstrarreikningi þjóðkirkjunnar undanfarin 3 ár. Að þá var niðurstaðan í lok árs 2021 halli upp á 290 milljónir, 22 var halli upp á 58 og í fyrra var afgangur upp á 165 milljónir. Þetta er viðsnúningur upp á 455 milljónir á 2 árum. En til þess að átta sig á fjárhagslegum styrk þjóðkirkjunnar að þá þurfum við náttúrulega að horfa á efnahaginn og þar er nærtækast að horfa á þróunina á handbæru fé vegna þess að salan á fasteignum fer bara litlu leyti gegnum rekstrarreikninginn. Það er bara tekjufært sölu hagnaður eigna en salan að öðru leyti fyrir gegnum efnahaginn og er þá til styrkingar á handbæru fé og það hefur hækkað úr því að vera 638 milljónir í árslok 2021 í 1180 milljónir í árslok í fyrra og þetta er viðsnúningur upp á 85% eða 540 milljónir og handbært fé mun styrkjast enn frekar á þessu ári þar sem við höfum verið að selja talsvert eignum. Þetta er bara svona til skýringar á því hver er staðan varðandi rekstur og fjárhagslegan styrk þjóðkirkjunnar í dag. Auðvitað verðum við að gera þetta þannig að það er ekki markmið í þessum rekstri að vera með afgang. Markmið er náttúrulega að nýta fjármagnið sem ríkið setur til okkar í þjónustuna. Við höfum að nýta fjármagnið í þjónustuna að fullu. Þannig að við höfum að hafa bara rekstur nýjabæi en við þurfum að passa okkur á því að vera ekki safna skuldum og við megum heldur ekki blekkja okkur á því að selja eignir til þess að eiga fyrir rekstrin. Framlagið frá ríkinu verður að standa undir rekstrin. Varðandi reksturáætlun á næsta ári að þá er þetta bara til samanburðar annars vegar fjárlög þess árs þá er gagngjaldi ríkisins til þjóðkirkjunnar 4.343 milljónir en í fjárlagafrumvarpi næsta árs er gert ráð fyrir 4.507 milljónum. Þetta er hækkun upp á 164 milljónir eða 3,8%
sem er þá til þess að mæta kjarasamningsbundnum hækkunum. Varðandi verklagi við vinnslu þessar áætlunar að þá einsettum við okkur að klára vinnuna fyrir lok september. Ég hefði reyndar viljað hafa þessa áætlunarvinnu seinna á árinu. Það væri betra að vera komið lengra inn í árið þegar við erum að leggja fram eða vinna í fjárhagsáætlun. En þetta er staðan og við vinnum bara með hana. Við kynntum þetta síðan fyrir stjórn og fjárhagsnefnd í byrjun október á sameiginlegum fundi sem gekk bara vel og síðan er ég að leggja þetta núna fyrir kirkjuþing og til afgreiðslu. Helstu áherslur í fjárhagsáætluninni er náttúrulega í fyrsta lagi að áherslur nýs biskups komi fram og það gerir það í þessari áætlun. Við þurfum að setja, eins og kom fram í umræðan hérna áðan, við þurfum að setja miklu meira fjármagn í viðhald fasteigna. Við náum að tosa þann lið aðeins upp en alls ekki nóg. Þannig að maður horfir náttúrulega til varasjóðsins í því að halda við eignunum okkar. Hins vegar er ég algjörlega á því að við eigum ekki að vera að eiga eða halda við eignum sem er ekki okkar þjónustu. Við eigum bara að losa okkur við þær eignir. En við erum að fókusera á eignirnar sem er í okkar þjónustu og þá þurfum við að skoða náttúrulega vandlega hvað við ætlum að eiga og hvað ekki. Við vorum síðan með bara stíf viðmið í því að þeir sem að senda innlegg inn í fjárhagsáætlunarvinnuna að það væri bara miðað við óbreytt ástand. Það væri ekki verið að senda inn bólgnar áætlanir sem það þyrfti síðan að skera niður. Og ef að einhver ætla að koma með áætlun aukningu að þá er það að fylgja því tillaga hvernig ætti að fjármagna það. Þannig að þetta gekk bara afskaplega vel og ég vil bara þakka öllum sem að komið að fjárhagsáætlunum fyrir bara mjög gott samstarf. Síðan er sett inn 2% hagræðingarkrafa á önnur útgjöld sem er alveg sama og við gerðum í ár og þetta eru 12 milljónir sem þar að ræða sem að gengur á öll útgjöld önnur en laun. Við leggjum náttúrulega fram fjárhagsáætlunina á grundvelli nýs stjórnskipulags sem að við erum náttúrulega fet okkur inn í og gengur bara mjög vel og allt samstarf í stjórnsýslu þjóðkirkjunnar gengur bara mjög vel, hvað sem við viljum kalla þetta. En þetta bara eins og segi, þetta hefur bara gengið afskaplega vel. Þetta er það skjal sem okkur ber að nota við framlagningu fjárhagsáætlunar og nú erum við ekki með þessu uppskiptingu í biskupsstofu og rekstrarstofu, eðlilega, heldur erum við bara með heildaráætlunina. Og þarna erum við líka með samanburðinn á fjárhagsáætlun ársins í ár og þeirri áætlun sem við erum að leggja upp með fyrir næsta ár. Það er svo sem engar stóra fréttir þarna en kannski nýtur einhver varðandi launaliðinn að þetta er ekki mikil hækkun á launum biskupa og presta milli ára og er í minni hækkun heldur en að kjarasamningar gera ráð fyrir en það skýrist af því að raun laun á þessu ári eru talsvert undir því sem við höfum áætlað. Og þegar við erum að bera saman áætlun ársins í ár við áætlun ársins á næsta ári, þá þurfum við að hafa það í huga að við erum verulega undir áætluninni í ár og þess vegna er þessi hækkun, þess vegna er þetta ekki kannski alveg besti samanburðurinn. Það væri betra að vera að bera saman rauntölurnar við áætlunina. En hvað það? Við erum allavega áætla fyrir öllu því sem okkur ber. Almennur rekstrarkostnaður er síðan bara að þróast eðlilega og þar er gert ráð fyrir meiri peningum í viðhald fasteigna. Síðan eru þarna afskriftir sem eru áætlaðar 40 milljónir. Þær höfðu verið áætlaðar 40 milljónir, þar höfðu verið áætlaðar 21,5 milljón á þessu ári sem er og lágt en 40 milljónir er nærlægi miðað við eignastöðuna í dag. Ófyrirséður kostnaður er síðan 45 milljónir, þannig að við erum að gera ráð fyrir bara hallalausum rekstri á næsta ári. Síðan fylgir líka, og ég vil benda okkur á að þessi skjöl voru sett inn miðjan dag í gær
Þannig að ef þið hafa verið búin að prenta þetta út áður, að þá það var smá breytingar, ekki breyting á heildarniðurstöðunni, heldur breytingarna smávæli innbyrðis. Og síðan fylgir þessu sérstök rekstraráætlun fyrir kirkjuþing, sem bara með eðlilegar hækkanir á milli ára. Og þarna inni líka náttúrulega allur nefndakostnaður. Það fylgir líka sundurgreining á öðrum rekstrarútgjöldum sem að ég held að þau eru ekki að skýra neitt sérstaklega, en ég ætla samt að fara yfir einstaka liði þar. Og þar kannski stöldurum við fyrst við það sem heitir aðkeypt sérfræðiþjónusta og önnur aðkeypt þjónusta sem samtals upp á 123 milljónir. Þetta eru 2,6% af heildartekjunum okkar. En einhverjir hafa verið að spyrja hvað væri á bakvið þennan lið, og á bakvið þennan útgjaldalið eru ca. 170 lánadrottnar sem eru með á bilinu 1 til 12 reikninga hver á ári. Þarna undir öll upplýsingatækni verkefni sem telist ekki fastar áskriftir, og þarna líka stefgjöldin okkar sem eru milli 15 og 20 milljónir á ári. Þjónustusamningur við kirkjuhúsið og ýmsir viðburðir sem við erum að setja peninga í. Þetta bara svona til upplýsingar. Stöðugildin, það búið að fara yfir þau. Kannski allt til að benda á stöðugildi þjónustumiðstöðvar sem eru gert ráð fyrir þessu 17 næsta ári. Þeim hefur fækkað á undanförnum árum. Þannig að þetta heildar stöðugildafjöldin hjá okkur í október núna. Ágætt að fara aðeins yfir framlag í jöfnunarsjóð og kristnisjóð. Á þessu ári gerum við ráð fyrir, eða var gert ráð fyrir, eins og starfsreglur segja til 10% af gaggjaldinu í jöfnunarsjóð sem þá 434,3 milljónir. Það hækkar bara í hlutfalli við gaggjaldið og þá áætlað 450,7 milljónir á næsta ári. Þetta hækkun upp á 16,4 milljónir eða 3,8%. Kristnisjóður hins vegar að fá umtalsvert meira heldur en gert ráð fyrir að hann fái að lágmarki. Það gert ráð fyrir að hann fái að lágmarki 0,5% af gaggjaldinu sem eru 22,5 milljón. En við erum að áætla í kristnisjóð á næsta ári 102 milljónir. Þannig að hann raunin að fá 80 milljónum meira heldur en að hann á að fá að lágmarki. Og þetta samsvarar 2,3% af gaggjaldinu sem fer þá í kristnisjóð. Úthlutunarnefnd síðan að vinna úr umsóknum í sjóðina og svo vinna gengur bara vel. Viðhald fasteigna, þar hefur tilhneigingi verið að skera alltaf niður því að við þurfum alltaf að loka einhverju gati í lokin, og það var beiðni frá fasteignasviðinu miklu meira framlag í áætlun næsta árs heldur en að var hægt að vera við, en hins vegar erum við að gera ráð fyrir hækkun upp á 26 milljónir tæpar eða 20% á milli ára. Það líka gott að hafa það í huga að eignum í eigu þjóðkirkjunnar hefur fækkað og það óneitanlega léttir á rekstrinum, og eins og bara það að við eigum ekki lengur Bergstaðastræti 75, að bara það að eiga það hús kostaði okkur rúma 1 milljón á mánuði. Þannig að það fljótt að telja þegar við getum fækkað eignunum sem að við erum ekki lengur með okkar starfsemi. Síðan höfum við bara fylgt fasteignastefnu kirkjuþings varðandi sölu á eignum, og það hefur gengið bara ágætlega að selja eignir, og þær eru þá ekki seldar nema viðeigandi verð fáist fyrir. Það væri æskilegt að við hefðum opna heimild til þess að selja og kaupa annað húsnæði þar sem aðstæður kalla á það, vegna þess að kerfið okkar svo þungt í vöfum. Við erum kannski að ráða prest út á land, einstakling sem á að fara í 400 fermetra húsnæði þar sem að hitakostnaðurinn 100.000 krónur á mánuði. Þetta bara gengur ekkit upp. Þannig að þarna þurfum við að geta brugðist við í þessum aðstæðum. Þess vegna væri gott að geta haft heimild til þess að það sem að þannig hátta til að geta selt eign og keypt þá aðra hendur í staðinn. Þetta bara svona til umhugsunar fyrir kirkjuþing. Það hefur verið talað húsnæðiskostnaðinn, og
hann kemur hérna fram í sunduliðun á útgjöldunum. Húsnæðiskostnaður þjóðkirkjunnar er samtals 62 milljónir og hann sunduliðast svona að húsaleigan í Borgartúni 26 eru 29 milljónir á ári. Við erum að leigja húsnæði hérna í Háteigskirkju fyrir 6 milljónir á ári. Tjarnargata 4 sem er móttöku húsnæði biskups kostar okkur 12 milljónir á ári. Önnur húsaleiga er upp á 9 og rekstrarkostnaði 6. Þannig samtals er þetta 62 milljónir. Bara til þess að draga þetta aðeins saman, að þá finnst mér mikilvægast að við sem að horfa á bara stóru myndina. Reksturinn er í lagi og menn þurfa ekki að halda annað heldur en það að við erum náttúrulega alla daga að velta við öllum möguleikum í hagræðingu í útgjöldunum og þessi fjárhagsáætlun er alls ekki bólgin en einu leyti og þannig er bara að vera áætla fyrir þeim útgjöldum sem að við þurfum að standa undir. Við þurfum líka að passa okkur á því að detta ekki að tínast í smáatriðunum. Ég held að sé mikilvægt fyrir okkur hér að horfa bara á þessa heildarmynd sem að er í lagi og það er oft verið að spyrja hvað er á bak við hinn á þessa útgjaldaliði og það er ekkert að því að spyrja það en á sama tíma er ágætt að hafa því í huga að við værum ekki að leggja fram útgjaldaliði sem að stæðist ekki skoðun. Þannig að það er þetta traust sem að biskup kom inn á áðan sem að ég held að skipti bara miklu máli og ég undirstrika það að samstarfið okkar hérna bæði mitt við stjórnina og okkar á þjónustumiðstöðinni er bara mjög gott og ég vil að lokum bara þakka öllum sem að komu að áætlanagerðinni fyrir vel unnin störf og legg þessa áætlun fram til samþykktar á kirkjuþingi. Takk fyrir. Orðið er laust og fyrsti hefur beðið orðið er Elínborg Sturludóttir og síðan Margrét Eggertsdóttir. Forseti, ég fagna því hve vel virðist hafa tekist til að vinna að fjárhagslegum áætlun fyrir næsta ár og hve vel hún lítur út. En ég vil leyfa mér að vekja athygli kirkjuþingsins á því að sú sem hér stendur fékk ekki formlega svör við spurningum sínum það til hve langs tíma Tjarnargata 4 hefði verið leigð og ekki heldur hve hátt leiguverðið hefði verið fyrir nýjan biskupsgarð, en nú kom fram hér undir lok máls framkvæmdastjórans að leigan þar er 12 milljónir á ári sem gerir 1 milljón á mánuði, jafn mikið og það kostaði að halda við Bergstaðastræti 75 og kirkjuþingið, eða margir hér á kirkjuþingi hafa hreinlega sopið hveljur yfir. Ég leyfi mér að vekja athygli á þessu vegna þess að hér er verið að ræða fjármálin. Það sem að mér finnst hins vegar að vera eftirtektarvert í þeirri skýrslu sem að framkvæmdastjóri skrifar í þessari þingsályktun fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar fyrir næsta ár er, og hér vitna ég beint í skýrsluna í þessa þingsályktun með leyfi forseta. Komið er til móts við áherslu nýs biskups í áætluninni sem er afar mikilvægt. Og þess vegna leyfi mér að spyrja í þessu samhengi, gæti stjórnin eða framkvæmdastjórinn upplýst kirkjuþingið hverjar þessar áherslur nýs biskups séu og hvernig það snerti fjárhagsáætlunina fyrir næsta ár. Mér finnst það bara mjög mikilvægt og áhugavert að kirkjuþingið fái að vita það algjörlega í smáatriðum hvað er hér verið að tala um. Og ég vona að talsmenn stjórnarinnar sjá sér fært að svara þessari spurningu minni og víki sér ekki undan því. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir og eftir henni talar Auður Torberg Jónasdóttir og síðan Steindór Runeberg Haraldsson. Þú varst þú ekki að biðja orðið? Já,
fellur frá orðinu. Forseti, ég vil bara fyrst og fremst þakka fyrir þessa fjárhagsáætlun. Hún er skýr og kemur vel fram fyrir okkar augu og já, við erum þakklátt fyrir að þetta náðist þó fyrir þingið að fá góða, eða hvað ég segja, fjárhagsáætlun sem að stendur alveg undir sínu og munum örugglega fjalla hana í fjárhagsnefndinni. Bara takk fyrir. Til máls tekur Steindór Runneberg Haraldsson og eftir honum talar Sigurður Grétar Sigurðsson. Forseti, það er svolítið gott að vera undan afmælisbarninu. En hvað með það, þá lýsi ég ánægju minni með þessa áætlun og það var ánægjulegt að vera vitni að því í fjárhagsnefnd að framkvæmdastjóri mjög hjálplegur að upplýsa okkur. Við héldum nokkra fundi þessi mál og bara uppbyggilega og góða fundi. Og það er alveg ljóst að á þessu sviði hefur við komist yfir þessi vandamál sem við höfum haft í farteskinu öll þessi ár og reksturinn er komin í jafnvægi. Og það er eins og Birgir sagði, auðvitað orkar að tvímælis þá gert er. Ég meina, það er bara á að vera meira þarna, minna þarna og svona þetta er alltaf þannig. Og ég sá það að hér var á, ekki sagt bara kirkjuþing, heldur kirkjuþing og nefndir. Og það er mjög mikilvægt að kirkjuþingsmenn gerir sér grein fyrir því að inn í þeim lið sem að heitið hefur kirkjuþing hingað til eru allar nefndir þjóðkirkjunnar eins og að leggja sig. Og þær eru sumar hverjar ekki með neina 100 kalla, svo það sé sagt. En auðvitað er þetta bara svona. Ég hef engar forsendur til að segja það að þetta eigi ekki að vera svona en eigi að vera öðruvísi. Ég get haft skoðun á því, en almennt held ég að þetta sé í góðum farvegi og lýsa ánægju mínu með þetta. Takk fyrir. Til máls tekur Sigurður Grétar Sigurðsson og já, komið ykkur. Já, forseti, ég held ég hafi aldrei þagað svona lengi í einu á kirkjuþingi síðan það hófst. Það er eldast, já. Nei, það er bara svo margt í góðu standi. En takk fyrir þessa kynningu hér áðan og tek undir bara að það er margt náttúrulega mjög gott sem hefur verið að gerast undanfarin ár. Aðeins bara til þess að tryggja að ég hafi ekki misskilið neitt. Það kemur fram náttúrulega að launakostnaður er undir áætlun á þessu ári og þess vegna er ekki svo mikill munur milli ára. Það hefur líka komið fram að það eru mjög mörg embætti sem verið að leysa í aukaþjónustu. Það er að segja, það eru í rauninni ekki öll embætti setin. Er það ekki örugglega rétt skilið hjá mér að það er allt inn í þessu mengi? Það er ekkert óvænt sem að mun koma í ljós þegar öll embætti verða setin. Fram kom að rekstrarkostnaður á Bergstaðastræti hefði numið 1 milljón á mánuði. Þá spyr ég, er það bara almennur rekstrarkostnaður á húsinu, hiti, rafmagn, fasteignagjöld, eða er þá allt viðhald inni í því og svo framvegis? Birgir kom inn á að það veri gott að hafa svona svolítið, ef við svona skildir ég svona opna heimild til að geta keypt og selt pressetur og ég tek algjörlega undir þetta og ég hef komið inn á þetta nú sjálfur í máli mínu áður pressetrin yfir höfuð að eitt er í rauninni pólitísk stefnumörkun hvort það eigi að leggja til pressetur hér eða þar en það þarf einmitt að vera sveigjanleiki og auðvitað allt upp á borði og umsækjendur viti svolítið hvaða möguleikar eru í stöðunni og að það sé ekki annaðhvort bara pressetur eða ekki pressetur heldur hvort sem það er
húsnæðisstyrkur eða einhvers konar gulrætur, eitthvað sem tekur mið af aðstæðum hverju sinni og þetta held ég nefnilega að þingið þurfi að gefa stjórninu og framkvæmdastjóra svolítið gott rými, að það er eitthvað budget fyrir þetta og þetta sé eitthvað sem hægt að taka ákvörðun með skilvirkum hætti og frekar hratt jafnvel. Einn möguleiki gæti verið sá að ef það ekki sótt embætti og menn ákveða að auglýsa aftur að þá sé hægt að skella inn einhverju gulrót og það er ekkert hægt að bíða eftir kirkjuþingi með það, en bara allt upp á borðinu. Kristnisjóður, mér minna hefur komið fram að hann væri svona cirka 80 milljónum yfir því sem hann væri í reglum og það hefur nú stundum verið rætt. En það væri ágætt að fá kannski aðeins skarpara það að því eftir sín bestið þá er bæði skjólið og hluti af framlagi til Skálholts tekið í gegnum Kristnisjóð sem er ekkert endilega heppilegasti hátturinn. Það er náttúrulega bara eðlilegast að skjólið sé bara sérliður og runni Skálholt líka eins og reyndar er í vinnslu með Skálholt eins og fram hefur komið. Varðandi traust og allt stenst skoðun, ég efast ekkert það að allt stenst skoðun. Það hefur aldrei hvarflað að mér að það væri einhver maðkur í misu eða að það væri eitthvað ólöglegt í gangi. En hins vegar að þá er ekkert óeðlilegt að kirkjuþingið og við sem erum í fjárhagsnefnd og annað séum svolítið með nefið ofan í hlutunum vegna þess að ráðstöfun fjármuna er líka ákveðin endurspeglun á pólitískum áherslum kjörinna fulltrúa, þingsins sem slíks og svona svipað að vera á einhverjum svona mixerborði, auðvitað í samráð og samstarfi við þá sem með málin fara. Það kom fram líka með kirkjuþingnefndir, það var einn liður og Steindór kom inn á það að það náttúrulega spannaði mjög margt og auðvitað er heppilegra að sundurgreina það meira því að það eru þarna kannski inni verkefni sem er ekki svona beint dagleg þingverkefni þó að þingið hafi sett á stað einhverja nefnd, kannski eins og handbókarnefnd sem er dýr nefnd og svo framvegis að það sé bara sanngjarnt líka gagnvart kirkjuþinginu að það sem raunverulega tilheyrir kirkjuþingi svona beint sé kallað sínum réttu nöfnum og svo er bara hitt svolítið vel sundurliða til að fólk fái sem besta yfirsýn. Var þetta ekki bara nokkuð gott hjá mér svona afmælisdegi? Forseti gefur engar einkunnir. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir og eftir henni talar biskup Íslands Guðrún Karls Helgudóttir og síðan Rúnar Vilhjálmsson og Stefán Magnússon. Forseti, ég vil þakka stjórn og fjárhagsnefnd og framkvæmdastjóra kærlega fyrir mjög góð og vandaða vinnu varðandi fjárhagsáætlun. Það er yndislegt að við erum komin á þann stað að við erum ekki lengur á húrrandi tapi og erum ekki að borga rosalega mikla peningi vexti og annað slíkt. Það er bara frábært. Það eru tvö atriði sem ég aðeins hnaut í máli framkvæmdastjóra. Annað var það að það væri tekið mikið tillit til stefnu nýs biskups í þessari fjárhagsáætlun og svo í næstu setningu var byrjað að tala viðhald eigna. Mér langar svolítið, ég þykist vita að Guðrún muni svara okkur með þetta, að því ég þykist vita að með við hennar störf og það sem hún leggur áherslu á, þá er það eitthvað annað sem hún hefur lagt áherslu á og vonandi höfum við tryggt fjármagn í þau verkefni. Mér finnst það skipta miklu máli. Svo var ég að viðurkenna, ég hnaut aðeins mér brá örlítið þegar ég sá hversu há leigan er fyrir Tjarnargötu 4, er það ekki? Mér langar pínlítið bara til að fá að vita, hvað er þetta stórt húsnæði? Erum við að leggja mikinn kostnað í að breyta því? Er þetta heildarkostnaður? Mér finnst bara að við eigum bara að fá svolítið að vita þetta, þannig að við getum borið saman og séum örugglega að bera saman appelsínur en ekki epli og appelsínu. Það er ýmislegt annað sem ég vildi ræða mig, ég er sem að láta þetta duga. Takk fyrir.
Til máls tekur Guðrún Karls Helgudóttir biskup og eftir henni talar Rúnar Vilhjálmsson og síðan Stefán Magnússon og ef þið viljið taka fleiri til máls endilega gefa þá merki fljótlega. Forseti, ég þakka einlægan áhuga á áherslum biskups í þessari fjárhagsáætlun. Gaman að fá þessar spurningar. Og það er ekki viðhald eigna. Það er ekki sérstakt áhugamál þó það sé mjög mikilvægt vissulega. Og ég ætla að gefa ykkur svona, þetta er ekki alveg tæmandi lýsing en þó nokkuð nákvæm. Það er skrifstofa á landsbyggðinni. Það er vinnan við endurskoðun á víðri þjónustu í landinu. Það er áframhald á verkefninu Ein saga, eitt skref sem að verður kynnt hérna á mánudaginn. Það eru 2 ráðgjafahópar biskups en þeir hittast mjög sjaldan og kosta mjög lítið. En það er annars vegar ráðgjafahópur ungs fólks og hins vegar ráðgjafahópur með þar sem fólk verður á bæði mjög breiðum aldri og með svona ólíka sérfræði þekkingu. Samskiptamál og kynningamál verða tekin algjörlega í gegn og fræðslumálin, þau eru þarna undir. Áhersla við vinnuna við fjölgun í þjóðkirkjunni með því að skoða skráningamálin og það allt saman það er komið inn í þetta. Það er áhersla á vígða þjónustu í landinu, almennt. Hún er sjálfsögðu þarna inni og tekur mikið pláss. Og síðan er það auka fjárveiting eða viðbótar fjárveiting við handbókina, því það er mikilvægt að hún komi út sem fyrst og ég styð þá vinnu heilshugar, þannig þetta er svona nokkur atriði. Ég býst við að framkvæmdastjóri svari aðeins betur með hvað er inn í leiguverðinu á Tjarnagötunni og ég hlakka til að bjóða ykkur þangað. Takk. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Stefán Magnússon. Já, forseti, bara örstutt. Elínborg nefnir að þetta leigan á nýju móttökuaðstöðinni fyrir biskup hafi verið jafn há og kostnaður við rekstur á biskupsgarði og spyr af hverju, já, það mátti kannski skilja það þannig, af hverju þá ekki að halda í biskupsgarð. Þarna gleymist að það var uppsafnaður mikill kostnaður, viðhaldskostnaður, sem kom inn í þessi álitamálum og ákvörðunum sölu á biskupsgarði. Þannig að við erum ekki að tala sambærilega hluti þarna þegar við berum saman þessar 12 milljónir á ári. Það eru ólíkir hluti þarna í samanburðinum. Nú, það verið spurt, já, ég ætla nú kannski að halda aðeins áfram með Sigurð Grétar þá næst. Sigurður taldi jákvætt að það veru heimildir, rýmri heimildir eða jafnvel rúmar bara almennt heimildir til að kaupa og selja, til að mæta aðstæðum á hverjum tíma. Það má líka nefna að við getum verið með húsnæði sem að væri hentugt í mörgum tilfellum fyrir prest en ekki þennan tiltekna prest. Og þá getur verið ástæði til að halda í það húsnæði en finna þessum presti annað. Og þannig værum við þá að tala leigu á húsnæði í staðinn fyrir leigu. Það er að segja að leigja ódýrar en leigja dýrar þá eign eða þann prestbústað sem að kirkjan á. Þannig að þetta snýst ekki bara að selja til að leigja, þetta getur líka snúist að leigja til að leigja. Og þá erum við að hugsa bara hagkvæmni sjónarmið og sveigjanleika að koma til móts við aðstæðurnar á hverjum stað og gagnvart hverjum presti fyrir sig. Og það held ég að sé mjög jákvætt ef að sá sveigjanleiki geti verið jafnvel enn meiri en hann er núna. Nú, það er alveg rétt sem Sigurður Grétar nefnir að Skjólið og Skálholt eru háð úthlutunum úr Kristnisjóði. Það væri heppilegra að mörgu leyti að hafa Skjólið og Skálholt sem sérstakan fjárlagalið og það er líka spurning hvort það er heppilegt til dæmis að Skálholtsstaður sé rekinn með óvissri fjárveitingu í svo ríkum mæli úr Kristnisjóði samkvæmt umsókn frá úthlutunartímabili til úthlutunartímabils. Og þessa bara ekstra stöðu til dæmis þarf líka að skoða, alveg sérstaklega.
Nú, varðandi móttökuhúsnæði sem spurt nánar og hvernig áherslu biskups jafnvel komið fram þá í þeirri fjárhagsáætlun sem hér lögð til, að þá hefði ég viljað, með leyfi forseta, biðja okkar framkvæmdastjóra Birgi Gunnarsson að gera aðeins betur grein fyrir því. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson og síðan Birgir Gunnarsson. Forseti, ég tek undir þau sjónarmið að það þurfa að vera rými til að kaupa og selja fasteignir og eða leigja fasteignir. Það er ekki hægt að þurfa að bíða eftir heimildarákvæði frá kirkjuþingi. Það hlýtur verið að búa til einhvern ramma af hálfu kirkjuþings sem hægt er að vinna innan hjá framkvæmdastjóra og stjórn. Og við þurfum að vinda okkur í það að koma þessu betur fyrir. Síðan hef ég áhuga á, í ljósi þess að það hefur stundum verið nýtt í kostnað við kirkjuþing sérstaklega, að fá sundurgreiningu á kostnaði við kirkjuþing versus aðra hluti, aðra nefndir sem þá eru þarna undir. Já, ég hef meira áhuga á kostnaði við kirkjuþing per se heldur en hinum pakkanum sjálfu sér, bara þetta sé í sitt hvoru lagi. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum talar Arna Gretarsdóttir og síðan Stefán Már Gunnlaugsson. Forseti, ég ætla að reyna að vera mjög stuttorður en ég hef oft komið hér upp þegar fjárhagsáætlun er á dagskrá og brýnt kirkjuþingsfulltrúa nokkuð í anda séra Gísla Jónassonar sem var hér lengi formaður fjárhagsnefndar. Ég ætla að spara þau orð núna vegna þess að nú tel ég að við séum komin á allt annan stað en við vorum og ég hef þá trú að séra Gísli sé kátur nú ef hann er á okkur að hlusta. Vegna þess að nú eins og hér hefur komið fram, varasjóðurinn orðinn að raunveruleika, reyndar kallaður eins og þið vitið, handbært fé en nöfn skipta nú ekki alltaf öllu máli. Við ræðum það kannski betur hér undir annarri tillögu reglurnar sem þann sjóð gilda, en þessum merka markmiði er náð. Það þýðir samt sem áður ekki að við getum bara sleppt öllu lausu og nú sé bara ekkert nema leikur framundan. Það þarf auðvitað að viðhalda þessari stöðu og missa hana ekki úr böndum. Það er afar mikilvægt. Það eru nokkur þættir sem eru auðvitað mikilvægir en aðrir í þessum efnum og ég held að það skipti gífurlega miklu máli, það sem kom fram einmitt í máli framkvæmdastjóra, með fjárhagsstöðuna hverju sinni. Nú er allt annað upplýsingastreymi, það er allt annað að fylgjast með heldur en áður var og ég bara sleppi því hreinlega að fara að lýsa því fyrir ykkur hvernig þetta var þegar ég kom fyrst að þessum málum hér á kirkjuþingi. Það er nefnilega ekkert svo langt síðan. En þá var þetta, bara algjörlega óviðunandi allt saman. Við vorum að vinna fjárhagsáætlun án þess raunverulega að vita niðurstöðu. Þannig að það var raunverulega ekkert annað að gera en bara spá. Og þess vegna voru fjárhagsáætlunni því miður oft víðs fjarri raunveruleikanum. En núna erum við búin að ná tökum á þessu líka, þannig að það er mjög margt sem hefur náðst. Við eigum eftir stóran þátt sem búið að nefna hérna nokkurum sinnum og það eru þetta fasteignirnar og þar kemur allt þetta inn sem búið að nefna hérna. Við þurfum að hafa meiri sveigjanleika, við þurfum að eiga þannig möguleika sem búið að nefna varðandi prestbústaðina ef við höldum okkur við þá. Vegna þess að það er allt þetta inni, eins og komið fram, leigja, kaupa, selja. Þetta þurfum við alltaf að hafa í huga, hvað hentar á hverjum stað og hverjum tíma. Og til þess að við getum kortlagt þetta almennilega, þá þurfum við í fyrsta lagi að fá niðurstöðuna sem verið að vinna núna með
ástandið á fasteignunum og síðan auðvitað það stóra og mikla mál sem endurskoðun á þjónustunni. Vegna þess að þetta þarf að vinna allt saman í samhengi. Þannig að þetta harmoneri saman. Og það sem ég sé, bara stutt inn í framtíðina, það það að við getum, þegar staðan er orðin svona, farið að snúa okkur að því sem svo mikilvægt að auka þjónustuna. Það auðvitað okkar stóra markmið. Þannig að það styttist í það óðfluga og nú þurfum við bara að passa okkur að missa ekki tökin og efla okkur síðan alveg hreint eins og kostur og mannafl til. Og þá kemur það líka. En það önnur tillaga sem við ræðum síðar. Ég ætla aðeins að breyta út frá því sem ég sagði áðan varðandi mælendaskrá. Ég ætla að gefa henni Örnu Grétarsdóttur orði núna og síðan Stefáni Má Gunnlaugssyni og Birgir Gunnarsson yrði þá síðastur. Gjörðu svo vel, Arna. Forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir alveg framúrskarandi vinnu. Búið að undir forystu framkvæmdastjóra hefur starfsfólki greinilega unnið vel með alla sína deildir og sem kemur fram í þessum árangri og náttúrulega svo sem við erum að horfa á árangur síðustu ára. En mér langar aðeins að því að við erum að vinna út frá starfsreglum fjármál sem við höfum samþykkt hér og þar kemur fram í 5. greininni lið D að rekstrarkostnaðar og tekjur skálholtsstaðar í heild sinni skulu sundurgreina sérstaklega og þar sem að ég nú að flytja þetta mál þá ætlum ég bara að upplýsa það hér sjálf að þar sem að ég gat komist að í ársskýrslu og við getum náð í einhverja smá mól af upplýsingum í ársskýrslunni að fyrir árið 2023 að þá voru sem sagt Skálholtsstaður og Skálholtsdómkirkja fekk 60,4 milljónir frá Jöfnunarsjóði og Kristnisjóði og tekjur Skálholtsstaðar af útleigu til hótelsins voru árið 2022 9,7 milljónir og tekjurnar 2023 voru 17 milljónir. Þetta tekjurnar sem Skálholtsstaður að fá fyrir það að leigja út gamla Skálholtsskólann sem núna hótel og hótel og náttúrulega veitingastaður, glæsilegur og góður veitingastaður og svo það varðandi Skálholtskirkju, þá eru laun og launatengd gjöld sem koma fram í skýrslunni fyrir árið 2023 27 milljónir og svo voru rúma 7 milljónir rekstrarkostnað kirkjunnar og þetta nú bara svona tölur sem ég tók þannig að það væri nú kannski ekki vegi að kirkjuþingsfulltrúar fengi bara að senda þessa skýrslu þá erum við búin að uppfylla starfsreglur sem núna í gildi held ég að ég megi segja. Síðan langar mig bara rétt að við horfum til þess að kirkjuþing fara að vinna fjárfestingarstefnu. Ef við fyrir að vinna stefnu þá erum við komin með þessa heildarsýn og þetta heildarmarkmið sem svo auðvelt fyrir fólk sem að vinna þetta dagsdaglega að vinna eftir. Þá bara hægt að vinna miða við þá stefnu sem sett. Af því að ef við höldum áfram að gangi svona vel áfram að þá þarf að vera samt skýrt aðhald og góð stefna og til dæmis hefur sænska kirkjan og norska kirkjan fjárfestingarstefnu og þá til dæmis bannað að eiga viðskipti við einhverja sem að mögulega tengjast einhverju þrælahaldi í einhverju áttir og eitthvað svona, þið veitir hvað við. Þannig að það séu bara svona ákveðin gildi, kristin gildi sem að fylgja þessari fjárfestingarstefnu sem að væri gaman að vinna saman hér. Takk. Þá tekur Stefán Már Gunnlaugsson til máls og síðan lýkur Birgir Gunnarsson fyrir umræðu. Forseti, örstutt, og ég reyndi að teka eftir allir, þegar einhver segir örstutt, þá talaði 5 mínútur. En það tala allir í 5 mínútur, ég líka tekið eftir því. En ég nú svolítið nýr, ég veit það, og ég ætla vel eiginlega að vera nýr. Og ég tek undir það að ánægilegt að sjá niðurstöðu fjárhagsáætlunar að gera ráð fyrir jákvæðri niðurstöðu. Fjárhagsáætlun náttúrulega afar mikilvægt plagg, við vitum það. Það mjög stefnumótandi fyrir starfsemina
næsta árs. Þarna erum við að móta algjörlega stefnuna. Eitthvað getur orð á blaði en þarna eru tölurnar og þarna eru hlutirnir framkvæmdir og þeir kosta alltaf eitthvað. Þess vegna plaggið er mikilvægt og mér finnst þess vegna líka framsetningin að þið skipta mjög miklu máli. Ég hef engar efnislegar athugasemdir við fjárhagsáætlunina, bara framsetninguna. Ég á það að venjast þegar ég félögum og þeim stofnunum sem ég hef komið að það fylgi rauntölur. Jafnvel ársreikningi ársins á undan og rauntölur fyrir árið í ár og sem fjárhagsáætlun. Maður er reyna að lesa þetta, maður verður að meta fjárhagsáætlun út frá reynslu síðustu ára. Ég held að það er alveg grundvallar atriði til þess að geta móta sér skýrari sýn á hvað peningurinn að fara í. Ég reik til dæmis augun í það að í ársreikningi árið 2023 er arður á hlunundum 24 milljónir. En við gerum ráð fyrir 17 milljónir núna og í fjárhagsáætlun og síðasta ári gert líka ráð fyrir 17 milljónir. Mér finnst þetta þurfa að vera svolítið skýrt, það er mikilvægt að fá tölur ársreikningi síðasta árs og rauntölur ársins þó við séum, ég tek undir það mættu þetta vinna þessa fjárhagsáætlun síðara árinu. Nóvember, desember er svona ofta sá mánuði sem fjárhagsáætlun unnar hjá sveitarfélögum en það er alveg hægt að gera áætlunum einhverjar fyrir útkomu ársins í ár. Takk fyrir. Þá tekur framkvæmdastjóri til máls Birgir Gunnarsson. Forseti, af því að búið að tala þó nokkuð mikið Skálholt, þá er kannski ágætt að fólk átti sig á því hvernig fyrirkomulagið varðandi reksturinn í Skálholti, að þá er þetta þannig að þar er sérstök stjórn og þar er framkvæmdastjóri og umsjónarmaður fasteigna. Ekkert af þessu er greitt af þjóðkirkjunni. Þetta er ekki inn í okkar fjárhagsáætlun. Þetta er fjármagnað með annars vegar tekjunum af hótelrekstrinum og hins vegar framlagi úr kristnisjóði sem stendur undir þessum rekstri. Þannig að rekstur staðarins er að þessu leitinu sjálfbær. Það sem að við borgum, þjóðkirkjan, að við borgum laun fyrir prest í Skálholti og laun vígslubiskups og síðan náttúrulega eigum við allar eignirnar á staðnum þannig að við önnumst viðhald fasteigna og þar kemur líka til framlag úr jöfnunarsjóði. Þannig að viðhaldskostnaður við fasteignir í Skálholti á þessu ári held ég að vera áætlað 46 milljónir. Þannig að ágætt að bara fólk sem meðvitað hvernig fyrirkomulagið er. Síðan höfum við bara haft þann háttinn á að varðandi fasteignamálinu þá erum við með reglulega fundi með þeim í Skálholti og fundum með þeim tvisvar í mánuði til þess að fara bara yfir framvindu mála og pössum vel upp á að allt sé innan fjárhagsáætlunar. Varandi annað sem var spurt út í að þá er kannski fyrst varandi Tjarnargötu 4 leigusamningurinn þar er gerður til 5 ára og heildarkostnaður við leiguna þar er rétt 1 milljón á mánuði. Síðan var spurt kostnaður við Bergstaðastrætið að rekstrakostnaður við Bergstaðastrætið 75 hefur verið á bilinu 10–20 milljónir undanfarin ár. Og það samastendur bara af rekstrakostnaði við húsnæði, fasteignagjöld og viðhaldskostnaði, umhirðu lóðar og fleira í þeim dúr. En hins vegar, ástandið á húsinu var orðið mjög mikil þörf fyrir viðhald við húsið og til dæmis var í úttektarskýrslunni sem var gerð í tengslum við söluna þá kom margt upp sem að við höfum ekki átt okkur á og hefði kostað á miklar aðgerðir og mikið fjármagn til þess að halda húsinu bara í horfinu. Þannig að það er ágætt að hafa það líka í huga. Ég get alveg verið sammála því að það væri eðlilegra að fjármagnunin til bæði í Skjólið og í Skálholt færi bara á
fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar en væri ekki að millilenda í kristnisjóði. Þannig að það er bara gert ráð fyrir því í næstu úthlutun að það færi þá bara í gegnum okkar rekstur. Ég held að það sé eðlilegra og það er þá meiri fyrirsjáanleiki í þeim rekstri. Varðandi sundugreininguna á kostnaðinum og samanburð við rauntölur. Það er kannski ástæðan fyrir því að hérna fyrir þinginu liggur fyrir tillaga breytingar á reglum fjármál. Við erum bundin að þessari framsetningu á fjárhagsáætlun. Þannig að við þurfum að tína út úr kerfinu okkar tölurnar sem eiga að vera inn í þessu skema sem við erum að nota. Það væri miklu betra að vinna þetta á grunni skjalsins sem ég sýndi ykkur í upphafi sem er bara að sýna rauntölurnar á milli ára og budgeti sem við erum að vinna á. Þannig að það er það sem að við þurfum í raun að breyta regluverkinu okkar svo við séum að fá rauntölurnar líka inn í samanburðin. Ágætt að hafa þetta í huga og varðandi síðan hvernig við áætlum tekjurnar eins og bara hlutdeildartekjur að þá er það bara þannig að ég vil allavega hafa það þannig við erum að áætla tekjurnar svona við erum að passa okkur svolítið á því að vera svona frekar lág í þeirri áætlun en hafa útgjöldin rífleg. Þannig að við séum með eitthvað borð fyrir báru en það má örugglega finna eitthvað sem að hefði mátt tosa upp í tekjuáætluninni en mér fannst ekki skynsamlegt að gera það. Síðan er það bara mikilvægt í þessu að við missum okkur ekki í gleðinni. Þetta er áætlun sem við þurfum að vakta frá mánuði til mánaðar og ef eitthvað er að fara úrskeiðis þá þurfum við að sjálfsögða að bregðast við því. Ég held að ég sé búin að svara öllu. Já, heildarstærðin á, þetta er semst önnur hæð í Tjarnargötu 4, þetta var áður til húsa starfsemi Happdrættis Háskóla Íslands og húsnæði er í eigu Happdrættisins og heildarstærðin á þessari hæð sem við tókum að leigu eru 250 fermetrar. Þá er fyrri umræðu fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar fyrir árið 2025 lokið. Lagt er til að máli fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt að gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir, sýnast allar hendur vera á lofti. Lagt er til að máli fari til fjárhagsnefndar. Þeir sem geta samþykkt að gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það eru allir sammála því. Og nú ætlar forseti að gera kaffihlé.
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið 11. mál á þingskjali 11a fyrri umræða, tillaga til þingsályktunar fjölbreyttara safnaðarstarf fyrir fjölskyldufólk, flutningsmaður Hilda María Sigurðardóttir og flytur hún sína jómfrúaræðu hér á kirkjuþingi. Gjörið svo vel. Forseti, ég les tillögu til þingsályktunar fjölbreyttara safnaðarstarf fyrir fjölskyldufólk. Kirkjuþing 2024 til 2025 tekur undir ályktun Kirkjuþings unga fólksins að þörf sé á að sóknir séu hvattar til að bregðast við ólíkum þörfum fjölskyldna með því að bjóða upp á fjölbreyttara safnaðarstarf sem miðar að barnafjölskyldum. Sóknarnefndir verði hvattar til að bregðast við ólíkum þörfum fjölskyldna með því að bjóða upp á fjölbreyttara safnaðarstarf á breiðari vettvangi, til dæmis með því að bjóða upp á samverur seinni part dags til viðbótar við hefðbundnar hádegissamverur í sunnudagaskólanum. Sunnudagaskóli og foreldrafræðsla hafa hingað til verið veigamesti þátturinn í helgihaldi og fræðslu fyrir börn og foreldra og eða forráðamenn barna á aldrinum 0 til 5 ára. Flytjendur máls þessa telja að þjóðkirkjan þurfi að bjóða upp á fjölbreyttari aðstæður til að mæta þörfum fjölskyldna með ung börn. Bent er á það sem reynst hefur vel í Lágafellskirkju en þar er boðið upp á svokallaðar úlfarstundir einu sinni til 2 sinnum í mánuði, seinni part á virkum dögum. Þar hefur verið lagt upp með afslappað umhverfi, fræðslu og máltíðarsamfélag. Þar með skapast dýrmætt samfélag fyrir foreldra og börn þar sem skírnarfræðslu er sinnt. Með því að bjóða upp á samverur seinni part dags í miðri viku til viðbótar við hefðbundnar hádegissamverur í sunnudagaskólanum væri kirkjan að mæta þörfum fjölskyldna þeirra barna sem nýta hádegin til svefns. Ákall er á að kirkja í sókn með skírnarfræðslu í samhengi við samfélagið mæti fjölskyldufólki með fjölbreyttum hætti. Hvatning til sóknarnefnda að bjóða upp á sambærilegar stundir geti eflt kirkjuna til framtíðar og skilað sér í breiðari þátttöku sóknarbarna. Ekki er gert ráð fyrir að mikill kostnaður hljóti af samþykkt tillögunnar. Til máls tekur Guðrún Karl Helgadóttir biskup og síðan er það Jóhanna Gísladóttir og síðan Steindór Haraldsson. Jónína og Elíborg. Forseti, ég vil þakka fulltrúa kirkjuþings unga fólksins fyrir þetta góða mál og tek undir það og ég ætla að taka þessu máli alvarlega því ég býst við að þetta mál verði samþykkt og hvetja sóknarnefndir einmitt til þessa og presta og djákna og þau starfa í sóknunum og þessar úlfastundir eru náttúrulega bara algjör snilld. Svo ekki sé talað flæðimessur og ýmislegt sem farið að bjóða upp á. Takk fyrir þetta, ég styð þetta mál. Til máls tekur Jóhanna Gísladóttir og eftir henni talar Steindór Haraldsson. Forseti, ég fagna því að heilum huga kirkjuþing unga fólksins þeim sé umhugað nýjungar í safnaðarstarfi. Kasti hingað á þingið góðum hugmyndum okkur til umfyllunar og til brýningar. Í þessu samhengi langar mig að veita athygli á því að fyrir svona cirka 7 árum síðan þá ferðaðist ég landið með fulltrúum fræðslusviðs, Elínu Elísabetu og Sigríði Hildi Björk Hörpudóttur. Kynnti nýjungar í starfi með fjölskyldum sem ég hefði kynnst í diplómanámi í Family Ministry í Bretlandi. Þar í landi er einmitt safnaðarstarf ætlað barnafjölskyldum að miklu leyti á virkudögunum. Gæti ég haldið langa tölu slíkt og mun hlífa ykkur við því. Þetta var kynnt allt land, vel í tekið, ásamt reyndar mörgum öðrum nýjungum sem margir kynntu á þessum svokölluðu haustnámskeiðum fræðslusviðs.
sem ég tel á sinn hátt hafi verið en praktískasta leiðin til að kynna nýjungar og hvetja kirkjunnar fólk til þess að vera hugrægt að prófa eitthvað nýtt. Og þetta eldi tengslin milli biskupsstofu og starfsfólks og sjálfboðaliða heima í Héraði. Og mig langar þegar að nýta tækifæri nú til þess að hvetja biskupsstofu til að leita fjármagns til að endurnýja þessi góðu þjónustu sem haustnámskeiðin voru og nýttust töluvert hér á höfuðborgarsvæðinu þó einna mest kannski út á landsbyggðinni. Þar sem var einmitt þar sem góð þjónusta kirkjunnar var í boði og nýjar hugmyndir kynntar og rætt fjármagn og annað slíkt. Þannig að þetta laðist út af á COVID-tímanum og hvetja þetta mál væri tilvalið til dæmis inn á haustnámskeiðin. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Jónína Rós Guðmundsdóttir og síðan Elínborg Sturludóttir og Árni Helgason. Forseti. Já, ég vil nú byrja á því að óska Hildi Maríu til hamingju með það að hafa flutt sitt fyrsta mál hér á þinginu. Það er gaman að því. Og ég er algjörlega sammála þessu sem hér kemur fram og vil segja að ég tel að svona margar nýjungar og nýsköpun, það er vinsælt orð, nýsköpun í safnaðarstarfi og kemur oft frá ungu fólki. Það er þess vegna sem okkur ber að hlusta. Og það er ekki bara þar, heldur mjög víða annars staðar að við þurfum að taka mjög mark á þessu. Hitti svo annað mál að alla götur frá því að ég byrjaði hér inni þá hef ég verið minntur á það hvað eftir annað að það er ákveðin markalína það hvað kirkjuþing gerir og hvað biskup Íslands gerir. Það er ágætt. Ég tel þetta í alveg fulllega heima hjá okkur og við styðjum þetta sem þingsályktun. En kirkjuþing sem slíkt hefur aldrei stigið yfir þá línu að skipta sér af kennilegum málefnum. Ég ætla bara að segja þetta svo sem sagt. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að hafa í huga, en línan er stundum dálítið blöruð, ef maður má nota það orð. Við vitum ekkert alveg. Það er allt í lagi að styðja þetta og ég styðja þetta fyllilega og óska til hamingju með þetta. Takk fyrir. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir og eftir henni talar Elínborg Sturludóttir. Forseti, mér langar til að þakka nýjum félag okkar hér á þinginu, Hildu Maríu, sérstaklega fyrir að koma með þetta mál og mér finnst alltaf mjög áhugavert þegar við fáum ályktanir frá kirkjuþingi unga fólksins. Þá finnst mér að við eigum að sperra eyrun og ég verð að viðurkenna, ég sé ekki alveg af því að þetta er kannski meira mál svona sem allavega sóknarnefndirnar geta dálítið tekið upp á sína arma, þannig við erum kannski ekki beinlínis að skipta okkur af helgihaldinu þannig, en mér finnst þetta mál afar gott og mér finnst þessi úlfatími sem að foreldrar ungara barna þurfa að díla við eða eiga við seinni part dagana ef að við í kirkjunni getum auðveldað þessum ungu foreldrum lífið, þá held ég að það sé virkilega af hinu góða og ég held líka þessi áhersla með að leggja meira áherslu á fjölskyldu að fá, til dæmis og ég get sagt ykkur það gerðum við þegar við vorum að ráða nýjan prest hér í Háteigskirkju og við ákváðum að tala frekar að við vildum að nýr prestur legði áherslu á að vinna með fjölskyldum heldur en kannski beinlínis bara með börnum og unglingum. Af því með því að fá foreldrana líka inn í kirkjuna, það bara svona, ég held að það sé gott fyrir kirkjuna. Og svo ég segi ykkur nú frá því að þá hefur verið tekin ákvörðun það að við ætlum hér í Háteigskirkju að fara af stað með það bara núna fyrir jól að á miðvikudögum að þá verður boðið upp á fjölskyldustundir síðdegis sem við ætlum síðan að enda með einhverjum svona smá málsverði því að þið vitið þetta með að fá að borða, það skiptir svo rosalega miklu máli og hugsa ykkur hvað er gott fyrir þessar ungu fjölskyldur að við getum stungið upp í
litlu munnana og þau geta bara farið heim sött og sæl bara. Þannig að ég styð þetta mál heilshugar og held að þetta sé eitthvað sem að við í kirkjunni eigum svo sannarlega að taka mark á. Þannig að ég styð máli heilshugar. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir, eftir henni talar Árni Helgason og síðan Anna Guðrún Sigurjónsdóttir og Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég segi eins og Jónína Rós, ég styð þetta mál heilshugar og þetta einmitt frábært dæmi það hvernig kirkjan gæti einmitt létt ungum fjölskyldum lífið. Og ég á sjálf einmitt reynslusögu þetta því að þegar ég var prestur vestur í Grundarfirði fyrir 20 árum þá gerðist þær framfarir í vegamálum á Snæfellsnesi að það var byggð brú yfir Kolgrafafjörð. Það hafði hins vegar þær afleiðingar að kirkjuskólinn eða sunnudagaskólinn sem hafði verið alltaf á laugadögum í Grundarfirði árabil, þá gerist það að ungu fjölskyldurnar í Grundarfirði fóru að fara til Reykjavíkur helgar. Þannig að kirkjuskólinn og aðsóknin í hann hrundi og þá brást sóknarpresturinn við því með því að strax eftir áramótin að vera með kirkjuskóla á þriðjudögum klukkan korter yfir 4, þannig að börnin gátu eða foreldrarnir gátu komið með börnin í kirkjuskóla beinustu leið úr leikskólanum. Og þetta mæltist mjög vel fyrir og henta bara betur og sama var upp á Teningnum þegar ég var komin upp í Borgarfjörð að þar var samfélag á Bifröst sem fór mikið í burtu helgar en fólki var á staðnum á virkum dögum og þá var einmitt kirkjuskóli og aðskólistarf þar á virkum dögum. Við gerðum tilraun með þetta líka í Dómkirkjunni með þessar úlfastundir á föstudags eftirmiðdögum fyrir COVID og gerðum 2 tilraunir með þetta rétt fyrir COVID að vera með barnasamfélag og síðan lasagna á eftir. Og það mæltist vel fyrir í þessi 2 skipti sem við vorum með þetta. Við ætlum að hafa svona tilraunastarfsemi að vera með þetta einu sinni í mánuði. En síðan skall COVID þá og síðan höfum við ekki gert þetta. En ég held einmitt að það sé svona sem við þurfum að hugsa í kirkjunni í dag. Við þurfum að hugsa hvernig getum við komið til móts við ungar fjölskyldur, hvernig getur boðin okkar létt þeim lífið og hvernig getum við skapa samfélag sem er ánægjulegt og ég tala nú ekki að fæða fólki. Ég man eftir því að fyrir nokkrum árum þá var það þannig í Hjallastefnu leikskólanum og ungu foreldrarnir gátu meira að koma með þvottinn í leikskólan. Og það held ég að hafa alveg slegið í gegn. En hvort að við göngum svo langt í kirkjunni, það ætla ég ekki að fara að mælast fyrir En takk fyrir þetta. Ég styð málið. Til máls tekur Árni Helgason og eftir honum talar Anna Guðrún Sigurjónsdóttir og síðan Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég vil þakka Hildu fyrir þetta mál og eins og fleiri hérna undan mig þá get ég sagt að ég styð þetta heilshugar. Við höfum svolítið reynslað þessu í Seljarsókn sem betur fyrir höfum við haft öflugt barnastarf og töluvert öflugt unglingastarf í mörg undanfarin ár. Núna er verið að gera frekari tilraunir og það er sambærilegt við þessar úlfastundir en við verðum að viðurkenna það, ég verð að viðurkenna það, okkur fannst það svolítið neikvætt nafn, þannig að við kallum þetta gormastundir. Og þannig að gormarnir koma og þar er áherslan á það að fjölskyldan er að koma saman, þetta er á miðvikudögum til þess að byrja með allavega, við erum að svona þróa þetta og það endar með því að við bjóðum upp á mat. Og það var mjög góð aðsókn í fyrsta skiptið og þetta fekk alveg gríðarlega jákvæða umfjöllun eins og á Facebook. Og það skiptur okkur máli líka, að fólk sjáu að við erum að vinna fyrir fólkið í sókninu okkar því að það er það sem við eigum að gera og ég vil helst sjá kirkjuna fulla af fólki á hverjum einasta degi. Þannig myndi ég vilja sjá þetta, þannig að ég styð þetta heilshugar. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurjónsdóttir og eftir henni talar Bryndís Malla Elídóttir. Já, forseti. Takk Hilda, María, fyrir góða og þarfa ámenningu til okkar að sinna fjölskyldum og aðstofa fjölskyldur við að sinna kristilegu uppeldi barnanna sinna því að það er hlutverk okkar að gera það líka.
ætla nú ekki, ég tek undir allt sem hefur verið sagt hérna áður. Ég reikna ekki með að við fyrir að bjóða upp á þvottaþjónustu í Grafarvogskirkju, rafmagnsreikningurinn mun hækka. Það samræmist ekki sóknargjöldum, en allavega það sem þetta erindi á náttúrulega aðallega við sóknarnefndir. Við erum hérna fulltrúar sókna, ekki bara þannig að við erum mjög auðvelt með að taka þetta með okkur heim í hérað. Ræða við okkar fólk, okkar æskulýðsfulltrúa og okkar sóknarpresta og alla. Það er auðvelt fyrir mig að ræða við æskulýðsfulltrúan, hann bar fram þetta mál, þannig að við ræðum þetta bara eftir helgi. En allavega það að, þannig að ég ætlaði nú bara að minna þetta. En svo ætla ég að hvetja kirkjuþing unga fólksins. Ég tel mig vera nokkuð vel meðvitað hver að gerast innan þjóðkirkjunnar og fylgist vel með henn á kirkjan.is. Þessi ályktun hafði samt farið fram hjá mér, þannig ég ætla að hvetja kirkjuþing unga fólksins til þess að biðja fulltrúa sókna hjá skrifstofu þjóðkirkjunnar, kirkjuhúsinu eða hvað við viljum kalla það, að senda svona ályktanir á okkur sóknarnefndarformenn. Það er bara, við fögnum því, við tökum því bara mjög vel. Þannig að kæra þakkir. Þá tekur Bryndís Malla Elídóttir til máls og ef framsögumaður vil komi í lokin. Já, gjör svo vel Bryndís Malla. Og síðan Hilda þá næst. Forseti, ég fagna þessu máli og þakka kirkjuþingi unga fólksins kærlega fyrir að leggja þetta hérna fram og hvetja okkur til dáða. Það er sjálfsagt taka undir þetta og gleðjast yfir þessu máli og það er að sjálfsögðu ekkert sem snýr að kenningunni í málinu. Þetta er bara í fullu samræmi við stefnumótunarvinnu sem við fórum í fyrir nokkrum árum þar sem var lögð áhersla á að setja barna- og æskulýðsmál í fyrsta sæti og gaman að grípa svolítið boltan á lofti og taka þetta enn lengra með fjölskyldustundum sem að víða hafa verið vinsælar í ýmsu formi og því fjölbreyttar sem við sjáum því skemmtilegra bara og betra og þannig lærum við líka hvert af öðru og sjáum hvernig við getum eflt þetta og mér langar í því samhengi að nefna þess á það öfluga fjölskyldustarf sem alþjóðlegi söfnuðurinn í Breiðholtskirkju stendur til dæmis fyrir þar sem er rík áhersla á einmitt samveru fjölskyldunar sem er svo gott og allt sem að snýr svona að nýsköpun í safnaðarstarfi er svo jákvætt að styðja og svo gaman að fá tækifæri til á kirkjuþingi að fjalla örlítið. Þá tekur framsögumaður til máls Hilda María Sigurðardóttir. Forseti, bara takk kærlega fyrir að taka svona vel undir þetta mál og ég held að þetta sé mjög mikilvægt að minna á að hvar við getum mætt fjölskyldum. Ég var sjálf í kirkjuskóla á Ísafirði alla mína æsku og það er klukkan 4 á miðvikudögum og ég held að enginn hefði nennt að vakna með mér klukkan 11 á sunnudögum og fara með mig í kirkju. Og núna á ég tveggja hálfsárs dóttur og ég nánast aldrei komast með hana í sunnudagsskólana því að hún verður að leggja sig á þeim tíma og þannig að það er bara jákvæmt að heyra að fólk sé tilbúið að mæta okkur þar sem að þörfin er. Þá er fyrri umræðu lokið 11. mál. Lagt er til að máli fari til síðar umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhver á móti. Það er samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari í allsherjarnefnd. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhver á móti. Það er samþykkt samhljóða. Fyrir er þá tekið 15. mál. Á þingskjali 15a fyrri umræða, tillaga starfsreglum breytingu á starfsreglum kirkjuþing unga fólksins, nr. 42 frá 2021 til 22, skipun verkefnastjóra, tímasetning, fækkun fulltrúa og fleira. Flutningsmenn eru Hilda María Sigurðardóttir, Jóhanna Gísladóttir og Þuríður Björg Víum Árnadóttir og framsögumaður er Þuríður Björg Víum Árnadóttir og tekur hún nú til máls. Forseti, ég les tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum kirkjuþing unga fólksins. Fyrsta grein.
Fyrsta grein starfsreglnanna orðist svo: Biskup Íslands skipar verkefnastjóra kirkjuþings unga fólksins að vori ár hvert og boðar til þingsins í samráði við forseta kirkjuþings hins almenna. Þingið skal haldið árlega að hausti og starfi í 2 daga yfir helgi. Þingmál skulu hafa borist þingfulltrúum að minnstakosti 5 virkum dögum fyrir þingdag. Önnur grein, þriðja grein starfsreglnanna orðist svo: Biskup annast undirbúning kirkjuþings unga fólksins í samvinnu við verkefnastjóra og starfandi svæðisstjóra æskulýðsmála. Fjórða grein starfsreglnanna orðist svo: Á kirkjuþingi unga fólksins eiga sæti 21 fulltrúi prófastsdæmanna með málfrelsi, tillögu og atkvæðisrétt. Fjöldi fulltrúa hvers prófastsdæmis sem hér segir: Reykjavíkur prófastsdæmi vestra 3 fulltrúar, Reykjavíkur prófastsdæmi eystra 3 fulltrúar, Kjalarnes prófastsdæmi 3 fulltrúar, Vesturlands prófastsdæmi 2 fulltrúar, Vestfjarða prófastsdæmi 2 fulltrúar, Húnavatns- og Skagafjarðar prófastsdæmi 2 fulltrúar, Eyjafjarðar- og Þingeyjar prófastsdæmi 2 fulltrúar, Austurlands prófastsdæmi 2 fulltrúar og Suður prófastsdæmi 2 fulltrúar. 2 fulltrúar KFUM og KFUK á Íslandi eiga seturétt á kirkjuþinginu með málfrelsi og tillögurétt. Fulltrúar skulu vera á aldursbilinu 16 til 35 ára, skráðir í þjóðkirkjuna og með tengsl við þjóðkirkjuna í því kjördæmi sem þeir sitja fyrir. Svæðisstjórar bera ábyrgð á tilnefningum og vali fulltrúa til kirkjuþings unga fólksins í samráði við sóknarpresta, presta, djákna, æskulýðsfulltrúa og aðra sem bera ábyrgð á kirkjustarfi í hverju prófastsdæmi. Í þeim prófastsdæmum þar sem svæðisstjóri er ekki starfandi skal prófastur annast tilnefningar. Biskup tilkynnir öllum sem að framan greinir rétt þeirra til að tilnefna fulltrúa. Svæðisstjóri og prófastur þar sem við á tilkynna valda fulltrúa til verkefnastjóra kirkjuþings unga fólksins. Skulu fulltrúar kirkjuþings unga fólksins vera valdir til 2 ára. Geti fulltrúi ekki komist á þingið af einhverjum orsökum skal nýr fulltrúi, varamaður, vera valinn í hans stað sem hefur þá þátttökurétt til 2 ára. Verkefnastjóra ber að tilkynna völdum þingfulltrúum rétt þeirra til setu á kirkjuþingi unga fólksins 4 vikum fyrir þingdag. Verkefnastjóra ber að leita skriflegs leyfis forráðamanna þingfulltrúa sem ekki hafa náð lögaldri fyrir þátttöku á þinginu. Þingið telst þinghæft ef 2/3 sæta eru setin. Og 4. grein starfsreglur þessar, öðlast gildi við birtingu. Greinagerð. Erfiðlega hefur gengið að manna og framkvæma kirkjuþing unga fólksins undanfarin ár eftir settum starfsreglum. Flutningsmenn töldu því nauðsynlegt að gera breytingar á núgildandi reglum til þess að einfalda framkvæmd og gera verkefnastjóra og þeim sem ábyrgð ber á þinginu auðveldara fyrir að framfylgja þeim. 1. grein. Sú breyting er gerða í stað þess að stjórn Ægiskál kjósi verkefnastjóra sé það á ábyrgð biskups að skipa verkefnastjóra þingsins. Þingið er á ábyrgð biskups og því eðlilegt að launuráðning sé á hendi biskups. Ráðningin skal fara fram að vori og boðun til þingsins vera gerð samhliða. Þá er gert ráð fyrir því að þingið sé haldið að hausti og sé því í meiri tengslum og nálað við kirkjuþing hið almenna. 2. grein. Gert er ráð fyrir að svæðisstjórar æskulýðsmála komi að undirbúningi og framkvæmd þingsins ásamt verkefnastjóra. Svæðisstjórar sem vonandi verða starfandi fyrir allt landið hafa góða tengingun í söfnuðin á sínu svæði og ættu að hafa góða yfirsýn og tengingar við þá fulltrúa sem eiga erindi á þingið. 3. grein. Lagt er til að fækka fulltrúum úr 29 í 21. Einnig sitja þingi 2 fulltrúar KFUM og KFUK með málfrelsi og tillögurétt. Þátttakendur á kirkjuþingi verða því samtals 23. Þá er það sett í reglur að þingi telst einungis þinghæft 2/3 hlutar fulltrúa, það er 14 fulltrúar sitja í þingi. Þá er sú breyting gerð að fulltrúar sem sitja fyrir ákveðið prófastsdæmi þurfi einungis að hafa þangað tengingu sem svæðisstjóri samþykkir, en þurfi ekki að vera starfandi í sínu prófastsdæmi þegar þingi fer fram. Sú breyting er gerð vegna þeirra staðreyndar að víða á landsbyggðinni eru ungmenni á þessum aldri búsett tímabundið út fyrir sitt prófastsdæmi, til dæmis vegna skólagöngu eða annarra verkefna og því ekki starfandi þar á þessum tímapunkti. Svæðisstjóri metur það hvort tenging tilnefndra fulltrúa við prófastsdæmi sé fullnægjandi til þátttöku. Þá eru aldursmörk hækkuð úr 14 ára í 16 ára og gert ráð fyrir að fulltrúar hafi útskrifast úr grunnskóla við þátttöku. Þá er gert ráð fyrir að svæðisstjóri afli skriflegs leyfis þáttttakanda, þetta á nú að vera skriflegs leyfis forráðamanna sem eru undir lögaldri fyrir þátttöku á þinginu. Og þá
Það er ekki gert ráð fyrir að verulegur kostnaður sé á þessari tillögu. Ég held að sé nú bara frekar einhver kostnaðarsparnaður þar sem að fulltrúum fækkar. Mig langar kannski bara að bæta við með leyfi forseta að við áttum fund í vor með framkvæmdastjóra ISK Þ og svæðisstjórum þar sem þessi málefni voru rædd vegna þess að þetta hefði gengið erfiðlega og þessar tillögur eru komnar fram eftir þann fund og í samráði við þau. Orðið er laust. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og Stefán Már Gunnlaugsson tekur til máls. Forseti, ég tillaga breytingu á starfsreglum kirkjuþings unga fólksins. Starfsreglum kirkjuþings unga fólksins voru síðast settar árið 2007 á kirkjuþinginu þá. Það ekki aðeins til þeirra mála því kom að því mála á sínum tíma. Við tekið einhverjum breytingu síðan þá sem eðlilegt er. Og allar breytingar sem miða því að efla kirkjuþing unga fólksins eru náttúrulega af hinu góða. En sem getum alltaf karpað aðeins það hvað breytingar eru góðar og hvað ekki. Ég bara segja ég er ekki alveg fyllilega samferður það að þær tillögur sem hér liggja fyrir sé ekki til að gera þær að einfalda eða gera það verkum að framkvæmd þingsins sé auðveldari með einhverjum hætti. Fækka fulltrúum 21, mér finnst ekki jákvæð þróun. Eða rauninni að fækka þeim, þetta er meiri fækkun, þetta er fækkun úr 32, maður tekur áheyrnarfulltrúa KFUM og K með niður í 21. Þetta er meiri en 10 manns. Mér finnst það ekki gott. Mér finnst það ekki að svara lélegri lýðræðisþátttöku með því að draga úr því. Við erum frekar að auka það og efla það. Ég sé heldur ekki, mér finnst mjög gott hvernig er orðað í núgildandi starfsreglum að það er biskup Íslands sem boðar til kirkjuþings, það er mjög skýrt. Og biskupsstofa annast undirbúnings í samvinnu við stjórn ISK Þ. Mér finnst það bara mjög skýrt og mjög gott og ég saknaði þess að taka ISK Þ út úr þessu. Það er líka samband sem er með ungt fólk, það er frjáls félagssamtök sem við þurfum líka að efla og byggja undir. Og ég sé ekki hvernig að ráða verkefnastjóra eigi að auðvelda framkvæmd kirkjuþingsins. Ég veit ekki hvar, svo sem ekki, ég hef fylgst með kirkjuþing unga fólksins og sé það að stundum er erfitt að manna það. En við þurfum að skoða heldur dýpra í það, heldur en að gera ítarlegri starfsreglur kirkjuþing unga fólksins. Mér finnst þetta að vera. Mér finnst þau vera svolítið almennar reglur en þetta við þurfum að fara full ítarlega út í hvernig að framkvæma hlutina og gera það. Og kannski hefur biskupsstofa ekki nægilega verið að sinna þessu verkefni og setta of mikið í hendur öðrum, ég veit það ekki. Og kannski hefur ekki verið að rækta nægilega kirkjuþing unga fólksins. Og þá bara bæði við hér og líka á prófastammavísu. En ég hef bara velt þessu upp, þessum þáttum, og líka að 2/3 þurfa að sitja þingið til þess að þinghæft. Jú, það er alltaf gott að hafa svona, en ég er líka að sitja í félagskap þar sem þetta er mjög þrengjandi. Það getur ýmsa ástæður fyrir því að fólk geti ekki mætt á þessum tíma og þá þarf kannski að búa aftur til þingsins og þetta bara flækir hlutina og hann ekki til þess að einfalda þá. Orðið er laust. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og vill framsögumaður bregðast við. Gjörðu svo vel, þá tekur til máls Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti, ég vil bara þakka Stefáni Má fyrir þessar athugasemdir. Ég held að það að fækka fulltrúum sé í rauninni bara gert til þess að gera þetta raunhæft, því það hefur ekki verið nálægt því að það sé hægt að fara eftir þessum starfsreglum. Það hafa verið svona kannski mestalagi 14 manns sem að hafa setið þingið seinustu ár, þannig að það var bara gert til að gera raunhæft, en ég vildi óska þess að við þurftum ekki að gera það og kannski ættum við bara ekki að gera það. En það hefur verið þannig að það er ráðinn verkefnastjóri, það hefur alltaf verið svoleiðis. En það er bara, breytingin er svo að nú erum við að fela biskupi það að ráða þennan verkefnastjóra. Takk. Þá er fyrri umræðu lokið 15. mál. Þessi geta
samþykkt að máli fari í síðar umræðu, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, það er samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar, þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það er samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið þá 16. mál. Það er á þingskjali 16 fyrri umræða, tillaga til þingsályktunar ráðningu í störf svæðisstjóra æskulýðsmála þjóðkirkjunnar. Og flutningsmaður er Þuríður Björg Víum Árnadóttir og tekur hún út til máls. 16. mál. Forseti, ég les tillögu til þingsályktunar ráðningu í störf svæðisstjóra æskulýðsmála þjóðkirkjunnar. Kirkjuþing 2024-25 samþykkir að stofna og auglýsa 3 stöður svæðisstjóra æskulýðsmála þjóðkirkjunnar í Vesturlands- og Vestfjarðaprófastsdæmi, á Suðurlandi og á Norðurlandi. Gert er ráð fyrir að svæðisstjórar hefji störf 1. janúar 2025. Greinargerð. Á kirkjuþingi 2021-22 var samþykkt ný skipan í æskulýðsmálum sem gerði meðal annars ráð fyrir því að búa til 4 ný störf svæðisstjóra æskulýðsmála á landsvísu. Á höfuðborgarsvæðinu, í Austur- og Suðurlandsprófastsdæmum, í Vesturlands- og Vestfjarðaprófastsdæmum og í Húnavatns- og Skagafjarðar og Eyjafjarðar- og Þingeyjarprófastsdæmum sem verður seinna í þessu skjali nefnt svæðisstjóri æskulýðsmála á Norðurlandi. Samþykkt var að innleiða þessa skipan í 2 áföngum. Í fyrri áfanga yrðu auglýstar stöður svæðisstjóra á höfuðborgarsvæðinu annars vegar og í Austur- og Suðurprófastsdæmum hins vegar frá 1. janúar 2023. Fyrirkomulagið yrði síðan metið og endurskoðað fyrir kirkjuþing að hausti árið 2024 og í framhaldi komið á í Vesturlands- og Vestfjarðaprófastsdæmum og í Húnavatns- og Skagafjarðar og Eyjafjarðar- og Þingeyjarprófastsdæmum. Kosin var 3 manna starfshópur æskulýðsmál sem starfaði á meðan nýtt fyrirkomulag væri innleitt, það er til kirkjuþings haustið 2024. Starfshópnum var gert að vera biskupi Íslands til ráðgjafar við gerð starfslýsinga og ákvörðunar á kröfum til menntunar svæðisstjóra. Auk þess bæri hópurinn ábyrgð á fyrri áfanga innleiðingarinnar í samráði við biskup og prófasta þeirra prófastsdæma sem innleiðingin næði til. Starfshópurinn óskaði eftir skýrslum frá starfandi svæðisstjórum æskulýðsmála á vormánuðum 2024 og skiluðu þeir greinargóðum skýrslum störf sín og umfang þeirra. Eins og við var að búast hefur nokkur tími farið í að slípa starfið til og skipuleggja umfang þess. Svæðisstjóri æskulýðsmála á höfuðborgarsvæðinu lét vel af störfum sínum og þótti vel hafa tekist til við að innleiða þessa stöðu. Svæðisstjóri starfar í samstarfi við bæði ÆSK Þ og ÆSK H og hafa félögin staðið saman á mörgum viðburðum. Auk þess hefur svæðisstjóri verið leiðbeinandi og hvetjandi fyrir þá söfnuði sem hafa leitað eftir því. Þá koma svæðisstjórar að skipulagi kirkjuþings unga fólksins og leiðtogaskóla þjóðkirkjunnar. Svæðisstjóri æskulýðsmála í Austur- og Suðurprófastsdæmum starfaði einnig í samstarfi við ÆSK Þ og ÆSKA, presta og leiðtoga safnaða prófastsdæmanna. Helstu hnökrar í þessu stöðugildi eru stærð og umfang. Illa hefur gengið að sinna þessu stóra svæði sem nær frá Vopnafirði suður í Hveragerði. Auk þess hefur svæðisstjóri á Austur- og Suðurlandi sinnt framkvæmdastjórastöðu við kirkjumiðstöðina á Eiðum og rekið þar einu sumarbúðir þjóðkirkjunnar. Þar fara einnig fram fermingabúðir sem söfnuðir frá Dalvík að Höfn hafa sótt, TT-mót, leiðtogabúðir og ýmis önnur starfsemi. Auk þess hefur svæðisstjóri reynt að vinna í samvinnu við presta og prófasta að koma á barna- og æskulýðsstarfi þar sem það er ekki fyrir á svæðinu. Ljóst er að umfangið er of mikið fyrir eitt stöðugildi og eru því lagðar til þær breytingar að svæðisstjórastaða æskulýðsmála á Suðurlandi verði sérstakt stöðugildi. Þá er lagt til að auglýstar verði stöður svæðisstjóra æskulýðsmála þjóðkirkjunnar í Vesturlands- og Vestfjarðaprófastsdæmum og svæðisstjóri æskulýðsmála þjóðkirkjunnar á Norðurlandi. Áætlaður kostnaður er 24 milljónir á ári. Orðið er laust. Elínborg Sturludóttir og Margir Stefán, Gísli og Jónína. Forseti, það náttúrulega gefur auga leið að það
það er best að styðja þetta mál því að stöðugildi fyrir svæði frá Vopnafirði í Hveragerði, þetta er hálft landið, það gefur náttúrulega auga leið að þetta er ekki hagkvæmt. Og ég held að við eigum að stefna því að efla einmitt svæðisstjóra stöðurnar og það var tekið náttúrulega ákveðið skref í þá átt að auglýsa hér fyrir sunnan og síðan fyrir austan og áætlað að auglýsa fyrir vestan líka en auðvitað eru þessi landsvæði gríðarlega víðfeðm. Þannig að bara ég að hugsa til þess svæðisstjóri æskulýðsmála á Vesturland og Vestfjörðum, þetta er náttúrulega gríðarlega umfangsmikið. Þannig að mér finnst að gefa auga leið að við höfum að taka þetta skref að láta Austurland eða Suðurlandið vera að það sé sérstakur svæðisstjóri og annar fyrir austan. Og þetta er auðvitað það sem kirkja þarf að gera ef það er eitthvað sem að samfélagi þarfnast núna, þá er það að kirkjan efli æskulýðsstarf sitt. Ungt fólk, eins og fram hefur komið á opinberum vettvangi, þarfnast þess að vera í samfélagi þar sem eru jákvæðum gildum er miðlað og kirkjan hefur bara beinlínis skyldum að gegna í því samhengi. Þess vegna mun ég styðja af heilum hug það að það verði sérstakur svæðisstjóri fyrir Suðurland og annar fyrir Austurland og vonandi berum við gæfi til þess að fjölga þeim enn frekar því að þetta er framtíð kirkjunnar. Og takk fyrir þessa tillögu. Til máls tekur Gísli Gunnarsson, vígslubiskup á Hólum. Og eftir honum tala Stefán Magnússon, Jóhanna Gísladóttir og svo Magnús Erlingsson. Og Stefán ekki, þannig að Sigurður Grétar, Bryndísmála. Forseti, ég vil þakka Þuríði fyrir þessa tillögu. En eins og fram kemur þá var það samþykkt á þinginu 21-22 að þetta er endurskoðað og síðan ráðið í það sem vantaði, í þær stöðu sem vantaði á kirkjuþinginu 24. En það stóð reyndar í tillögun að þetta er endurskoðað og metið. Og það sem ég ætla bara að koma aðeins hérna í umræðuna, af því ég er bæði búin að tala við prófastinni Húnavatns og Skagafjarðar og Ey og Þing, að þetta eru svæði sem núna líða dálítið fyrir prestaskort og við höfum verið að tala um það að það mætti bjarga miklu með því að fá starfsfólk í æskulýðsstarfið. Og ég er bara að hugsa svona hvað myndi nýtast okkar svæði betur að hafa einn svæðisstjóra fyrir þetta stóra svæði sem hugsanlega sæti á Akureyri, ef maður tekur bara stærsta staðinn, þar sem æskulýðsmálin eru bara í mjög fínu lagi. En bæði sem sagt vestan við í Hún og Skag og austar í Þingeyjar og norðaustur, þar vantar frekar bara fólk á gólfið. Og ég held að ef maður horfir á þetta raunsætt, allavega til að byrja með, þá myndi ég frekar óska eftir fjármagni í það. Að það væri hægt að ráða fólk í æskulýðsstarfið meðan okkur vantar presta í þær stöður sem eru til staðar. Og eins og fram hefur komið hér, þá er þetta gífurlega stór landsvæði og við gætum þess vegna, ef við tökum bara dæmi fyrir norðan, skipti sig niður í 2 hálfstörf, það er sem sagt einn þá fyrir Húnavatns og Skagafjörð og annar fyrir Þingey og austur. Í staðinn fyrir að vera einn svæðisstjóri sem hérna væri með þetta allt undir og kannski ekkert mikið af fólki sem væri að vinna við æskulýðsmálin. Þannig að ég vil bara koma þessu svona aðeins inn í umræðuna, hvort við þurfum svona, þetta geti kannski verið fyrsta skrefið að gera þetta svona, þó við stefnum náttúrulega að því að fylgja þessu að það verði í fyllingu tímans þessir svæðisfulltrúar. Takk. Til máls tekur Jóhanna Gísladóttir, eftir henni tala Magnús Erlingsson, síðan er það Sigurður Grétar Sigurðsson, Bryndísmála Elídóttir og Benjamin Hrafn Böðvarsson. Er eitthvað sem ég hef mist af? En Jóhanna, gjör svo vel. Forseti,
Ég fagna því að heilum hug að þetta mál skuli vera lagt fram nú að nýju. Við á Norðurlandi höfum fylgst grannt með frá því að þetta var samþykkt 21-22 og beðið eftir okkar fulltrúa og vorum satt best að segja steinhissa því að forgangsröðunin væri með þeim hætti að höfuðborgarsvæðið þar sem meir og minna starfandi æskulýðsfulltrúar að einhverju leyti í flestum söfnum skyldu fá verkefnastjóra undan viðkvæmari byggðum eins og Vestfjörðum og Norðurlandi og Austurlandi, en Austurlandi reyndar fékk sinn fulltrúa. Allt sem Gísli nefnir hér ég hjartanlega sammála og tek undir það að það þarf meira til í átaki okkar að efla æskulýðsstarf á landsvísu, en ég samt sannfærð og styð þessa tillögu að þetta gott og jákvætt skref í rétta átt ef okkur alvara að setja þetta á oddinn. En það þarf bara svo miklu meir og fulltrúin sem hefur starfað hér á höfuðborgarsvæðinu, það hefur nú þegar haft áhrif norður þótt að hún starfi, því að hún að endurvinna efni og láta okkur vita af því og senda okkur og þið vitið. Ég held að ef það væri raunverulega svæðisstjórar starfandi öllum landshornum þá sem getur starfað saman í teymi og samstarfi, það myndi vera alveg frábært upphaf af sterkara barna- og æskulýðsstarfi á landsvísu. Þannig ég styð þetta heils hugar og ég hlakka mjög til að fá svæðisstjóra á Norðurlandi. Takk fyrir. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum talar Sigurður Grétar Sigurðsson. Forseti, það eru 38 ár síðan ég útskrifast úr guðfræðideildinni og þá var ég ráðinn æskulýðsfulltrúi á Austurlandi. Þá voru 5 æskulýðsfulltrúar starfandi í ýmsum landshlutum og okkur hefur bara farið mjög aftur, verð ég að segja, að þetta hafi hreinlega dottið upp fyrir og orðið engu og þess vegna styð ég þessa tillögu. Við þurfum að fjölga svæðisstjórum. Svæðisstjórarnir ekki bara að búa til efni, þeir eru líka að halda námskeið, heimsækja söfnið og uppörva fólk og leiðbeina. Og út frá starfi þeirra verður til meira starf. Og ég segi, við þurfum sérstaklega að leggja áherslu á unga fólkið. Tölur sýna að hlutdeild þjóðkirkjunnar ekki nógu mikil í yngri aldurshópum og við þurfum bara að bregðast við þessu með því að auka starfið. Þarna framtíðin, þannig að ég hvet okkur til að samþykkja þessa tillögu og í raun gera betur en þarna lagt til. Því mér finnst þetta eiginlega bara vera frekar lágmark. Það ætti auðvitað að gera meira en þetta og það að ætlast til þess að ykkur geti sinnt Suðurlandi og Austfjörðum. Ég segi bara mikil var trú þess sem lagði þetta fram. Til máls tekur Sigurður Grétar Sigurðsson, eftir honum talar Bryndís Malla Elídóttir og síðan eru Benjamin Hrafn og Auður Torberg. Já, forseti, ég tek heils hugar undir þessa tillögu og einmitt tel hann að vera bara mjög gott skref í rétta átt, en þau sjónarmið sem hérna komu áðan eins og hjá Gísla og svona, þetta nefnilega líka mjög mikilvægt. Það ekkert endilega sjálfgefið að öll þessi stöðugildi séu nákvæmlega að vinna eins, kannski eins og Jóhanna kom inn á. Og það eru ólíkar aðstæður og höfuðborgarsvæðinu hafa söfnuðinni meira svigrúm líka til þess að vera með fólk á gólfinu sem kannski minna svigrúm fyrir út á landi. Og þar þyrfti einmitt að svona í framhaldi að ræða peninga inn í bara launapúljur í þessum smærri söfnuðum sem nota bene hafa margir forsendur til að vera með sambaralegt æskulýðsstarf og kannski 10 sinnum stærri söfnuðir. Ég tók stundum dæmi bara með Hvammstanga annars vegar og Akranes hins vegar þegar ég var á Hvammstanga. Þetta eru álíka, þetta svona tífaldur íbúafjöldi, munurinn tífaldur á íbúafjölda, en framboð af barna- og æskulýðsstarfi gat alveg verið það sama. Og jafnvel þáttakan gat verið eins. En svigrúmið til launagreiðslna var mjög ólíkt. Þannig að ég bara styð þetta heils hugar sem einmitt skref í rétta átt. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni talar Benjamin Hrafn Böðvarsson og síðan eru Auður Torberg og Jónína Rós. Forseti,
Já, ég fagna þessu máli og það er einmitt gaman að rifja það upp að þegar að kirkjuþing var að móta þessa sýn og þessa stefnu með svæðisstjóra æskulýðsmála þá var sú vinna leidd af núandi biskupi og biskupsritara og það hefur þegar sannað sig að þær stöður sem var ráðið í strax hafa skilað bara mjög miklum og góðum árangri. Frá 1. janúar 2023 hefur svæðisstjóri æskulýðsmála verið starfandi í Reykjavíkurprófastsdæmi eystra, vestra og Kjalarnesprófastsdæmi, gríðarlega fjölmenn prófastsdæmi með gríðarlega öflugt barna- og æskulýðsstarf, þannig að það hefur verið nóg að gera hjá svæðisstjóra sannarlega sem hefur lagt metnað sinn í að veita faglegan stuðning og líka praktískan stuðning, lagt áherslu á samvinnu, samstarf og samfélag, ýmsum viðburðum og svona mætti lengi telja, þannig að nú þegar hefur það sannarlega sannað gildi sitt að ráða í þessar stöður og bara mjög æskilegt ef við getum tekið ákvörðun að fullmanna þessar stöður eins og máli var upphaflega lagt fyrir kirkjuþing á sínum tíma. Við sjáum það líka þá fyrir okkur að ef það eru komnir öflugir svæðisstjórar út allt land, þá myndi það einnig styrkja fræðsludeildina. Svolítið eins og var einu sinni þegar sem Magnús held ég að vera að vísa til. Þegar voru öflugir æskulýðsleiðtogar út allt land og sem að studdu og báru upp í fræðsludeildina miklu leyti. Þannig ég fagna þessu máli og vænti góðs af því að þegar við erum búin að fá svæðisstjóra æskulýðsmálum allt land, að þá getum við farið að sjá æskulýðsmálin enn eflast í kirkjunni okkar. Til máls tekur Benjamín Hrafn Böðvarsson og eftir honum talar Auður Torberg, síðan Jónína Rós og þá biskup Íslands. Já, forseti, ég þakka fyrir góða tillögu og styð hana, en ég vil líka taka aðeins undir með Gísla, er að ég þekki það að vera í prestakalli, það sem að lítið starfsfólk er mikið starf og litli peningar í þessum sóknum. Og mér finnst að þegar við skoðum æskulýðsmálin, ég vil að við sem að vinna með góða framtíðarsýn, til dæmis varðandi það ef við séum með svæðisstjóra út allt land, hverjir eru starfsmennir á gólfinu og hvernig tryggjum við það að það sé til fjármagn fyrir litlu sókninar sem að eiga ekki efni á því að ráða þetta fólk. Og við þurfum að gæta jafnræðis í þessu fyrir landsbyggðina, því að þar eru litlu sókninar sem eiga litla peninga. Svo mér finnst mjög mikilvægt að þegar við samþykkjum svona tillögur að það sé með einhverja framtíðarsýn, heildræna sýn, og ég hvet biskup sem að fara að skoða einmitt þetta mál í endurskoðun þjónustunnar, að kannski að skoða þetta mál líka í leiðinni, en ég styð þessa tillögu. Til máls tekur Auður Torberg Jónasdóttir og eftir henni talar Jónína Rós Guðmundsdóttir og síðan biskup Íslands. Forseti, ég held nú kannski að ég yrði svo eina óvígða sem að myndi tala, en Jónína ætlar að tala líka, þannig að þetta er allt í lagi. En sem fulltrúi óvígðra og fulltrúi landsbyggðarinnar, þá náttúrulega velti ég því fyrir mér að komandi úr mjög lítilli sókn, hvort við þurfum fleiri millistjórnendur. Ég styð málið, ekki misskilja mig, en þurfum við fleiri millistjórnendur? Já, greinilega, allt í lagi. Og sókninnar, það var mjög skýrt á leiðaþingunum hjá okkur að sóknunum vantar peninga í æskulýðsstarfið. Og þegar, ekki heldur þegar þessir stjórar verða ráðnir svæðisstjórar, þá hjó ég eftir því að það var ef sókninnar leituðu eftir því, var í greinargerðinni. Og mjög mikið af sóknum í kringum mig er ekki að fara að leita eftir því, bara hluta til að þeir viti ekki eins og það er í boði. Þannig að ég hefði viljað að það væri mjög skýrt hver er yfirmaðurinn, hverjar eru starfsskyldunar, hvað þarf það, þú veist, ekki bara við fáum einhvern fínan millistjórnanda, heldur að það sé alveg bara mjög skýrt hvaða sóknirnar og söfnuðirnir eiga að græða á þessu. Takk fyrir. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir, eftir henni talar biskup Íslands og síðan Steindór Haraldsson.
Forseti, þetta er hið besta mál og ég styð það heils hugar. Ég verð að viðurkenna að ég er dálítið hugsi yfir því hverjum datt í hug að skipa einn svæðisstjóra frá Vopnafirði til Hveragerðis. Það er eiginlega bara dálítið svona klikkað fyrir okkur sem þekkjum dálítið til á þessu svæði. En það bara, menn hlaupa bara og hlaupa, það er bara svolítið þannig að og reka eina sumarbúðir og eitthvað svona meira með, þannig að ég held að við þurfum alveg á þessum svæðisstjórum að halda, en hvað svo? Það er ekki nóg. Það þarf í raun og veru að vera plan. Þessi svæðisstjórar, þeir sem sagt kannski stýra í raun og veru svolítið starfinu, en ég skil mjög vel því að ég vinn þannig starf að á hverjum degi þá hugsa ég, mig vantar ekki ráðgjöf, mig vantar hendur og fætur á gólfið, þið vitið. Þannig að ég skil mjög vel að fólk hugsi yfir þessu, er það stýrimaður og stjóri sem okkur vantar eða vantar okkur bara hendur og fætur á gólfið í kirkjum landsins. Og ég gerir ráð fyrir að sé þannig að mér finnst að við megum eiginlega ekki skilja málið bara eftir svona með því að ráða þessa svæðisstjóra sem að ég held að sé hið besta mál, heldur þurfum við líka svolítið að segja, ok, gerum það og svo í framhald af því þá ætlum við að gera þetta og þetta. Takk. Forseti, þetta er gaman að taka þátt í þessari umræðu svæðisstjóra embættin eða starfsfólkið. Svæðisstjóra, er þetta embætti eða störf? Störf, já. Þetta eru vegna þess að mér finnst þeirra svo miklir möguleikar í einmitt því að ráða svæðisstjóra æskulýðsmála og bara að því að maður er nú alltaf að tala út frá sjálfum sér og sína eigin reynslu og maður stendur á sínum eigin hóli og við erum að monta okkur af því hvað við höfum gert og svona. Svo sannarlega er það rétt hjá Jónínu Rós að það vantar oft fleira fólk á gólfið og fleiri hendur til þess að vinna verkin. Hins vegar held ég að þessi svæðisstjórar geti nýst svo gríðarlega vel í því til dæmis á landsbyggðinni þar sem að starf kirkjunnar, að það mæðir meira og minna allt safnaðarstarf kirkjunnar mæðir á prestunum sjálfum. Og þeir þurfa að hafa hæfileika til þess að bæða prédika á sunnudögum og vera með sunnudagsskóla, æskulýðsstarf og þar fram til götunum. Að til dæmis ég get nefnt sem dæmi og það er í raun og veru svona á sér sögu í því þegar einn ákveðin kirkjuþingsfulltrúi var sóknarprestur á Hvammstanga og hann var settur í það að byggja upp æskulýðsmálin fyrir norðan. Er þetta ekki rétt hjá mér ef ég ávarpaði beint sér Sigurður héðan úr pottunni? Já, aukastarf, já. Og þá naut ég þess, verandi prestur vestur á Snæfellsnesi, að fá að taka þátt í því að fara með hóp af mínum börnum úr til dæmis, bara nefni sem dæmi, 10-12 ára starfið. Að ég gat auðvitað ekki verið með 10-12 ára starf allan heila veturinn á hverju með í hver einustu viku. En þá var það byggt upp þannig að þetta var kannski 8 fundir fyrir jól og 8 fundir eftir jól og síðan var tilhökunarefnið það að við fórum og það var TTT-mót í Vatnaskógi ákveðna helgi í maí. Og þá er þetta bara til með það ef að svæðisstjórarnir gætu elt prestana sem eru á gólfinu í því að byggja upp æskulýðsstarf í sínum söfnuðum vitandi af því að þeir ætluðu síðan að fara með börnin á eitthvað mót, hvort sem það er á Eiðum, Löngumýri, Vatnaskógi, Skálholti eða hvar það má vera, að þá er þetta svo gríðarlega mikilvægt og þá getur maður samnýtt krafta og þar fram til götunum. Þannig ég sé fyrir mér til dæmis að svæðisstjórnir gætu einmitt kynnt þennan eldmóð í prestunum sem eru, eða djáknunum sem að starfa í söfnuðunum. Þannig að við þurfum að huga að því hvernig getum við nýtt sem best
þær hendur sem eru fyrir og eru að störfum í söfnunum. Takk. Ég ætla að gefa honum Steindóri Haraldsinni orðið og undan biskup þá lýkur umræðinni og svo framsögumaður. Steindór, gjörðu svo vel. Forseti, ég var aðeins ég var búinn að velta þessu máli svolítið fyrir mér. Ég er ekki viss að ég sé sammála því. Og það þorir enginn að segja það, þess vegna ætla ég að segja það. Ég er ekki sammála þessu máli. Vegna þess að ég tel að þetta sé röng forgangsröðun. Fólk á mínu svæði hefur ekkert að gera með eitthvað svæðisstjóra og skrifstofu. Það er ekki það sem við erum að leita að. Við erum að leita að fólki til þess að vinna með okkur. Okkur vantar það. Og ég er náttúrulega alls ekki hæfur oft til þess að vera, þó ég er líki vel og hafi gaman að vera með börnum og svona, þá hefur lenti því oftar en einu sinni og allt í fína lagi og gengur vel, meiri segja ég og Elinborg vorum einu sinni saman upp í Vatnaskógi, sem var mjög gaman, hún prjónaði heila peysu með hann og þetta hafa bara yndislegt og allt það, en ég held að við þurfum ekki, allavega við á mínu svæði, við þurfum ekki einhvern á skrifstofu til að segja okkur hvað við höfum að gera. Takk fyrir. Þá tekur Axel Árnason Jarvik til máls. Forseti er búinn að loka mælendaskrá núna. Forseti, takk fyrir að leyfa mér að skjótast inn, svona óvænt kannski, en já, að deila huga. Mér langar að spyrja það og kannski ykkur öll að því hvort að þetta tiltekna mál og kannski önnur svipuð tilheyra í raun kirkjuþingi eða er þetta innri starfsemi á boðum kirkjunnar. Við erum að eyða hérna tíma í dýrmætum tíma kirkjuþingsins að tala þetta auðvitað svo brýnt efni og allt það, en er þetta innri starfsemi boðunarinnar, ef ég má nota það orð, eða ætlar kirkjuþing að fara að ráða starfsfólk eða leggja til að sér ráði starfsfólk? Ég veit ekki hvort þetta sé það sem við erum að reyna að stefna út í, að það er að við hérna þetta apparat geri ákveðna hluti og eitthvað annað apparat geri eitthvað aðra hluti. Skiljiði kannski eins og krakkarnir segja, skiljiði hvað við? Eða er ekki bara nóg að ég þegi? Takk fyrir. Til máls tekur biskup Íslands Guðrún Karls Helgudóttir og síðan Þuríður. Forseti. Ég taldi rétt að láta vita af því að ég styð þetta mál, síðan er þetta að vera með allskyns útfærslur á því. Það besta við þetta mál í mínum huga er að þetta kom frá fólki í æskulýðsstarfi. Þetta kom frá fólki sem að vinnur með æskulýðsmál eftir að hafa greint stöðuna og þetta var svona þeirra sýn á það hvernig væri best að vinna þessum málum og þau sáu fyrir sér, sem ég held að hafa verið alveg rétt, að markmiðið með þessu væri að ef það væri svæðisstjóri þá væri einhver í því að efla einmitt starfið á gólfinu með því að styðja söfnuðina og styrkja og leita fólki, ekki fjárhagslega reyndar, en svona með öðrum hætti. Og ég er hlynnt því að við bjóðum upp á fjölbreytta þjónustu í kirkjunni og þarna held ég að við ættum kannski til dæmis að skoða hvort að við getum reynt að fá inn fólk, til dæmis með kennaramenntun eða tómstundafræðismenntun, fólk sem kann pedagógík. Við þurfum alveg sannarlega á því að halda í kirkjunni. En þegar ég tala að það sé hægt að vera með alls konar útfærslur, það er til dæmis sagt ef við fjölgum svæðisstjórunum að vera kannski með svæðisstjóra sem að hluta til þessi millistjórnanda skrifstofu manneskja og hluta til á gólfinu með einhverjum hætti og skipta því niður. Það er allt svona útfærslu atriði. Og núna vantar presta á nokkrum stöðum og þau segja það, prestarnir á þessum stöðum, að það sem þau vantar til þess að brúa bilið þar til að kemur næst prestur er einhver til þess að annast einmitt starf með börnum og unglingum, fermingarstarfið og allt þetta. Vegna þess að þegar það eru svo fáir vígðir þjónar, þá er svo mikið að gera í
í öllu öðru eins og til dæmis að sinna sálgæslu, fara með fólki í gegnum áföll, helgihald og athafnir og þess háttar. Og lokum, já, þetta náttúrulega galin hugmynd að vera með svæðisstjóra á svona stóru svæði, en ég held að hugmyndin hef ekki verið að viðkomandi væri neitt að fara svo mikið endilega sko líkamlega á milli. En inn í þessu var heldur ekki að vera sumarbúðastjóri. Það var eitthvað sem kom seinna. En það sem réð þessu voru bara peningar. Við höfum bara efni á 4 þá. En ég styð þetta. Þá lýkur umræðinni. Framsögumaður Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti, ég þakka þessar góðu umræður og mér langar eiginlega bara til þess að hvetja ykkur svona þegar þið hafið tíma til þess að rifja upp 5. mál frá þinginu 21-22, þar sem að þið getið séð að það átti náttúrulega upphaflega að ganga miklu lengra og ráða svæðisstjóra og ráða undirmenn og þú veist, þetta var alveg bara þvílíkt vel unnið, en kirkjuþing samþykkti að ganga ekki svona langt og kirkjuþing samþykkti að setja Austurland og Suðurland saman í eitt því að þið tímdu ekki að borga fyrir 2 og við erum búin að náttúrulega sjá það núna að það var galin hugmynd og sem kemur mér ekki neitt sérstaklega mikið óvart. En ég tek auðvitað undir með það sem Gísli talaði og sem Benjamín talaði og með okkur vantar pening í þessar hendur og fætur á gólfinu og það er bara annað mál að mínu mati. Vegna þess að það er alveg hægt að biðja bæði og ég held við þurfum að gera það. Og við vitum það alveg við Benjamín bæði búin að starfa fyrir austan þar sem svæðisstjóri og störfum bæði. Við höfum starfað á svæði þar sem gríðarlega öflugt barnastarf og við þurfum að sinna því öll sjálf vegna þess að það ekki til peningur til að borga neinum öðrum. Það heilmikið mál en við hefðum ekki viljað vera án svæðisstjórans sem að skipuleggur fyrir okkur leiðtogaskólann og heldur leiðtogaskólann, skipuleggur fyrir okkur öll mót og allt þetta, fermingabúðunar og svona, sem við þurfum þá ekki að gera sjálf. Þannig að svæðisstjórinn klárlega líka hendur og fætur og stýrir þessu öllu. Þannig að þetta bara næsta skref eins og ég segi. Við erum búin að samþykkja þetta mál, gerðum það fyrir mörgum árum síðan og þetta bara næsta skref og Jóhanna talaði þessa teymisvinnu sem að ég sé fyrir mér verði gríðarlega góð þegar allir svæðisstjórar eru komnir alls staðar á landinu þá verður til góð teymisvinna og já, það verður gott mál. Fyrri umræðu þá lokið 16. mál. Lagt til að málið fari til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt tækjörðsvöldgemerki. Takk fyrir. Lagt til að málið fari í fjárhagsnefnd þeir sem geta samþykkt tækjörðsvöldgemerki. Takk fyrir. Það samþykkt samhljóða. Fyrir þá tekið 25. mál. Tillaga til þingsályktun átak í fræðslu kristin kærleik og samkennd fyrir ungmenni. Flutningsmenn eru Stefán Már Gunnlaugsson, Sigurður Grétar Sigurðsson, Árni Helgason, Jónína Rós Guðmundsdóttir og framsögumaður Stefán Már Gunnlaugsson og tekur hann út til máls. Forseti, ég mæli hérna fyrir máli átak í fræðslu kristin kærleik og samkennd fyrir ungmenni. Hljóða svo, kirkjuþing samþykkir að fela biskup Íslands að efla fræðslu kristin kærleika með gerð fræðsluefnis fyrir efstu bekk í grunnskóla sem og ungt fólk í framhaldsskóla sem boðið verið upp á í þeim aldursflokkum. Það væri stuðningur við lífsleikni verkefni kirkjunnar í framhaldsskólum sem nú þegar fyrir hendi. Einnig skal móta leiðir til samstarfs við stjórnvöld og skólasamfélagið að koma fræðsluefninu til markhópsins. Þið getið lesið greinargerðina sjálf held ég. Nú, á ég að lesa hana? Já, ég skal gera grein fyrir þessu. Þannig að þetta mál svo sem með vísan til fræðsluefni þjóðkirkjunnar frá vöggu til grafar sem gildir 2023-2026 þar sem tekur með að efla framlag kirkjunnar til samfélagsins og til málefna sem snúa að geðrækt og andlegri uppbyggingu fólks. Þetta verkefni vísar líka til verkefni sem orðið meira en 20 ára gamalt og var farið í kringum síðustu aldamót sem var svo kallað lífsleikniverkefni fyrir framhaldsskóla
Það er ennþá við lýði í nokkrum skólum held ég veit allavega í framhaldsskóla Suðurnesja það með virkum hætti og það er mjög gott efni og komið góð reynsla, það er vettvangur til þess að efla það og blása vind í þau segl og við þekkjum náttúrulega þessi atburði sem gerðist svona í haust sem fekk á allt samfélagið og mikil umræða hefur verið orðið mikilvægi kærleikans en við vitum það að kristin kærleikur gerir ráð fyrir því að við séum bara meira en næs og góð og séum að faðmast, hann gengur miklu lengra heldur en það og miður að því að fara mun dýpra í það efni í þessu átaki. Og síðan náttúrulega við hér vísa líka í kannanir PISA og hjá OECD forvitni og samkennd og samvinna er undir væntingum hjá íslenskum ungmennum og líðan þeirra líka. Já, og áætlaður kostnaður tengdur verkefninu, ef við gerum ráð fyrir þessi 50% starfsmaður sem sé að sinna því, og annar kostnaður, svo sem aðgerð þjónustu og efniskostnaður sé 1,8 milljónir og 50.000 og samtals 9 milljónir. Orðið laust 25. mál, til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég komin upp til þess að bara láta vita það. Mér langaði mjög mikið að vera meðflutningsmaður á þessu máli en Stefán Már bannaði mér það. Nei. Ég styð þetta mál og mér langar líka að segja frá því að leiðarþingið tók sérstaklega upp á Kjalarnesprófastemmi fram að þetta væri mál sem því hugnaðist mjög vel. Mér þykir ég verða að koma því á framfæri það sem kemur fram á leiðarþingunum. Það sem mér langar líka til að segja ykkur að það var núna í vor sem við fórum í tilraunaverkefni, ég og Elín Elísabet sem á fræðslusviði og fengum 2 heila daga með 8. til 10. bekk upp á Kjalarnesi. 2 heila daga þar sem vorum með fræðslu og þjálfun í tilfinningagrein að byggja sjálfsmyndina þeirra með jákvæðri sjálfræði og verkefnum og með óbáslega skemmtilegri fræðslu og ég segi sjálf frá, hún Elín Elísabet er líka alveg frábær að vinna minni og það væri hægt að byggja á því áfram. Nú svo er ég nýbúin að kynna mér að Sænska Biblíufélagið er að bjóða grunnskólum og þetta þekkir örugglega biskupinn okkar mjög vel frá Svíþjóð, er að bjóða grunnskólum biblíufræðslu og grunnskólarnir í Svíþjóð taka því fegins hendi að fá presta eða fræðara inn þar sem verið með ofboðslega skemmtilegt efni sem væri mjög gaman að annarkvort að þýða því það er mikið af svona props eða leikmunum sem fylgja þessu og við förum að stað bara í átaki að kenna biblíusögur, það er ekki boðun, kenna bara biblíusögur inn í grunnskólanum og ég held að þetta geti verið svona í þessa átt. Að styrkja tilfinningaþroska er að styðja við þennan kristna kærleik, segi ég. Þá langar mig til þess að benda á því nú fjárhagsnefndinni að þessi fjárhæð sem þetta átak á að kosta, hún þarf að vera til viðbótar við þá fjárheimild sem fræðslusvið nú þegar er að fá. Þetta má ekki taka af þeirri áætlun sem nú þegar en að fræðslustjóri er búin að vera að vinna. Þannig að ég vildi bara ítreka það. Takk. Til máls tekur Guðrún Karls Helgudóttir biskup og eftir henni talar Jónína Rós Guðmundsdóttir og síðan Rúnar Vilhjálmsson. Forseti, þakka þetta góða mál. Það er svo hressandi á kirkjuþingi að tala um eitthvað annað en starfsreglur. Það er mjög skemmtilegt. Og við ættum að gera meira af því. Ég hef sannarlega áhyggjur af líðan ungs fólks í dag sem á sér ýmsar ástæður og við höfum séð birtingamyndir af því undanfarna mánuði og undanfarn ár sem eru alveg skelfilegar. Ég hef líka áhyggjur af þekkingarleysi barna á Biblíunni og á kristinni hefð. En
en kirkjan getur lagt mikið af mörkum til þess að bæta líðan ungs fólks, ekki síst þegar kemur að bættri samkennd. Og ég held að það hafi verið stór mistök að útrýma trú úr almannarými á Íslandi. Og þetta mál er liður í að snúa því tilbaka og auk þess að fræða Biblíuna, kristna hefð, kristna trú og vonandi auk þess að bæta líðan barna á Íslandi. Takk fyrir þetta góða mál, styð það. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir og eftir henni talar Rúnar Vilhjálmsson og síðan Margrét Eggertsdóttir. Forseti, hér er komin tillagan með fallega nafnið. Það er ekki hægt að hugsa sig eiginlega fallegra nafn en þetta. Fræðsla kristin kærleik og samkennd fyrir ungmenni. Við hljótum nú öll að vera sammála þessu þó ekki vera nema bara upp á nafnið. En mér finnst þetta mjög þarft og gott mál. Þetta er ekki einfalt mál. Það er ekki einfalt að fara og kenna kristin kærleik og samkennd. Það náttúrulega bara er þannig. En ég held samt að við verðum að fara að tala það svona alveg í alvörunni. Hvernig er það aftur hérna í þessu mannlega samfélagi? Af hverju á ég að láta mér þykja vænt náungan? Til hvers má ég ekki bara haga mér svo best í? Af hverju á ég að láta mér þykja vænt fólk? Jú, það er vegna þess að við sem kristin þjóð og við sem kristið fólk og fólk sem er skapað í Guðsmynd, við eigum að láta okkur þykja vænt fólk. Ég hef miklar áhyggjur af því að krakkarnir okkar í dag, þau eru bara ráðvillt, þau eru bara svolítið þannig að þau veit ekki alveg af hverju þau láta sig þykja vænt fólk. Það er bara mjög alvarlegt mál að við séum þangað komin. Og þegar maður hefur ekki þann grundvöll til þess að standa á, þá er þetta bara dálítið flókið mál, því að þá gengur þetta eiginlega bara svolítið út af það. Ég ætla komið hérna í fight and flight mode, ég ætla ekki að láta ganga yfir mig, frekar ætla ég að ganga yfir þig. Þannig að þetta er óheyrilega mikilvægt að við á hvern þann hátt sem við getum gert það, að þá förum við út með þennan boðskap. Og mér langar bara til þess, ég veit ekki eins og segi hvort að það er skólakerfið sem við eigum að fara í gegnum eða hvort við eigum bara, ég ætla að segja ykkur, börnin mín eru stanslaust núna að senda mér eitthvað TikTok hérna, þið vitið, og ég er ekki á TikTok og kann ekki á þetta og er alveg svo eins og kjáni í þessu. Meiri segja sagði dóttir mín mér það að hún væri að láta TikTok lesa upphátt fyrir sig eitthvað, þið vitið. Eigum við ekki að reyna að nýta samfélagsmiðlana, það er það sem að krakkarnir þekkja, til þess að koma boðskap okkar á eitthvað góðan stað, koma þess á framfæri. Ég held til dæmis það að semja bók sé ekki málið. Þið vitið, það er ekki málið að semja einhverja nýja bók í lífsleikni verkefni. Við þurfum að fara einhverjar aðrar leiðir. Á leiðarþinginu okkar hér í Reykjavík þá var okkur bent á hvernig bergið Headspace til dæmis gerði til þess að reyna að fá til sín krakkana sem líður mjög illa og þurfa á því að halda að fá eitthvað til þess að standa og vita það að það er fólk sem þykir vænt það. Þá eru þau með opin hús, þar sem eru engar kröfur gerðar, þau bara fá að vera. Þið vitið, þyrftum við í kirkjunni til dæmis meira að vera með bara opin hús þar sem krakkar geta komið. Það var allan spennt á sumum vantar aðstöð til að æfa sig á píanóið. Þið vitið, það er eitthvað spil, það er eitthvað sem gefur eyra. Auðvitað þurfum við líka að kenna biblíusögurnar. Það vantar svo mikið þegar að fólk hefur ekki þær til að, eða krakkarnir hafa ekki þær til að byggja á. En við verðum að leita leiða þannig við náum eyrum þessara krakka. Þannig að þau viti af hverju á okkur að þykja vænt fólk. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Margrét Eggertsdóttir
og síðan Árni Helgason. Já, forseti, ég tek undir með öðrum sem hér hafa tjáð sig undir þessum lið. Ég styð þetta mál heilshugar og tek líka undir áhyggjur af stöðu mála þegar kemur að kristindómsþekkingu og kristindómsfræðslu í landinu. Ég var forseti Gídeonfélagsins þegar að útvísun Gídeonfólks úr grunnskólum landsins var yfirstandandi og gekk svo endanlega í gegn í minni forsetatíð, þrátt fyrir ýmsar leiðir sem við reyndum að fara til að útskýra okkar mál þegar kom að okkar heimsóknum í skólana á Reykjavíkursvæðinu. Fengum góð orð að það hlyti að finnast farsæl lausn sem allir gætu verið sáttir við, meðal annars frá borgarstjórunum þáverandi, en allt kom nú fyrir ekki. Því miður. Það þarf að vinna þetta efni þetta mjög vel, bæði guðfræðilega og kennslufræðilega. Biskup nefndi hér pedagógíuna, það þarf auðvitað að hafa hana líka í huga. Jónína Rós nefndi miðlunar aðferðirnar, við þurfum að hafa þær líka vel í huga til þess að ná sér mestum árangri. Og þetta býður allt útfærslu. Mikilvægi þess að trúa og trúa á Guð og trúa á Jesú verður seint ámetið. Ég hef sjálfur fengist í rannsóknir á því hvaða tengsl eru milli þess að trúa og líða vel eða illa. Og þarna er samband á milli. Alveg sérstaklega kemur í ljós þegar fólk lendir í erfiðleikum. Þegar vel gengur þá virðist það skipta minna máli frá degi til dags, en þegar á bjátar þá reynir á þetta. Bæði hjá ungu fólki og þetta kemur líka í ljós meðal fullorðinna. Það er sem sagt verulega stórt geðlýðheilsumál að þjóðin geti fengið að eiga samleið með Jesú Kristi og átt trú á Guð. Og hér erum við bara í ákveðnum vanda. Að bregðast við honum með þessum hætti tek ég heils hugar undir og treysti því að það verði vel að þessu staðið. Ég ætlaði að nefna hérna aðeins orðalag, en það er svona vallað að sé þörf á því og það er svo smásmögulegt. Þetta er auðvitað þjónustumál og kirkjuþing er þarna beðið að fela biskupi. Það er beinlínis sagt að það ætla að fela biskupi eitthvað hérna. Ég hefði kannski notað annað orðalag eins og beina því til eða hvetja til, en við látum það líka á milli hluta. Málið er gott og ég styð það. Takk. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir og eftir henni talar Árni Helgason. Forseti, ég vil byrja því að segja ég styð þetta mál heils hugar. Ég var einmitt á leiðaþinginu sem var vitnað til hérna í Kjalarnesprófastsdæmi þar sem ég hitti 3 öflugar sóknarnefndakonur og þetta var máli sem þeim fannst mest spennandi. Ég og mágkonu sem er þroskaþjálfi í skóla á Reykjavíkursvæðinu og hún sagðist vera farin að hrökkva við því að bara í vetur sagðist hún taka svo eftir því að börnin þau væru svo vond hvert við annað. Það vantaði alla samkennd og þau væru bókstaflega vond við hvert annað. Og hún sagðist til ekki vita hvernig þetta bregðast við því, þannig að ef við höfum einhver ráð þá held ég að við eigum að nota þau. Og svo ég styð þetta heils hugar. Til máls tekur Árni Helgason og bara að lokum talar þá framsögumaður. Forseti, ég þarf nú ekki að taka það fram að ég styð þetta mál þar sem ég er einn af flutningsmönnum. Ég vildi nefna það að fyrir tilviljun þá las ég grein í morgun eftir mann sem heitir Sindri Víborg og er að ljúka námi í kennslufræðum og er grunnskólakennari. Og hann er að tala niðurstöðu PISA-könnunar. Og hún hefur nú verið töluvert í umræðu undanfarið hversu illa við skorum í þessum PISA-könnunum og talaði að þörf sé á að taka upp samræmt próf aftur, ég ætla ekki að fara inn í þá umræðu. En það sem kemur í ljós og ég vissi ekki að hluti af PISA-könnuninni er samvinnu og samhygð. Og þar skorar Ísland ótrúlega lágt.
hvað er ástæðan fyrir því að við erum svona lág? Það er ekki lærdómur í stærðfræði eða náttúrufræði eða slíku. Það er samkennd. Hana skortir. Þannig að ég ætla ekki að hafa fleiri orð þetta. Mér fannst þetta sláandi og ég legg til að þessi tillaga verði samþykkt. Þá tekur framsögumaður til máls Stefán Már Gunnlaugsson. Forseti, ég þakka hann góður umræður. Ég held mér reiknast til að við sem búin að tala í tæpan klukkutíma æskulýðsmál. Finnst það bara mjög gott, fagna því. Fagna líka því að raða þessum málum niður með þessum hætti, að við getum rætt að svona sem eina heild. Einu sem spyr ég, sonur minn yngsti hefur oft verið uppsveitta predíkunarefnis hjá mér. Hann var 4 ára og vorum í vinavíkunum Vopnafirði og ég dætti að spyrja hann hverja elskar þú? Og hann horfði á mig stórum augum og segi, nú auðvitað alla. Og af hverju? Allir elska mig. Það hitti alveg naglan á höfuð. Þetta er svolítið sem við gleymum og þetta fjallar hinn kristni kærleikur. Það er Guð sem elskar okkur og við viljum miðla þessum kærleika. Þetta er undirstaða velferðar og hamingju og samfélagsins alls sem við búum í og þess traust sem það ríkir. Þannig að þessu miðar rauninni tillagan. Ég biðst afsökunar á því að Arna var ekki flutningsmaður á tillögunni. Það er bara vegna þess að ég var að gera held í tillöguna eða að gera skilum tillögu fyrst skipti og ég sendi skilaboð fullt af kirkjuþingsmönnum og sem bara koma allt í einu bara allir bara til í 10 manns bara í röð og ég sendi það nú inn en það hefði greinilega ekki skilað sér. Þannig að það er rauninni miklu fleiri flutningsmenn á tillögunni heldur en kemur fram á blaðinu. Ég vil ekki rugla þessari tillögu saman við átak í trúaruppeldi. Það er annað verkefni. Við erum búin að gera könnun í Kjærlandsprófastsdæmi með foreldra fermingarbarna í 7 ár og bara á þessu 7 árum erum við að sjá mikla breytingu á því að foreldrar er auknum mæli og þessu 7 ár í fermingaraldri, þetta er sjálfsagt ekki langur tími, er að foreldrar er farin að auknum mæli og farin að líta á kirkjuna, hlutverk kirkjunar að sjá trúaruppeldi. Og það er bara mjög alvarleg staða. Við prestarnir þekkja þetta, það er fleiri að koma inn sem kunni ekki faðirvorið. Og meðal annars kemur fram í könnunni, það er spurt meðal annars hvar er aðallar bænir, biblíus og fleira. 40% nefna fermingafræðara. Þannig að fermingafræðslan er að vera gríðarlega mikilvægt þáttur í trúaruppeldi barna. Þeir eru orðin 14 ára. Við vitum það að grunnurinn á trúaruppeldinu er lagður á yngstu árum barnsins. Það er alveg efni í aðra tillögu að fara í eitthvað slíkt átök sem ég held að sé alveg tilefni til og ég skal reyna að finna gott heit á hana, þakka þér fyrir Jónina. Og lykilatriði líka í þessu er samkenndin. Árni hefur lesið alla greinargerðina, það geta séð það í lokin að það fjallar kom inn á þetta PISA-könnunum samkenndun og samhygðina. Þannig að við erum í ljósi atburðinum í haust, það var mikið ákall að við sem að gera eitthvað og við kirkja megum ekki vera eftirbátar, við höfum svo mikið erindi fram að færa í þessum efnum og það er bara ég ætla að fullyrða það er enginn sem er betri en við að kenna samkennd. Við kunnum það bara og við eigum bara að standa stolt af því og gera það. Þá er umræðu 25. mál loki fyrir umræðu. Lagt er til að máli farið til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt. Takk svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það er samþykkt. Lagt er til að máli farið til fjárhagsnefndar af því þetta kostar pening. Þeir sem samþykja það svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það er samþykkt. Þá ætlum við að taka fyrir 7. mál á þingskjali 6af. Það er fyrir umræða til á starfsreglum biskup Íslands. Og það er flutningsmaður Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flytji tillögu að starfsreglum biskup Íslands. 1. grein. Ísland er eitt biskupsdæmi. Biskupsdæmi skiptist í vígslubiskupsumdæmi, prófastsdæmi, sóknir og prestaköll samkvæmt starfsreglum kirkjuþings. 2. grein.
Biskup Íslands skal með þjónustu orðs og sakramenta gæta postulegra trúar samkvæmt orði Guðs og játningu og kirkjuskipan evangelísk-lúterskrar kirkju. Biskup skal efla og varðveita einingu kirkjunnar. 3. grein. Biskup hefur tilsjón með þjónustu og starfi safnaðana, viðra þjóna og starfsmanna kirkjunnar hvað varðar helgihald, fræðslu, kærleiksþjónustu og boðun trúarinnar. Enn fremur skal biskup veita forystu og almenna tilsjón með söfnuðum, sjálfboðaliðum, prestum, djáknum, stofnunum og starfsfólki kirkjunnar. 4. grein. Biskup æðsti yfirmaður hinna vígðu þjónustu og gætir þess að samþætta starfsemi hennar og kirkjulegra stjórnvalda. Biskup skal, nr. 1, sjá til þess að djáknar, prestar, prófastar og sóknir sinni skyldum sínum að veita kirkjulega þjónustu í umdæmi sínum. 2. Sjá til þess að prestar af sakramentinum hönd, boði fagnaðar erindi með orðum og verkum eins og því vitni borið í játningum kirkjunar, lögum og starfsreglum og að vígði þjónar kirkjunar lifi og starfi í samræmi við áminningu og fyrirheit vígslunar. 3. Skera úr deilumálum varðandi prestþjónustu, notkun kirkna og safnaðarheimila og veita undanþágu frá gildandi helgisiðum. 4. Sjá til þess að guðþjónusta, fræðsla og kærleiksþjónusta kirkjunar standi sóknarbörnum til boða. 5. Tryggja handleiðslu, símenntun og endurmenntun presta samkvæmt starfsreglum þar að lútandi. 6. Útnefna prófesta og setja í embætti. 5. grein. Biskup situr kirkjuþing með málfrelsi og tillögurétt. Biskup situr fundi stjórnar þjóðkirkjunar og sinnir öðrum verkefnum biskups samkvæmt lögum, starfsreglum, samþykktum, hefð og venju þjóðkirkjunar. 7. grein. Dómkirkjan í Reykjavík er kirkja biskups. Biskup hefur afnót af kirkjum biskupsdæmisins til helgihalds og boðunar þegar hann þarf á að halda. Biskup vísitera kirkjur, presta og söfnuðu biskupsdæmisins. Á vísutasju skal biskup kynna sér þjónustu kirkjunar og starfsemi, stöðu hennar í samfélaginu, ásigkomulag kirkna og eigna kirkjunar, eiga starfsmannasamtölu vígða þjóna og kynna sér samskipti þeirra og safnaðar. Biskup skal nota þjónustu prófasts á vísitasju. Biskup skal láta halda fullnægjandi skrá ásigkomulag kirkna, innastokksmuni og gripi, eignir hennar og hlunnindi. 7. grein. Biskup vígir presta og djákna samkvæmt fyrirmælum handbókar kirkjunar og samþykktum innri málefni kirkjunar. Biskup gefur út vígslubréf sem staðfesting þess að viðkomandi hefur þegið vígslu og lúti tilsjón biskups og tilmæli til safnaðar að veita vígðum þjóni sínum viðtöku sem réttilega kölluðum þjóni. Biskup setur prestum og djáknum erindisbréf. 8. grein. Biskup vígir kirkjur og kapellur. Biskup getur veitt leyfi til notkunar óvígðra húsakynna til helgihalds kirkjunar samkvæmt samþykktum innri málefni kirkjunar. 9. grein. Biskup Íslands er vígður af forvera sínum eða þeim vígslubiskupi sem eldri er að vígslu. Áminningar og heit vígslunar eru skuldbindandi fyrir líf og þjónustu biskups. 10. grein. Starfsreglur þessar sem settar eru samkvæmt heimild í 8. grein laga 77/2021 öðlast gildi við birtingu. Þær koma í stað erindisbréfs handa biskupum 1746 sem féll úr gildi við gildistöku laganna. Og ég ætla að fá að lesa greinagerðina. Í þjóðkirkjulögunum nr. 77/2021 er í 10. grein kveða á að biskup Íslands fari með yfirstjórn þjóðkirkjunar eftir því sem kirkjuþing mælir nánar fyrir Í greinagerð með frumvarpinu að lögunum segir: Kveðið er á að biskup Íslands fari með yfirstjórn þjóðkirkjunar eftir því sem kirkjuþing mælir nánar fyrir Biskup hefur í starfi sínu sér til fulltingis við framkvæmd stjórnunar þjóðkirkjunar fyrir utan kirkjuþing, meðal annars forstöðumenn kirkjulegra starfsemi, stjórnir kirkjumiðstöða, sóknarnefndir, kirkjugarðsstjórnir, kirkjugarðaráð og stjórnir ýmissa sjóða. Biskup Íslands er æðsti yfirmaður stærsta trúfélags þjóðarinnar og eru verkefni biskups margþætt. Í gildandi lögum er sérstök ákvæði verkefni og stöðu biskups, þar með talin sérstöðu biskups í kirkjustjórninni.
í samræmi við meginstef frumvarpsins þar sem áhersla er lögð á regluverk kirkjunnar verði mótað af kirkjuþingi í stað löggjafar, mun það verða verkefni kirkjuþings að kveða á stöðu og verksvið biskups Íslands. Ennfremur segir þar að starf biskups Íslands falli með sama hætti undir innra starf kirkjunnar og starf vígslubiskupa, en þrátt fyrir það er staða þeirra ekki tiltekin í lögum. En þar sem biskup Íslands sé í forsvari fyrir þjóðkirkjuna þykir rétt að tilgreina starf hans í lögunum eins og gert sé alla aðra forstöðumenn í lögum skráð trúfélög og lífsskoðunarfélög. Ljóst er að þessu að kirkjuþingi er falið að löggjafarvaldinu að skilgreina hvað felist í því að biskup fari með yfirstjórn þjóðkirkjunnar og hvert verksvið hans er. Þó að meginmarkmið laganna hafi verið að draga sem mest úr afskiptum ríkisvaldsins af málefnum þjóðkirkjunnar, var talið rétt að tilgreina starf biskups í lögum eins og gert er alla aðra forstöðumenn í lögum skráð trúfélög og lífsskoðunarfélög þar sem biskup Íslands sé í forsvari fyrir þjóðkirkjuna. Í núgildandi lögum er kveðið sérstaklega á að eitt af hlutverkum biskups sé að gæta einingar kirkjunnar, en það hlutverk var ekki skilgreint í eldri lögum. Í greinargerð með lögunum frá 2021 segir að með einingu kirkjunnar sé átt við að biskup gæti kenningarinnar og boðskap fagnaðarerindisins. Þetta er svo endurtekið hér í 2. grein tillögunnar. Árið 2012, athugið það misritaðist í greinargerðin, það var standað 2012, vann séra Karl Sigurbjörnsson biskup tillögur að starfsreglum biskup Íslands. Hann taldi þörf að settar yrðu starfsreglur biskup Íslands þar sem einungis var til erindisbréf handa biskupi frá 1. júlí 1746 sem var í gildi þar til þjóðkirkjulögunum frá 2021 voru sett, en þá var erindisbréfið fellt úr gildi. Það hefur verið í gildi allan þennan tíma frá 1746. Já, vorum að veltaði fyrir okkur hvort við hefðum átt að hafa það með sem fylgiskjal tillögunnar, hefði verið fróðlegt. En tillaga þessi er að miklu leyti byggð á drögum og starfsreglum Karls biskups. Einnig var á kirkjuþingi 2012 lögð fram tillaga til þingsályktunar skipun nefndar til að vinna að tillögu starfsreglum biskup Íslands. Málið fékk ekki framgang þá á kirkjuþingi þar sem talið var að heimild til þess yrði að vera í lögum. Þar sem gert er ráð fyrir því nú í þjóðkirkjulögunum að setta séu starfsreglur biskup Íslands, þykir flutningsmönnum tímabært að kirkjuþing setji starfsreglur ábyrgð og störf biskup Íslands eins og lögin mæla fyrir Í eldri lögum voru ýmis ákvæði verkefni og stöðu biskups, en í samræmi við þá meginstefnu sem lögin frá 2021 byggja á, er það nú verkefni kirkjuþings að kveða á stöðu og verksvið biskup Íslands. Flutningsmenn telja að tillaga þessi hafi að geyma afar skýr og greinargóð ákvæði sem mynda ramma biskupsembættið og störf biskups en séu ekki í formi nákvæmrar starfslýsingar. Þar að auki megi finna ákvæði störf biskups í nánast öllum starfsreglum kirkjuþings á hinum ýmsu verksviðum hans. Flutningsmenn telja að ákvæði tillögunnar séu það skýr að ekki þurfi sérstaka kafla í greinargerð einstakar greinar og ekki er gert ráð fyrir að kostnaður hljótist af samþykkt tillögunnar. Þessu til viðbótar má bæta því við að þessar starfsreglur sem hér eru lagðar fram falla að öllu leyti saman við það skipurit sem er í gildi fyrir okkur. Orðið er laust og 3 hafa beðið orðið. Það er Stefán Magnússon, síðan Kristján Björnsson, vígslubiskup í Skálholti, Steindór Haraldsson og Arnfríður. Forseti, hér á ferðinni góðar reglur, en það koma aðra betri á eftir. Þá tekur vígslubiskupinn í Skálholti til máls Kristján Björnsson
Eftir honum talar Steindór Runuberg Haraldsson og síðan Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, ég fagna því að loksins glittir í starfsreglum biskup Íslands og það mátti þó ekki minna verið að kæmu 2 útgáfur af því, sumpart alveg samhljóða. En það er hérna það sem ég ætlaði aðeins að bara nefna. Það er 9. greinin í þeim tillögum sem eru til umræðu hér. Það þarf að taka það fram að það sé sem sagt að hann skuli vígður þá af biskup Íslands, en ef því er ekki að skipta að þá vígður af vígslubiskup eftir röð þeirra sem staðgenglar. Við erum búin að breyta starfsreglunum um vígslubiskupa. Það er talað um að vígslubiskup sem eldri er að biskupsvígslu er staðgengill biskups Íslands í forföllum og leyfi biskups og vígslubiskup sem yngri er að biskupsvígslu er annar staðgengill. Það var ekki svona, en sem sagt orðalagið í 9. greininni útilokar það að vígslubiskup sem er annar staðgengill geti vígt biskup Íslands. Það er bara, mér langaði til að, þetta er tæknilegt og mér langaði til að koma þessu á framfæri vegna þess að við erum með höfuðbiskupakerfi líkt og í Færeyjum og Grænlandi, þar sem að forverinn vígir ævinlega eftirmann sinn. Og ef það er ekki hægt að þá eru vígslubiskupar til taks og við höfum staðgengil 1 og staðgengil 2. Þannig að ef þetta ætti að vera alveg nákvæmt þá er það biskup Íslands skal vígður af forvera sínum og ef því er ekki að skipta skal hann vígður af vígslubiskupi eftir röð þeirra sem staðgenglar. Það þarf að orða þetta bara nákvæmlega svona og ég bið bara nefndina að taka þetta til athugunar til samræmis við 7. grein í starfsreglum um vígslubiskupa. En takk fyrir þetta. Þá tekur til máls Steindór Runuberg Haraldsson og eftir honum Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, ég tek undir með sessunautum mínum. Ég er búinn að skoða tillögun hans líka. Þannig ég var nú reyndar hérna inni þegar upphaflega var rædd tillaga Karls 2012. Ég man nú alveg eftir því, Ég er nú ekki orðinn það ruglaðar enn. En þegar við lítum yfir starfsreglur kirkjunnar í heild, þá sjáum við að þær eru ansi miklar af vöxtum. Og mín skoðun er sú að þær séu allt of miklar og allt of flóknar og þá spyr maður sig, af hverju er þetta svona? Af hverju verða reglur svona nákvæmar og flóknar og stórar? Ástæðan er að mínu mati sú að þarna óöryggi og vantraust að ræða. Það er alltaf verið að reyna að girða fyrir að eitthvað vont gerist og hann skal fara í skóginn á hægri fæti fyrst. Við ofgerum hlutina. Þess vegna mín skoðun í sambandi við, eftir mikla hugsun, að skoðun í sambandi við biskup Íslands að vera eins litlar reglur og hægt er. Það segir reyndar þegar við tökum bara fyrst í 1. grein, Ísland er 1 biskupsdæmi, þetta er í þjóðkirkjulögunum. Það þarf ekki að vera þarna. Það er fullt af svona dæmum. Þess vegna er ég að segja að setja svona nákvæmar reglur að þú skuli gera þetta og hann skuli gera þetta og hann skuli gera þetta. Að mínum að þetta er vantraust á biskup Íslands. Ég kýs náttúrulega þetta áfram í nefnd og allt það en ég styð hérna tillöguna samt. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, mér langar, ég veit að það er rosalega nördalegt, en mér langar samt að nefna það að ég hefði verið svo þakklátt fyrir það ef að þessi tillaga og greinagerð og svo marga fleiri hefur verið betur prófarkalesnar. Hefur verið betur prófarkalesnar
það hefði verið svo vel þegið, allavega af mér. Ég sakna þess í þessari tillögu að sjá ekki meiri áherslu á samvinnu. Að biskup Íslands sé að gera þessa hluti upp á eigin spýtur, það hljómar svolítið bara skrítið, eins og það að biskup Íslands, viltu aðeins íta þessu ofar nei, í 4. greinina, að biskup Íslands segi að sjá til þess að prestar hafi sakramentin hönd, boði fagnaðarerindi með orðum og verkum og svo framvegis. Þetta getur biskup Íslands ekki gert fyrir 130 presta. Þetta hlýtur að vera samvinnuverkefni og ég held að við ættum núna á 21. öldinni að leggja meiri áherslu á að við erum að vinna í teymum. Og nýr biskup Íslands sagði hér áðan að hún vildi gjarnan vinna með fólki og vinna í teymum og ég held að það ætti svo gjarnan að sjást í svona reglum, að við erum að tala það að hún fylgi einhverju eftir, að það sé gert en að biskup Íslands sé ekki sjálfur að gera alla þessa hluti upp á sitt eigið eindæmið. Mér finnst það gamaldags og ég veit að stenst ekki skoðun, það er ekki raunhæft. Takk. Elínborg Sturludóttir tekur til máls. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs, þannig ég gef þá framsögumanni orðið og eftir Elínborg. Ég er nú alin upp í það að maður er að þegja meðan að kirkjuklukkurnar hringja. Takið bara við hvað segir maður ekki, glimnum, eða já, hverju klukkan glimur, sagði Hemingway. Já. Steindór Rúniberg Haraldsson sem var hér á kirkjuþingi 2012 og getur rakið það fyrir okkur hvað var á dagskrá kirkjuþings þá, hann veit, eða minnst kosti ætti að vita, að það er að gefnu tilefni sem að starfsreglur kirkjunnar eru ítarlegar. Og mér finnst vera komin tími til þess að setja nýjar starfsreglur biskup Íslands og mér finnst eiginlega að ég ætla að skora á starfsmenn kirkjuþingsins að setja starfsregluna frá 1746 inn á neti. Mér finnst það alveg. Það væri ánægilegt og áhugavert að lesa þær. Það er aldrei að vita nema, já. En sko ég tek undir það að auðvitað þarf að vera alveg á hreinu og það þarf að orða 9. greinina þannig að það sé algjörlega á hreinu að vígslubiskuparnir, ef að forveri biskups Íslands getur ekki vígt af einhverjum ástæðum, hvort sem vegna veikinda eða að biskup Íslands deyr í embætti eitthvað slíkt, sko, þá er auðvitað mikilvægt að það sé á hreinu í hvaða röð biskup Íslands væri vígður af vígslubiskupi. En minn guðfræðilegi skilningur á embætti biskups Íslands er þannig, og nú kannski getur prófessorinn í trúfræði leiðrétt mig ef ég hef rangt fyrir mér, að í mínum huga er embætti biskups Íslands biskupafundurinn, þannig að biskupafundurinn og þar með vígslubiskuparnir báðir séu hluti af embætti biskups Íslands og þá er í raun og veru hann í því teymi. Þannig að vígslubiskuparnir eru í raun og veru þá hans teymi til þess að ráða ráðum sínum. En mér finnst það orðið tímabært, mér finnst þetta vera fallegar
starfsreglur sem hér eru lagðar fram sem tillaga og mér finnst að vera fallegt minnismerki starf herra Karls Sigurbjörnssonar heitins að þessar starfsreglur skuli byggja á hans grunni. Takk. Þá tekur framsögumaður til máls Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég þakka umræðuna. Varðandi það sem að Kristján Björnsson vígslubiskup nefndi í 9. greininni, að þá finnst mér nú miklu fallegri að segja biskup er viður heldur en biskup skal. Þannig að það er svona áherslu atriði, þannig ég myndi ekki alltaf halda því og svo þurfum við heldur ekki að týna okkur of mikið í smáatriðum tæknilegra hluta varðandi hver er eldri að vígslu og svoleiðis. En við getum alveg lesið þetta saman við starfsreglur vígslubiskupa, það er sjálfsagt, en fyrst og fremst kemur mjög skýrt fram þarna í 9. greininni að biskup er að sjálfsögðu vígður að forvera sínum, en ef hann er ekki til staðar, að þá geta vígslubiskuparnir sinnt vígslunni og þá náttúrulega eðlilegt er að sá sem er eldri að vígslu, en hitt er eitthvað svona sem við þurfum kannski ekki alveg að týna okkur í. Nú, ég er ekki sammála Steindóri, þetta eru alls ekki stórar eða flóknar reglur, langt því frá. Það er mjög sambærilega við mjög margar aðrar starfsreglur sem okkur finnst bara vera alveg mátulega passlegar, eins og starfsreglur kirkjuþing, eins og starfsreglur presta. Þegar þær starfsreglur voru samþykktar gerði engin athugasemd við það að þær væru of ítarlegar eða of langar, eða þær væru verið að telja of margt upp. Mér finnst frekar þetta ef eitthvað er verið of knappar reglur. Þess vegna var nokkuð öflug að skera það líka niður, en það er líka mikilvægt að virðing fyrir embætti biskups Íslands nái líka inn í starfsreglur og það finnst mér þessar reglur gera. Þannig að tala eitthvað vantraust, það er bara svo frálegt að það er ekki svaravert. Nú, annað varðandi, ég algjörlega hjartanlega sammála Dr. Arnfríð að sjálfsögðu er biskup ekki einn að vinna allt þetta. Enda mér finnst það segja sig svolítið sjálft í 4. greininni að biskup á að sjá til þess og þá verið að vísa til embættis biskupsins og það er svo margt sem er á vegum embættisins og það er að sjá til þess, það er náttúrulega eins og Elínborg nefndi, það er biskupafundur, það eru prófastarnir út allt land, það eru prestarnir, djáknarnir, allir sem eru að starfa innan kirkjunar en embætti biskups sér til að eitthvað sé gert og haldið til haga í þessu stóra teymi þjóðkirkjunar allt land. Og það er bara svo gaman að heyra frá biskupi núna hvað hún leggur ríka áherslu á samvinnu og alla teymisvinnu. Og það finnst mér alveg þessar reglur gefa gott tilefni til og mun meira tilefni til heldur en reglurnar sem verða hugsanlega hér næst á dagskrá. Það held ég að sé búin að koma flestu til skila sem að þessum reglum varðar og tek svolítið undir með Elínborgu líka. Þetta að mörgu leyti finnst mér þetta bara að vera mjög fallega reglur. Þá er fyrri umræðu lokið 7. mál. Lagt er til að máli fari til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt daggjörðsvölugjafmerki. Takk fyrir. Og lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar þeir sem geta samþykkt daggjörðsvölugjafmerki. Takk fyrir, það er samþykkt. Fyrir er tekið 7. mál. Á þingskjali 7a fyrri umræða til á starfsreglum embætti biskups Íslands. Flutningsmaður Stefán Magnússon og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu á starfsreglum embætti biskups Íslands. Nokkuð er þetta samhljóð af því sem hér var lesið áðan með nokkrum áherslu breytingum reyndar. En ég geri ráð fyrir að þetta fari hvort tveggja í löggjafana þar sem við náum einhverju lendingu í þessu og vel má færa fyrir því rök að sú lending hefði getað átt sér stað fyrir kirkjuþing. Ég ætla að renna yfir þetta og það er 1. grein, biskup Íslands er vígður af forvera sínum eða vígslubiskupi. Ég
sé enga ástæða til að hafa þetta ítarlegra vegna þess að það segir annar staðar hvernig þeirri röð skal háttað. Takk hér til að ég gera það breytingu miðað við þess stendur í textanum. Dómkirkja Reykjavíkur kirkja biskups, auk þess hefur biskup afnot af kirkjum eða öðru húsnæði þjóðkirkjunnar til helgihalds og boðunar þegar á þarf að halda. Önnur grein. Biskup skal efla og varðveita einingu kirkjunnar á grundvelli Guðs orðs og játningur hinna evangelísku lútersku þjóðkirkju. Þriðja grein. Biskup fer með yfirstjórn vígðrar þjónustu. Biskup skal sjá til þess að prestar djáknar söfnuðu skyldu sínum og að veita kirkjulega þjónustu í sóknum sínum og að guðþjónusta, kærleiksþjónusta og fræðsla standi sóknarbörnum til boða. Annað, sjá til þess að prestar hafi sakramentum hönd, boði fagnaðarerindi með orðum og verkum eins og því vitni borið í ritningunni, játningu þjóðkirkjunnar, lögum og starfsreglum. Biskup heimilt að veita undanþágu frá gildandi helgisöfn. Þriðja lagi, sjá til að vígðir þjónar kirkjunnar lifi og starfi í samræmi við vígsluheiti sitt. Fjórða lagi, sjá til að prestum og djáknum sé bjóðist handleiðsla, símenntun og endurmenntun samkvæmt starfsreglum þar á lútandi. Fimmta, skerað úr í deilumálum varðandi vígða þjónustu, notkun kirkna og safnaðarheimila. Sjötta, útnefna prófast og setja þá í embætti. Aðeins að staldra við þetta, biskup með yfirstjórn vígða þjónustu. Þetta byrjar þarna. Og biskup skal svo sjá til og svo kemur röðun. Kirkjan samvinnuverkefni og biskup samvinnubiskup. Ég veit ekki hvort það framsóknarmaðurinn, allavega samvinnubiskup. Og þess vegna erum við bara að segja hvað hlutverk biskup en auðvitað gerir biskup þetta í samvinnu við allt og alla og ég efast ekkert að það verði gert. En áfram, fjórða grein. Biskup heitir forystu og hefur tilsjón með þjónustu og starfið safnaða þjóðkirkjunnar, vígðra þjóna og annarra starfsmanna og sjálfboðaliða, hvað varðar helgihald, kærleiksþjónustu, fræðslu og aðra boðun trúarinnar. Fimmta, biskups vísitella söfnuði þjóðkirkjunnar. Ég vek athygli á því að þarna bara biskup vísitella söfnuði þjóðkirkjunnar. Og hvað óþarf að tína til nákvæmlega út af hvað víst það sé gengur. Í fyrsta lagi það ákveðin hefð sem þar liggur að baki. Svo kann vel að vera að biskup vilji klárlega víst þeirra en breyta eitthvað út af hefðinni. Þá það bara allt í góðu lagi. Biskup skal láta halda fullnægjandi skrá ásigkomulega kirkna, innanstokksmunni og gripi eignir hennar og hlunindi. Sjötta grein. Biskup vígir presta og djákna. Biskup gefur út vígslubréf sem staðfesting þess að viðkomandi hefur þegið vígslu og lítur tilsjón biskups og tilmæli til safnaðar að veita vígðum þjóni sínum viðtöku sem réttilega kölluðum þjóni. Biskup setur prestum erindisbréf. Sjöunda grein. Biskup vígir kirkjur og kapellur. Biskup heimilt að gefa leyfi til þess að nota óvígð húsakynni til helgihalds kirkjunnar. Áttunda grein. Biskup situr kirkjuþing með málfrelsi og tillögurétt en án atkvæðaréttar. Biskup heimilt að sitja fundi stjórnar þjóðkirkjunnar með málfrelsi og tillögurétt en án atkvæðaréttar. Biskup skal sitja fundi stjórnar þegar fjallað málefni vígðrar þjónustu. Ég held að þetta sé nákvæmlega það sem máli snýst um. Við vorum að taka upp nýtt skipulag í kirkjunni. Við vorum að aðgreina fría biskup við henni veraldlega vastri. Vegna þess að hitt hlutverkið, hvað var það trú og boðin, stóra hlutverkið. Þarna segir að biskup sé heimilt að sitja stjórnarfundi. Þarna segir líka að biskup skal sitja fundi þegar við að fjalla þjónustuna. Og ég held að það sé nákvæmlega það sem við eigum að temja okkur og muna það að við erum ekki lengur með kirkjuráð sem var á hér.
10. grein. Biskup leggur í samstarfi við framkvæmdastjóra Þjóðkirkjunnar fram fjárhagsáætlun fyrir vígða þjónustu fyrir kirkjuþing ár hvert. Þetta er nefnilega grundvallaratriði. Það sagt að biskup hefði ekki verið í veraldarafstri og fjármálum. En það er útilokað annað en að biskup leggi fram í samstarfi við rekstrarfólk starfsáætlun eða fjárhagsáætlun fyrir hina vígðu þjónustu. Og ef það er mikilvægt að hafa eitthvað í starfsreglunum þá er það nákvæmlega þessi setning. Að það er þarna tvinnast saman starfsemi rekstrar og svo þjónustu. Og 10. grein, starfsreglur þessar eru settar samkvæmt 8. grein laga nr. 77 frá 21, öðlast gildi, mér líka við að segja, í birtingu bara, eða við birtingu sem hérna. Þarna eru aðeins önnur áhersluatriði heldur en í fyrri tillögum og svona, ég leyfi mér að segja, svolítið einfaldari og léttari framsetning og orðið það þannig. Það hafa, já, sko, og það hafa aldrei verið til starfsreglur biskup og það hefur svona gegnum tíðina gengi bara ágætlega þrátt fyrir það. Og við vorum að passa okkur á því að njörfa þetta ekki það mikið niður að biskup hafi ekki sveigjanleika til þess að setja sitt mark á og við erum líka á þeirri leið að svona stytta og einfalda reglur. Við mannlega erum búin að vera á þeirri leið dálítið lengi í svokallari starfsreglunefnd. Við erum búin að leggja fram að ég held 15 mál frá 2020 saman. Ja, 21 eða hvað það var. Það sem að síðan gæti bæst þarna við, sko, ekki þá í starfsreglum, heldur það myndi þá koma í verklagsreglum biskups, ef biskup telur þörf á. Og já, ég held ég sé bara hafi nú svona farið í gegnum þessa stuttu greinargerð svona mestu leyti, en legg svo til að þessu verði vísað í löggjafarnefnd. Takk. Orðið laust og 3 hafa beðið orðið. Það er Steindór R. Haraldsson, Kristján Björnsson, vígslubiskup og Elínborg Sturludóttir. Forseti, ég styð þessa tillögu sem að Stefán er þetta með, enda er ég meðflutningsmaður á henni með honum. Ég ætla aðeins að leiðrétta svolítið misskilning sem kom hérna fram áðan. Ég væri að gefa það til kynna með orðum mínum kannski bara verði að beða afsökunar á því að hafa talað óskýrt, en ég var alls ekki að gefa það til kynna að í þessari tillögu sem kom fram hérna áðan væri eitthvað vantraust á einn eða neitt. Ég var bara að segja almennt reglur sem allt og bólgnar, að þær hafa tendist þess að verða út af því að maður er að reyna að girða fyrir eitthvað og maður er óttast legin að þetta geti gerst og þetta og þetta. Það var það sem ég að segja almennt. Hvorugu þessar tillagna, 7. eða 7. mál, þetta er ekki stórar tillögur að mínu mati. Þetta er bara hæfilega tillögur og allt það. En ég tel tillöguna betri, það þarf ekki endilega að því við erum að setja tillögum starfsreglum biskup Íslands fram í fyrsta skipti og það hefur reynst þannig að það er auðveldara að bæta í göttin heldur en að minnka tillögurnar þegar að verða á stórar og bólgnar. Ef það kemur í ljós að einhver lapsus er á ferðinni og það vantar þetta, þá kemur bara fram á næsta þingi, ósk frá biskup Íslands eða einhverjum öðrum að það þurfa að bæta þessu við. Og þá er það gert.
Það þarf ekki, við verðum átt okkur á því að svona tillögur eins og þessa þurfa ekki að vera högnar í stein. En það hefur reynst erfitt og það þekkja þau sem í starfsreglunefndinni. Það hefur reynst erfitt að skera niður tillögur sem eru hérna frá alda öðli. Takk fyrir. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup í Skálholti og eftir honum talar Elínborg Sturludóttir. Forseti, ég vil nú aðeins bara vekja athygli hér á, það barst í tal hérna áðan að biskuparnir 3 fari saman með embætti sín eins og það væri eitt embætti, en það aðeins við vissar kringumstæður sem það og vissar aðstæður, eins og til dæmis á biskupafundi þegar við náum konsensus og þá við nánast eins og eitt embætti, en það mjög mikilvægt út frá vanhæfisreglum og öðrum svona venjum í íslenskri stjórnsýslu í dag að embættin eru sjálfstæð á sinn hátt. Þannig að annars gæti vígslubiskup ekki stigið inn í mál sem að biskup Íslands segir sig frá vegna vanhæfis eða einhverja hluta vegna. Þannig bara til að hafa þetta á hreinu að þetta aðeins við ákveðna aðstæður sem að þessi 3 embætti sem sagt ber að skoða þau sem eitt embætti í raun og veru. En auðvitað tölum við einu rómi, það nú bara þannig eins og það Það vegna þess að við tölum saman á öðrum vettvangi meðal annars á biskupafundi og aðalega þar. 5. greinin hér, sem ágætt að nota tækifærið aðeins að leiðrétta hérna eða koma með ábendingu að vísitera-söfnuð þjóðkirkjunnar, hann gerir meira en það. Biskup Íslands verður að vísitera-söfnuði og hafa tilsjón með öllum þeim söfnuðum sem að þiggja vígslu presta og djákna hjá honum. Og í 7. grein talað að hann vígi presta og djákna og þá verður hann að fylgja því eftir hjá þá öðrum söfnuðum sem á sama kenningarlega grunni, þessum lúterska evangeliska grunni. Og þetta hefur verið vanrækt í mörg ár í kirkjunni okkar að biskup vísiteri fríkirkjurnar og sumt hefur komið í veg fyrir það, en það það sem við eigum að gera. Þetta vildi ég nú bara aðeins koma inn á og þakka fyrir það að það verið að reyna að einfalda þetta vel orðað sambandi við hann vígður að forvera sínum eða vígslubiskupi. Það bara einfalt og svo kemur það þetta miklu betra og á við 7. mál líka. En það líka, það væri auðvitað líka mjög snjallt að setja inn í starfsreglur biskup Íslands þessa heimild sem hann hefur og þá venju að kalla saman helgisiðanefnd og kenninganefnd sem hann stýrir og við ættum að hafa það inn í þessu vegna þess að biskup Íslands fer ekki einn með þetta og án ráðgjafar. Þetta hlutverk að vera að gæta að kenningu og trú og helgisiðum í landinu heldur hann með heila nefndir og ráðgjöf á bakvið sig með það. Og þar náttúrulega stærst helgisiðanefndin eða kenninganefndin sem að biskup kallar saman og svo helgisiðanefndin sem að biskup heldur úti eða lætur vinna fyrir okkur. Og ég vildi bara koma svolítið að framfæri aðeins að stækka þetta og ég vona að þessi mál verði bara tekin fyrir saman í löggjafarnefndinni. Það engin ástæða til að vísa öðru þeirra frá eða gera upp á milli þeirra hér, en það eru nokkur atriði sem eru sammerkt eins og þetta að breyta aðeins orðaleginu út frá því sem að prófessor Dr. Arnfríður kemur inn á að þegar verið að tala að biskup gerir þetta og gerir þetta, þá hann ekki að gera þetta, hann að láta gera þetta og að vinna í því að vinna þetta með öðrum. Það má orða þetta, má breyta orðaleginu út frá því og umfram allt að hafa kenningagrunnin að hann komi skýrt fram í hvað hann að verja. Það kenningagrunnur hinnar lútersku kirkju. Bara langaði til að hafa þetta með, þetta myndi ég segja væri svona þunga vigtin í starfsreglum biskup Íslands. Takk. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir, eftir henni talar Rúnar Vilhjálmsson. Forseti, þetta léttari og betri framsetning, segir Stefán Magnússon.
ég verð að valda honum vonbrigðum og segja tillögur okkar í 6. málinu eru betri. Sko, það er fólk hérna inni sem hefur staðið á vass eða árbakka að veiða silung eða lax og við vitum að stundum þarf að þreyta fiskinn til þess að geta landað á honum. Þuríður Víum veit þetta. Þó að ég sé nú ekki búin að sitja á kirkjuþingi síðan 1747 eða 6 eins og sumir hér inni, þá finnst mér sko þetta að þreyta laxinn vera svona ákveðin aðferð sem við höfum hér á þessu kirkjuþingi. Því að það rísa alltaf upp svona reglulega draugar sem að maður hélt að væri búið að kveða í kútinn. Og ég ætla ekki að fara ítarlega í gegnum sko tillögurnar hérna, en mig langar til að gera 8. greinina sérstaklega að umtalsefni. Og ef það er einhver sem getur svona lyft henni hérna aðeins upp á skjáin, er Hermann hlaupinn út, eða er einhver annar sem getur hérna gert það. Sko, 8. greinin er nefnilega mjög athyglisverð í ljósi þeirrar umræðu sem fór fram á síðasta kirkjuþingi. Þegar niðurstaðan í skipuritsmálinu var svo að biskup og framkvæmdastjóri skyldu sitja fundi stjórnar. Og biskup situr kirkjuþing með málfrelsi og tillögurétt, sko, og hér er talað að hann sé án atkvæðisréttar og svo er talað það að biskupi sé heimilt að sitja fundi í stjórn þjóðkirkjunnar með málfrelsi og tillögurétt en án atkvæðisréttar. Mér finnst sko afar neikvætt að orða þessa grein svona og hérna ég er ekki frá því að í þessu orðalagi felist kannski svona ákveðið svona vantraust eða ég veit ekki, ég ætla nú ekki kannski að gera flutningsmönnum upp ákveðið virðingarleysi en sko mér finnst þetta er svona neikvæð nálgun og mér finnst það ekki gott. Sko biskup skal sitja fundi stjórnarinnar þegar fjallað málefni vígðrar þjónustu en ekki hvað? Auðvitað. Mér finnst það ekki bara, sko, hann ber ábyrgð á vígðri þjónustu í landinu. Auðvitað situr hann fundi stjórnar þegar það á dagskrá. En sko hérna, og hann samkvæmt sko því sem við höfðum ákveðið, situr hann alla stjórnarfundi. Þannig að mér finnst þetta gangi berhögg við það sem við ákveðum á síðasta kirkjuþingi. Þannig að þarna er ákveðið innra ósamræmi sem mér finnst við ekki eiga að viðhafa. Og ástæðan fyrir að biskup situr alla stjórnarfundi er auðvitað, sko, ástæðan er sú að biskup þarf auðvitað að vera inni í eða að minnsta kosti meðvitaður öll þau mál sem koma inn á borð stjórnar þó hann þurfi ekki að bera þau á eigin herðum og bera ábyrgð á þeim. Og þar er ég sko glöð og ánægð með við skulum hafa getað létt því af biskupnum. En sko ég held að við séum ekki að íþyngja biskupi verulega með því að hann siti fundi stjórnar þjóðkirkjunnar sem eru einu sinni í mánuði. Þannig að sko ég vil alls ekki að þarna sé sko ég er algjörlega á móti því að eins og þetta er orðað í 8. greininni. Þannig að hérna þetta vildi ég sagt hafa. Takk. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson. Já, forseti. Ég ætlaði bara örstutt að nefna nokkur atriði hér. Ég er sammála síðasta ræðumannum að tillaga okkar sé betri. Það er rétt að hafa í huga sko, í þessari umræðu að við erum að ræða hér embætti biskups en ekki persónu biskupsins eða biskup sem einstakling og megum ekki misskilja það. Og við erum að vísa hér að veruleyti í tilsjón að hlutverk biskups í því sambandi. Ég ætla ekki að segja meira 8. greinina fyrir ræðumaður er búinn að fjalla það sem ég vildi einmitt hafa sagt hana. Biskup er heimilt að og fær boð að sitja alla fundi í stjórninni. Og það er ástæða fyrir því og ég nefndi það fyrr. Sko. Við viljum að það sé tryggt að það er ákvarðanir sem við erum að taka varðandi fjármál og rekstur í þjóðkirkjunni. Hafi þjónustuna að leiðarljósi og að það sé ákveðin hugmynd samþættingu reksturs og þjónustu
á bak við störfin hjá okkur í stjórninni. Og það er hinn efnislega og faglega ástæða fyrir þessu. Og að tala að eitthvað sé heimilt og eitthvað sé skylt og svo framvegis undir einhverjum kringumstæðum, það er bara ekki það sem þannig höfum við ekki unnið þetta samstarf og eftir því höfum við farið sem ég nefndi hér áður og kom fram hjá síðasta ræðumanni að biskup er boðinn á hvern einasta fund. En það er 9. greinin sem að mér þótti býsna skondin. Sko nú er það þannig að við erum með gildandi samþykktir. Við erum með gildandi samþykktir við erum með gildandi samþykktir kirkjuþings varðandi stjórnina og henni er ætlað að bera fjárhagslega ábyrgð og hafa skyldur í því umboði sem hún hefur frá þinginu, milli þinga, að því varðar fjármálin. Og þessi liður sem þarna er verið að tiltaka sérstaklega þjónustan, þetta er eitt stærsti liðurinn í fjármálum kirkjunar, þjóðkirkjunar með stóru þorni. Og það er mjög sérstakt að ætla sér að klippa stjórnina út þarna í 9. greininni og eiginlega alveg með ólíkindum. Ég vísa í skipuriti sem við erum búin að fara yfir. Ég átti nú ekki von á svona tillögu á þessu stigi máls, en þetta hlýtur að fá sína umfjöllun í nefnd. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljós og tekur þá framsögumaður til máls. Stefán Magnússon. Forseti, ég þakka umræður sem hafa hér verið ágætar og ég sýnist nú ekki vera stór vandamál að smíða úr þessu tillögu í löggjafarnefnd. Varðandi 9. greinina þá hélt ég að væri allt í lagi að segja það hverjum orðum að biskup hafi aðkomu að gerð fjárhagsáætlunar fyrir þjónustuna. Og sko það framkvæmdastjóri útbýr fjárhagsáætlun, er það ekki rétt skilið hjá mér sko? Það er framkvæmdastjóri sem gerir það og liggur það ekki hlutarins eðli að þegar kemur að sérstaklega þjónustuþættinum þá sé biskup með framkvæmdastjóra við að útbúa þessa fjárhagsáætlun. Það segir síðan ekkert það hvernig fjárhagsáætlun er síðan afgreitt í stjórninni. Það er bara önnur ella sem kemur þessu starfsreglum ekkert við. Eins er þetta með 8. greinina hvort að biskup situr stjórnarfundið ekki. Sjálfsögðu er biskupi boðið að sitja stjórnarfundi. En ég segi líka að sjálfsögðu þarf ekki biskup að sitja alla stjórnarfundin ef það tekur 2 tíma eða eitthvað. Ef það er bara 20 mínútur sem þarf að ræða eitthvað sem kemur beint við þjónustuna, þá getur biskup bara metið það sjálfur. Já, nú er ég búinn að gera það sem ég þarf að gera núna. Ég ræði restina við framkvæmdastjóra þegar ég hef tíma til eða eitthvað og vík bara fundi. Og allir glaðir við það. En ef hún vill sitja allir tíma þá gerir hún það. Það er bara ekkert flókið heldur. En að segja þú skalt bara sitja hér, punktur. Það sé ég ekki að sé neitt skynsim í því af því að við vorum að leggja niður kirkjuráðið og við vorum að breyta skipulagi einmitt. Ég legg til að þetta fari í sinn veg í aðra umræðu og löggjafarnefnd. Þá er umræðu lokið 7. mál og lagt er til að máli fari í síðar umræðu þeir sem geta samþykkt daggjörðsvölageðmerki. Takk fyrir. Er einhver á móti? Það er samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar þeir sem geta samþykkt daggjörðsvölageðmerki. Takk fyrir. Þannig að máli fer til löggjafarnefndar. Fleira er ekki tekið fyrir á þessum fundi. Til nýs fundar verður boðað með dagskrá. Við ætlum að hefja störf klukkan 9 í fyrramálið og segi þá þessum fundi slitið.